Fie fakamālōʻia ai pē ʻa e ngaahi kautaha sponsors naʻa nau angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola hangatonu atu ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e fakamālō ai pē kia Tevita Puloka ka ko e fakafofonga ʻo e vāhenga Tongatapu ʻuluaki ki he Fale Alea ʻa Tonga, pehē foki ki he kōmiti ʻakapulu ʻa e tokofitu ko ia Kolomotuʻa. Ko e clinic foʻu taha ko e Sausini Pharmacy Clinic ʻi he building ko e FWC Fasi-moe-Afi, pehē foki ki he Coca-Cola Amatil Tonga. ʻA ia ko e ngaahi kautaha sponsor ia ʻoku malava ke nau angalelei fakapaʻanga kae fakamafola hangatonu atu ʻetau vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakatapu kia houʻeiki, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa he tala fakatapu, kae ʻatā muʻa ke kamata ʻetau polokalama ko e ʻaho eni hono ua ʻo e Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. Talitali lelei e ongo timi kamata, ke fai muʻa haʻatau lotu. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakakoloa moʻui ʻa e ʻAfiona he talēniti kuo ke ʻomi maʻa ʻemau fānau, pehē ki he ngaahi kalapu kotoa pē ʻoku nau kau mai ki he feʻauhi ko eni e Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. ʻAho eni hono ua, mau kole pē ki he ʻAfiona, ʻomi pē muʻa e laumālie fiefia, koeʻuhi ko e talēniti ke fakahāhā ʻi he lelei taha te nau ala lava. Tokoniʻi kimautolu, toenga ngaahi fatongia ko eni, lotu mo e fakafetaʻi mau fai he tui, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Tau hoko atu pē ki he ʻuluaki vaʻinga ko ia ʻetau feʻauhi ko ia ʻaho hono ua, feʻauhi Kolomotuʻa Sevens. Kapiteni ko ia Kolomotuʻa, Matani Puloka, pehē foki kia Kotoni, ko Hateni Tafolo. Kapiteni ko ia Fasi-Maofanga. Kiʻi tō mai kiʻi tāpuaki ki he malaʻe Halano ʻi he pongipongi ni. Kolomotuʻa ke nau kick off atu, kamata atu ʻetau vaʻinga ko ia ki he ʻaho ni. Huavi, pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu ke hapuʻi lelei mai pē Fasi-Maofanga, ʻa Hateni Tafolo, tolo fakalaka atu ki tuʻa kia Vitali ka ke ne maʻu lelei, toʻo mai pē ia e polo maʻafu. Ka kuo toʻo mai Kolomotuʻa, Lampeti Havea, hangatonuʻi mai, feinga pampa e tokotaha, offload mai pē ki tuʻa, haʻu ai pē kia Matani. Afe atu ai pē ʻa Puloka ia Matani, ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo, tataʻo. Tuʻu ko e kai, nima te ke lau ke ʻaka fakahū. Huavi, ʻakahi māʻolunga pē ia hū. Tuʻu ko e kai, fitu ʻa Kolomotuʻa ki he noa Fasi-Maofanga. Kolomotuʻa pea mei he laine hāfoi, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Tolopu māʻolunga atu, Huavi. Hapuʻi lelei mai pē he fika 14 ko ia Fasi-Maofanga. Paasi atu kia Hateni, Hateni ki loto. Nau lako atu pē ki tuʻa, feinga afe mai pē mei he tokotaha kau timi ko ia Fasi-Maofanga. Tafoki mai ki loto kia Polo Maʻafu. Polo Maʻafu. Polo Maʻafu. Falaka atu e laine mita 22. Hangatonu atu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa Fasi-Maofanga ki he laine tataʻo, tataʻo. Hateni Tafolo, teuteu ke ne ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ʻe Hateni hū, tuʻu ko e kai, fitu ʻa Kolomotuʻa, fitu ʻa Fasi-Maofanga. Ko e ongo timi foki eni ʻoku na ʻi he Pool A ʻa naua. ʻA ia ko e timi ʻe fā he Pool A, Kolomotuʻa, Fasi-Maofanga, Haʻateiho, pea mo Kolofoʻou. Tuʻu ko e ongo timi ko eni, teʻeki ke ʻi ai haʻana foʻi, na tauʻaki foʻi mālohi ʻe ua. Laine hāfoi Fasi-Maofanga. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Leveni. Lako atu pē nautolu ki loto. Lampeti Havea. Saitiʻi mai. Aʻu mai ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Toe offload mai ki tuʻa. Haʻu e Pita Fakavahake. Hao mai ka kuo tuli mai tifeni. Feinga atu ki ai ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga, Hateni Tafolo. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Tepi vave pē Kolomotuʻa. Lako atu pē Joe. Joe. Tepi pē ia Joe. Haʻu pē nautolu ʻe Tafangafanga ke toe fakafoki atu loto kia Matani. Toe aʻu ʻa Tani ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Ala ke kai ʻa Kolomotuʻa 12, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Leveni, teʻeki ke ne fai ko e ʻaka fakahū ko ia maʻa Kolomotuʻa. ʻAkahi atu ʻikai ke ola lelei ʻaka ko eni, tuʻu maʻu pē kai 12 ki he 7. 12 Kolomotuʻa ki he 7 timi ko ia Fasi Maʻufanga. Laini hāfoi, teuteu ke kamata atu ʻa Kolomotuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai. Laka ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Offload atu. Aʻu ki ai pē mo e tifeni ko ia Kolomotuʻa. Toe mapaki mai pē mo e tokotaha. Pasiano. Fakafoki atu ki loto. Hateni. Lako ki tuʻa. Vitale. Huʻi mai. Falaka mai laini hāfoi, toe offload atu ki tuʻa. Ka kuo ʻosi aʻu mai ki ai ʻa Lampeti. Tau tuange fakamaau e fakamālō mai timi Fasi Maʻufanga. Tautea e fakamaau e timi Fasi Maʻufanga. Tepi vave pē ʻa Hateni. Lako mai pē ʻa Fasi Maʻufanga, tuku mai ki loto, haʻu pē ki tafaʻaki fakahake, tuku mai ki tuʻa Pasiano. Ka pē fakamaau naʻe pasi muʻa. ʻA ia ko e toe taha miniti ʻenau sikalamu ʻi loto mita 10. Sikalamu ko eni pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Konga ʻuluaki pē eni, kei taimi lahi pē. Hū atu e sikalamu. Takai atu ki he hāfe, tolongi atu, toʻi mai. ʻOsi tauhoaʻi mai ia e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau. Tepi vave mai Leveni Huavia. Hao mai. Leveni falaka mai he laini hāfoi ka kuo tuli mai ki ai ʻa ʻOsamu. ʻOsamu. Aʻu mai ki ai ʻa ʻOsamu. Feinga ke ne fusi lea kiʻi mai ki tuʻa. Tauteaʻi, tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Feinga atu, Lampeti Havea, afe atu ki loto. Kei hao mai pē, tuku mai ki tuʻa kia Huavi, tafe mai ki ai ʻa Vitale. Foki atu ki loto kia Lampeti Havea. Takai fai pē ʻa Lampeti ia. Toki luelue atu ai pē ki he loto kolo. Ki Mānavai. Ka ne toki lomiʻi hifo e foʻi pulu. ʻO tataʻo. ʻE aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laini tataʻo, tataʻo. 17, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAmanaki ke fakahoko pē ʻe Lampeti Havea. Takahi pē ʻe Lampeti Havea. Ko e kai ʻo 19. 19 ki he 7. 19 ki he 7. Laini hāfoi. Leveni ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laini hāfoi. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Pasiano. Fakafoki atu ki loto. Lako atu Hateni. Toe lako mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa kia Pasiano. Takai mai Pasiano. Toe feinga atu ʻa Kolomotuʻa. Pē fakamaau naʻe knock on. Pē fakamaau naʻe knock on ʻi heʻenau sikalamu. Pea mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Sikalamu ko eni, mita ʻe 5 ki he line out ʻi tafaʻaki fakahihifo. Tolongi atu. Fengata Fasi Maʻufanga. Mole pulu ia. Kakato ai pē ia konga ʻuluaki, tau kiʻi break ai. Kiʻi taki ʻa Kolomotuʻa ko e 19 ki he 7. 19 ki he 7. 19 ki he 7. Coca-Cola ʻAmatiu Tonga, pehē foki e kiliniki foʻu taha ko ia ko e Sausini Pharmacy Clinic, ʻi he building e FWC Fasi mo e Afi, pehē foki e Kōmiti Akapulu Toko Fitu ʻa Kolomotuʻa, pehē foki ʻa Tevita Puloka pea mo e fakafofonga vāhenga Tongatapu ʻuluaki, ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pehē foki e fakamālō ia ʻi pē ngaahi kautaha ko eni. ʻA ia ko e Manatu ʻOfa Limited, kautaha ko ia ʻa Tuʻutomu Nakau, ko e OE Limited, Tonga Cable Limited, Puloka Construction Limited, Tonga Rugby Union, Ministry of Internal Affairs, pe ko e MIA, Matalupe Limited, Digicel, Tanoʻa Dateline Hotel, pea mo e Liutai Enterprises Limited. Kau teuteu atu pē tautolu ki he konga hono ua, maluʻi mai ʻe Fasi Maʻufanga tafaʻaki fakatonga. Kolomotuʻa tafaʻaki fakatokelau. Kick off atu ʻa Fasi Maʻufanga. Hapoʻi lelei mai pē Kolomotuʻa, haʻu kia Sonia, haʻu kia Lampeti kia Joe. Lakulaku mai pē, Huavi ki tuʻa kia Mātani. Mātani, tafaʻaki fakahahake. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau e timi ko ia Kolomotuʻa. Tuli mai pē ki tuʻa Mātani. Faingamālie ko eni loto mita 10. Polo Maʻafu ʻo Samu. Laku atu kia Vitali. Vitali kia Hateni. Hateni ki tuʻa kia Pasiano. ʻOsi tafe atu pē kia tifeni ʻa Kolomotuʻa, tali atu ki lalo. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa. Kaihaʻasi mai ʻe Kolomotuʻa. Sonia. Feinga huʻi mai ka kuo ʻosi tafe mai pē e tifeni ko ia Fasi Maʻufanga. Toʻi mai pē ia. Laku atu. Tili ki tuʻa ki he kapakau. Toe ofi atu ki ai pea mo e timi ʻa Kolomotuʻa. Toʻo mai pē Kolomotuʻa. Haʻu kia Lampeti Havea. Afe atu loto. Hao mai Lampeti. Falaka atu laine halfway. Feinga ke ne pampaʻi atu e leʻo kolo. Tali atu ki lalo. Haʻu ai pē. Tuku mai ki tuʻa. Sonia. Tolo fakalaka mai ki tuʻa kia Huavi. Takai atu ai pē ia ki he loto laine tataʻo. Takai atu ai pē ki he loto laine tataʻo, tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa ia. Ala kaikai ʻo 24 ki he 7, 24 ki he 7. 24 ki he 7. Foki mai ki he laine halfway, teuteu ke kamata atu pea mei he vaenga. 26, tuku e kai, 26 Kolomotuʻa ki he 7. Tili Puloka. Laine halfway. Tolopu ko eni, ʻikai ko ha ʻaka lelei. Tautea filikiki ke fakamaau ia Kolomotuʻa. ʻO Samu, tepi pē ʻo Samu, haʻu ai pē kia Hateni Tafolo, Tafolo fafo ki loto. Pasiano. Kiʻi luelue mai ai, ʻai ki foʻi ʻaka mai he kapakau kia Polomaʻafu. Pea fakamaau naʻe nokoni. Pea fakamaau naʻe nokoni. Ko e sikalamu ko eni, mita naʻe 10 ki he laine ʻi tafaʻaki fakahahake. Pulu ia Kolomotuʻa. Tautea filiki kae tepi mai pē ʻa Fasi Maʻufanga ia. Tepi pē ia ʻe ʻOsamu. Tuku atu ki loto. Laku atu ki tuʻa kia Tafolo, Tafolo. Hui atu ʻe Tafolo. Kei hao mai pē ʻa Hateni. Feinga atu ki he toko ua. Tuku ange fakamaau fakamālie mai timi ko Fasi Maʻufanga. Hau kia ʻOsamu. ʻOsamu. Laku mai ki tuʻa. Toe fakafoki mai kia ʻOsamu. Pangai atu ʻOsamu. Kei hao atu pē toki tuku mai ki tuʻa kia Polomaʻafu. Lomi hifo ai pē ia ʻo Tataʻo. Hao ia Fasi Maʻufanga ki he laine Tataʻo, Tataʻo. ʻAkahi atu, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. 42 ki he 26. Hateni. Tafolo. Kolopu māʻolunga mai. Feinga atu kia Polo. Tautea fakamaau. Tepi vave pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Ō atu ai pē, nau laku atu pē Hateni Tafolo. Feinga afe atu. Saiti atu kei hao atu pē Hateni. Hao atu pē Hateni ia. Loto kolo. Holomui mai ai pē Hateni. ʻAkahi ʻo hū. Ola kai kai. 19. 19 ki he 26. 19 26. 19 ki he 26. 19 ki he 26. 19 ki he 20. Ki he 26. Hateni. Feinga atu. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Feinga. Pea fakamaau naʻe nokoni. Feinga atu ko ia Fasi Maʻufanga ke na ko e ʻasi mai pulu. ʻO sikalamu ko eni. Loto mita 10 ko ia Kolomotuʻa. Toe pē lau sekoni pea kakato e taimi. ʻE taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 26 ki he 19. Hū atu e sikalamu. Toʻo mai pē ia ʻe Kolomotuʻa. ʻA hono ʻakahi mai ki mui ka nau toki tuku tataʻo mai ki ai. Tuku tataʻo mai ki ai. Toe ʻano kiʻi sokaʻi mai, ka kuo tuli mai ki ai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni. Tuku ange fakamaau e faingamālie. Tepiʻi mai pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Tukuʻi mai kia Hateni. Hateni Tafolo. Hateni. Hao mai. Fasi Maʻufanga. Hateni. Na toki tuku tataʻo atu. Hateni Tafolo. Hateni Tafolo. Ki he laine tataʻo. Mo e kakato atu ko ia taimi ʻo tataʻo. ʻAi ka tuʻu e kai he taimi ni, 24 ki he 26. Ka hū eni, ko e Māhanga. ʻAkahi ia ʻo, ʻio, Māhanga, Māhanga. 26, 26. 26 ʻa Kolomotuʻa, 26 ʻa Fasi Maʻufanga. Teuteu atu pē ʻa Toloa ia pea mo Havelu. Toloa pea mo Havelu. Timi ko ia Havelu. Pulu ko ia Havelu kia Toloa. Liahona Havelu Fasiloʻata pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. ʻA ia ko Havelu, naʻa nau ʻosi mālohi nautolu ʻaneafi ʻi Fasiloʻata. Pea nau toe mālohi ʻi ʻOtu Muʻomuʻa ke kai ko e 26 ki he 14. Ko Toloa, ʻa ia naʻa nau mālohi nautolu ʻi Liahona ke kai ko e 45 ki he 0. Pea nau toe mālohi Fasiloʻata ko e 38 ki he 5. ʻA ia ko e vaʻinga ʻaneafi. Ongo timi ko eni, naʻa tauʻaki mālohi ʻe ua, naʻe ʻi he Pulu B. Havelu pea mei he laini hāfoi. Tolopu māʻolunga mai, aʻu. Hapoʻi lelei pē ʻe Toloa he loto mita 10. Lako atu pē Toloa ia, 13 ki he fika 10. Lako atu pē ki he fika 23, nau lakolako atu. Hangatonu mai he fika 15. Haʻu mai tokotaha tuku ki tuʻa ki he kapakau. Nau toki tuku tataʻo atu ai. Feinga atu ki ai Havelu. Tali pē atu Filalo, feinga atu Havelu ke nau turnover. Sokai atu pē ʻa Loʻauti, pē fakamaau. Ngāueʻaki e nima ʻi he ruck, tepi pē ʻa Toloa ia. Lako mai pē ʻa Toloa ia. Hū atu he fika 13, tuku atu e vaʻinga ki loto mita 22, Toloa. Nau toe fakafoki atu ʻa Fakafaifo, tuku atu ki he fika 15 ʻeni ki foʻi ʻaka fakatō ka ni, kimui ka ni tuli atu. Ka kuo ʻalu pē pulu ʻe Konio ʻo ʻova he laini mate. Tafusi e fakamaau e vaʻinga. Ko e toka makehe maʻa e tokotaha ko e timi Havelu. Tolopu mai Havelu. Tolopu mai, hapoʻi lelei pē Naisa. Pea mei he loto mita 10 ko ia ʻa Toloa. Fakafoki ki loto kia Hematangi Tuivai. Tuivai ki tuʻa. Ki he fika 12. Tuku atu pē ki he fika 15 ki he tafaʻaki Faifo. Aʻu ki ai pē mo e tifeni Havelu. Feinga atu Havelu. Toe toʻo mai pē Toloa. Lako mai Toloa ia. Tuku mai ki tuʻa ki he Naisa ki he fika 4. Vai na ki he lekosi pea mo e fika ʻuluaki, ʻo afe atu ki loto. Feinga pampa ia atu tokotaha. Pau mai ki he tifeni ko ia Havelu. Toe foki mai kia Toloa. Tō mai. Hematangi Tuivai. Tuivai. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. ʻOva e toko ua Toloa ki tuʻa. Ki he tafaʻaki Faifo. Lako atu pē Toloa ia ki ai, fakaʻaongaʻi ʻe Toloa e ʻova. Ka kuo taliʻi pē ia homo e pulu ia. Pea mei he fakakaukau e tokotaha ko eni pea mei he timi ʻa Toloa te ne lava hangatonuʻi atu. Ka kuo ʻosi tāpuni mai toko ua ko ia Havelu. Taliʻi fefeka pē ia homo e pulu. Toloki atu. Tautea filikiki fakamaau e timi ko ia Toloa. Nau tekelele sikalamu teke lī e pulu ki loto, tepi mai pē Havelu. Lako mai pē Havelu ia, tuku mai ki tuʻa. Feinga takaiʻi mai. Ne hū mai ka kuo aʻu mai ki ai pea mo e tifeni. Toʻo mai pē ia ʻe Havelu, knock on e tokotaha e timi Havelu. Olo mui ki mui. Toe ʻano kiʻi sokosokaʻi mai ia he tepi vaveʻi pē ia ʻe Toloa. Hangatonu ia ʻo homo e pulu ia. Hangē naʻe knock on. Pehē fakamaau ia naʻe play on pe naʻe knock back. Kae ko e kai, 5 Toloa. ʻIkai ke ola lelei. Toloa. Pea mei he laine hāfoi. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Pea mei he laine hāfoi. Kick off atu. ʻAlu atu māʻolunga. Taaʻi mai ʻe Havelu. Hapoʻi lelei mai pē Havelu. Nau laku mai ke mau lelei he fika ʻuluaki ko ia ʻa Havelu. Toe foki mai. Tō mai pea mei heʻenau loto mita 22. Nau haʻu pē ta fafā ke. Laka. Hangē kuo mole pulu ia. Pea fakamaau naʻe knock on ia pea mei Toloa. Sikalamu, loto mita 10. Pulu ia ʻa Havelu. Hū atu e sikalamu. ʻIkai ke fiemālie ki ai e fakamaau. Sikalamu ko eni, loto mita 10. Hū atu e sikalamu he taimi ni. ʻOku toe fili ke fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Tepi vaveʻi pē ia ʻe Havelu. Lako atu pē Havelu ia. Tuku atu ki tuʻa. Toe faka ke hui mai ki loto. Toe offload atu ka kuo ʻosi tafe atu pē tifeni ia. Toe tuʻu ake pē tokotaha ko eni Havelu ʻo toe leleʻi mai. Ka kuo tuku ange fakamaau e faingamālie mai timi ko ia Havelu. Toli mai pē ki tuʻa e fakamaau. Toli mai fakamaau. Toli mai fakamaau e tokotaha e kau vaʻinga ko ia Toloa. Tautea ko eni vaha ko e laine hāfoi pea mo e laine mita 10. Tepi pē Havelu. Haʻu ki loto. Fika 8 eni. Head guard kulokula ko eni. Tuku mai ki tuʻa. Fika 13, toe fakafoki atu ki loto. ʻOle ke pea mo e tifeni ko ia ʻa Toloa. Ka ʻoku kei maʻu pē Havelu. Hui atu. Tafe atu. Afe mai ki loto, ki eni ki tuʻa. ʻOle ke pea mo e tifeni ko ia ʻa Toloa, loto mita 22. Tuku mai pea mo kakato atu e konga ʻuluaki, haʻu ki he fika 13. ʻA eni ki foʻi ʻaka fakatō mai ki heʻene kapakau, toʻo lelei pē ia he kapakau toe fakafoki atu ki loto. Hui atu, fakafoki mai ki he fika 7. Tauteaʻi he fakamaau. ʻIo ē. Tautea loto kolo. Tautea loto kolo. Tuli mai pē ki tuʻa. Kakato pē konga ʻuluaki. Tuʻu ko e kai. Taki ʻa Havelu 7 ki he 5 ʻa Toloa. 7 ki he 5 ʻa Toloa. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he ʻaho hono ua Kolomotuʻa Sevens ki he ʻaho ni. Ko ia ʻe maʻu hono sea ki ʻapongipongi, mahino kotoa pē ia he ʻaho ni. ʻUluaki mo e ua ʻi he pool, ko ia ia ʻe ʻalu ko ia ki he kuata fainolo. Teuteu atu. Teuteu atu ki he konga hono ua. ʻA eni kick off ʻoku teʻeki ke puhi atu e fakamaau. Maluʻi mai e toloa e tafaʻaki fakatokelau, ko Havelu ʻi he tafaʻaki fakatonga. Kikofu mai ʻa Toloa. Haʻu māʻolunga ki he loto mita 10, hapoʻi lelei atu pē Havelu. Tuku atu ki loto ki he fika 13, 13 ki tuʻa ki he fika 10. Lakulaku atu ʻosi taimi mai he tēkolo ko ia ʻa Toloa, ka kuo toe lakulaku atu ʻa Havelu ia. Havelu, hao mai, hao mai ʻa Havelu ia. Havelu. Toe kei hao mai pē tokotaha ko eni mei Havelu, fakalaka atu he laine halfway. Toki taliʻi ia tuku ki lalo. Feinga atu ʻa Havelu. Laku mai ai pē ʻa Havelu ia. Tuʻu mai. ʻOfa mai e toko tolu ia Havelu ki tuʻa. Haʻu ai pē. Laku mai. Ka kuo ʻosi tafe mai pē ʻa Toloa ia. Toʻi pē toe takai mai he tafaʻaki fakahahake. Tuku mai ki tuʻa. Ki he fika 11. Fika 8. Hao atu pē. Kiʻi ʻene pē ka te feinga. Kae ke hapoʻi lelei fika 13. Mole pulu ia. Toʻo mai Toloa. Toe fakafoki mai ki loto kia Hea Matangi Tuʻivai. Hea Matangi. Pē fakamaau naʻe pasi muʻa. Pē laine mita 10. ʻA ia ko e sikalamu ko eni ʻe laine mita 10. Laku atu e fetongi ko ē ʻa Toloa. Fatongia taha ʻa Matangi Tuʻivai pea mo e tokotaha ē. Laku mai e fetongi ko ia ʻa Toloa ki loto ko e tuʻa taimi ni kuo tuʻu fakatuʻutāmaki e kai. 7 ʻa Havelu ki he 5 ʻa Toloa. ʻIo, tautea fakamaau ia ʻa Toloa. Tepi vave Havelu ia. Fika 10, toe fakafoki mai. Tuku mai ki tuʻa ki he fika 7. Feinga ke ne takai mai. ʻAi ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo, ka ne toe tuliʻi mai. ʻIo, tautea fakamaau ʻa Havelu ko e tekeʻi ko e tangata, lolotonga ʻena compete ko ē ki he pulu. Hangē he fika 7 ia Havelu. ʻAka ko eni ʻikai ke ʻauti ia. Toe pulu ko eni, foki mai ki ai ʻa Havelu. Havelu. Tō atu. Feinga atu ʻa tō e pulu ko eni ʻo ʻauti. Laine ʻauti vave pē. Play on. Toloa, tuku mai ki loto. Ki he fika 19, haʻu ki loto kia Samson Asi, Asi ki loto kia Naisa, huʻi atu. Feinga atu ki ai, Toloa. Loto mita 10, feinga atu Havelu ke nau blow. Afe mai ki loto, Mafu, kei hao mai pē. Loto mita 22, ʻova Toloa ki tuʻa, ki he tafaʻaki fakahihifo, toʻi. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo. Ko e lau e fakamaau. ʻIo, tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. Tuku e kai, 10 ki he 7, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Tuku e kai, 10 ki he 7. Samson Asi, teʻeki ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Soni, ʻakahi māʻolunga mai, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia pea meia Soni. Taki ʻa Toloa ko e 10 ki he 7 ʻa Havelu. Toe pē ʻetau miniti ʻe 3, pea kakato ʻa e vaʻinga hono ua, ko e vaʻinga hono ua eni. ʻA ia ko e vaʻinga ʻuluaki ne fetaulaki ʻa Kolomotuʻa pea mo Fasi Maʻufanga, ʻa ia naʻe māhanga ia tau ki 26-26. Kick off mai ko eni, toʻo mai pē Havelu. Lako mai pē Havelu ia. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahahake, toe fakafoki atu ki loto. Havelu, takai mai, feinga offload. Havelu, feinga saisaiti mai, kapakau ko ia Havelu. Homo e pulu ia, nau sikalamu ai e laine mita 10, pulu ia Toloa. Pulu ia Toloa. Kiʻi taofi ai e taimi. ʻIo. ʻI taʻofi sia e vaʻinga kae fakafoki atu e Sū, ʻoku fakatokangaʻi atu ʻoku ui mai ʻa Samisoni ʻAsi ia. Kevin, mai e Sū, ʻoku mei vete atu ʻeku Sū ʻaʻaku ke ʻikai ke foki mai ki loto malaʻe. Hū atu e sikalamu. Toʻi mai pē e hafe ko ē ʻa Toloa. Takai atu pē ki tuʻa. Toe fakafoki mai ki loto kia Samisoni ʻAsi. Samisoni ki tuʻa. Tuku mai kia Maʻafu. Hafe atu ko ʻosi tēkolo toe foki atu kia Soni. Naʻe kiʻi wrap around. Soni ki tuʻa. Kia Lepi. Tuku atu ai pē. ʻIkai ke maʻu lelei. Kau pē fakamaau ke play on. Vaʻinga. Hoko atu pē vaʻinga. Toloa, nau lakulaku mai pē, tuku mai ki tuʻa, ki he tofa fā ke Maʻafu. Takai mai, tuku mai pē ki tuʻa ki he fika fā. Aʻu ai pē ki he tuliki fuka ʻo Tataʻo. Aʻu ʻa Toloa ia ki he laine Tataʻo, Tataʻo, 15 ki he 7, 15 ki he 7. Fika 21 ko ia ʻa Toloa, Samisoni ʻAsi. Vē laine ʻauti tofa fā hake. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai, 15 ki he 7, 15 ki he 7. Foki mai ki he laine halfway, kamata mai e Toloa e vaʻinga pea mei ai. Samisoni ʻAsi, Samisoni ʻAsi. ʻAi eni kiʻi tolopu nounou mai. ʻIkai ke maʻu lelei. Mole pulu ia, toʻo mai e Toloa. Toʻi mai pē Toloa, hatonuʻi mai pē, ʻene pē ke ne paasi ki tuʻa ke ne kapakau ka ne takai atu ai pē ʻana ki he loto kolo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine Tataʻo, Tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ia ki he laine Tataʻo, Tataʻo. ʻAkahi pē ia ʻe Soni ʻo hū. Taki ʻa Toloa ia ko e 22. 22 ki he 7, Sonasi. Kiʻi foʻi ʻaka fakatōmālie ko ē. Toʻo mai pē Havelu. Toʻo mai ʻe Havelu. Tau fē fakamaau. Tuli mai pē. Tuli mai pē. Laku mai, tepi vave pē ʻa Havelu ka nau tō mai ki tuʻa. Toʻo pē ia fika 13 ko ia Havelu. Nau feinga atu ʻa Maʻafu, toʻo mai pē ʻa. Toku laku mai pē, ʻai eni kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo ki he tuʻa, ka kuo toe tuliʻi mai pē ia. Ka kuo toe foki atu ki ai e fika 13 ʻai ke ne feinga sokaʻi, ka kuo toʻo mai ia ʻe Toloa. Haʻu, Soni. Pehē ʻe Soni ia, feʻunga, tuku ia toe pē ki tuʻa, ʻauti. Kakato ai pē ia vaʻinga ko eni, ʻa ia naʻe mālohi ʻa Toloa ia ʻi Havelu ʻaki e kai ko e 22 ki he 7. Ko e lava ia vaʻinga ko ia, kuo ikuna ai ʻe Toloa, tau ko ia pea mo Havelu. Mahuʻinga ʻaupito e ngaahi vaʻinga he ʻaho ni, taki vaʻinga pē ua, kae toki ʻosi hoʻo vaʻinga pea mahino ai ʻa e tuʻunga te ke ʻalu ai ki he kuata fainolo. Ki he Teuteu atu pē ki he vaʻinga ko e timi ʻa Lōtolu pea mo Malisi. Lōtolu pea mo Malisi. Laine hāfoi Lōtolu. Tolopu māʻolunga mai ʻa Lōtolu ia. ʻAlu atu, hapoʻi lelei mai pē ʻe Malisi. Lako mai pē Malisi ia. Feinga ke nau tuku mai ki tuʻa ke nau kapakau tafaʻaki fake. Pea fakamaau. Naʻe paasi muʻa. Fakamaau ko ia e vaʻinga ko eni ko e tangata ko ē ko Anderson Chet. Teuteu atu pē ke nau sikalamu he loto mita ʻe 10. Hū atu e sikalamu, pulu ia Lōtolu. Tolongi pē Lōtolu, ʻosi feinga e Malisi ke nau tekelele mai. Toʻo mai pē ia e fika hiva ko ē ʻa Lōtolu. Lako atu ki he fika nima, fika nima ki he fika ua, afe ki loto, ʻosi tafe mai pē tifeni Malisi. Toe ʻano kiʻi soka ia atu ia. Kiʻi ʻaka fakatotolo pē. Feinga atu e Malisi ke nau puke tuʻu e tokotaha e timi ko ē ʻa Lōtolu ʻi ʻolunga. Pea fakamaau, te nau sikalamu leva pulu e Malisi. ʻA ia ko e sikalamu, holomui mai Lōtolu ia pehē nautolu ia ko e tautea free kick. Hū atu e sikalamu, toʻo mai pē Malisi. Lako mai pē ki tuʻa. Lakolako mai pē ki tafaʻaki fake. ʻIkai ke maʻu lelei he tokotaha ko eni e kau vaʻinga ʻa e timi ko ē Malisi. Kae knock on ia ia. ʻA ia ke te nau sikalamu he loto mita 10. Set. Hū atu, Lōtolu. Tolongi atu pē hafe, takai mai. Lako mai ki he fika nima, fika nima ki loto, kamata homo e pulu. Toe tō lelei pē, offload mai. Hangē ʻoku kiʻi ʻalu fakaholomui e vaʻinga Lōtolu. ʻOku maʻu ʻaupito hono tauhoaʻi mai e timi ko ē Malisi. Kae kehe, kei maʻu pē Lōtolu. Toʻi pē fika 80 ko ē Lōtolu. Nau lako atu pē tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi pasi lōloa atu ki heʻene kapakau. Takai atu ʻene kapakau, toe fakafoki mai ki loto. Pea fakamaau naʻe ʻauti. Pea fakamaau naʻe ʻauti. Line out ko eni, tolongi atu pē ia. Toʻi mai pē ia e kau vaʻinga ko ē Malisi, lakolako mai pē ki tafaʻaki fakahihifo. Afe atu ki loto. Kei futi atu pē, fakalaka mai line halfway, feinga atu ki ai Malisi, tō. Nau lako atu pē ki tuʻa, ʻAtonio. Ki heʻene fika ʻuluaki. Afe mai, laku mai. Nau kiʻi vaʻingaʻi mai pē. Tuku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahihifo ki heʻene kapakau, ʻosi afe atu ki ai e tifeni ʻa Lōtolu. Tepiʻi vave pē ia ʻe ʻAtonio. Haʻu ai pē ki heʻene fika fā. Teʻeki ai ke holomui mita ʻe 10, fakataha pea mo e ngāueʻaki ko ia ʻe Souta. Lōtolu. Tepiʻi vave pē ia ʻe Malisi. Haʻu ki he fika ʻuluaki, tuku mai kia ʻAtonio. ʻAtonio. Nau kiʻi lakulaku mai pē, feinga huʻi atu, hao atu. Toe ʻai kiʻi foʻi helekosi ko ia. Aʻu atu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Aʻu ʻe Malisi ki he laini tataʻo, tataʻo. Nima. 5 ki he 0. 5 ʻe Malisi, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga, hangatonu atu ai pē ia hū. Tuʻu ko e kai, 7 ki he 0. 7 ki he 0, 7 ʻe Malisi ki he 0 Lōtolu. Tolopu māʻolunga mai ʻe Malisi. Hapoʻi pē loto mita 10. Laku atu, hatonuʻi mai. Fakafoki mai ki loto, kamata hao mai. Lōtolu, fika ʻuluaki, ki maʻu e fika 22, na tuku tataʻo atu ai pē naua ia ka ʻosi homo atu tokoto atu ai pē laini tataʻo, tataʻo. Lōtolu ki he loto laini tataʻo, tataʻo. Foʻi laku ko ia, ē. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke te muimui maʻu pē he tangata, sapoti. Ko e faingamālie pehē ʻoku ʻi ai pē ha tokotaha he tafaʻaki ke te offload ki ai. Ka ko e tuʻu ko ē Papatoetoe Hikai he taimi ni, ko e Team B, ʻoku 7, ʻApifoʻou Marist 7. Ka ko e timi ko ē ʻa Lōtolu. ʻA ia ʻoku ʻosi ʻi ai pē full screen ʻi he fale tolo ko eni Gym Sunia Mafileʻo. ʻA ia ʻoku tala e taimi, fakataha pea mo e Papatoetoe Hikai, ko e Papatoetoe Hikai. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ʻe Malisi. Haʻu kia Antonio. Laku mai pē Malisi, tuku mai ki tuʻa, haʻu ki tuʻa ki he kapakau, fika ʻuluaki, hao mai, afe atu ki loto, ʻosi tēkoloʻi, fefeka pē ia. Haʻu mai ki ai, feinga atu ki ai. Kei maʻu pē Malisi, laku atu ki loto. ʻI ai pē ka ne feinga huʻi atu. Ka kuo ʻosi ʻalu atu ki ai pea mo e feinga atu. ʻAtonio, tepi vaveʻi pē ia Nio. Tuku atu pē ki tuʻa. Feinga ke nau vaʻinga atu e tafaʻaki fakahihifo. ʻAi ki foʻi saiti sitepu. Tuku atu ki loto mita 22. Feinga atu. ʻAtonio. Laku, laku mai. Laku mai ʻa e Malisi, tuku mai ki tuʻa ki he fika 2. Feinga offload, fao pasi mai ai. Foki mai ki ai ʻa ʻAtonio. Feinga mai ki ai ʻa ʻAtonio. Vaʻinga atu pē tafaʻaki fakahihifo. Hū atu, ʻAtonio! ʻAtonio, ʻe Lia, ʻoku ne hangatonu ia. Lele pē ʻa ʻAtonio ia kuo ʻosi hao atu ʻa ʻAtonio. Fakakaukau ko ia ʻa Nio. Fakakaukau ko ia ʻa Nio ko e laine tataʻo. Kae lele atu ʻa e foaki e pulu ki he timi ko ia ʻa Lōtolu. 7 ʻa Malisi, 7 ʻa Lōtolu. Tau teuteu mai pē hē ki he konga hono ua ko e fetala ki he timi Malisi pea mo e timi ʻa Lōtolu. Maluʻi mai ʻe Lōtolu, tafaʻaki fakatokelau. Kae maluʻi mai Malisi e tafaʻaki fakatonga. Kick off mai Malisi. Hapoʻi lelei pē ʻa Lōtolu. Laku atu ai pē ʻa Lōtolu ia. Afe mai ki loto, fakafoki mai ki tuʻa. ʻOsi atu ki he tifeni. Ka kuo toʻo mai ia he Malisi. Play on. Malisi ʻosi na tuku tataʻo atu ai pē ia. Ka kuo ʻosi takai mai pē ʻa e Malisi ki loto kolo ʻo tataʻo. 12, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 14 ki he 7, 14 e Malisi ki he 7 ʻa Longotolu. Laine halfway, teuteu ke kamata mei ai e vaʻinga. ʻAkahi māʻolunga atu, toe tuli atu pē he Malisi ka kuo ʻosi tautea ʻi he fakamaau, ko e tali e tangata ʻi ʻolunga he ʻea. Tepiʻi mai pē ia ʻe Toloa. ʻE Lotolu. Feinga atu ʻa tuku atu ki tuʻa, hao atu, Lotolu, nau toki tuku tataʻo atu. Ka kuo feinga atu ki ai, fakafoki mai ki loto, fakapaasi mai e Malisi ia. Fakapaasi mai e Malisi ai, feinga atu ki ai. Tautea e fakamaau e timi ko ia Lotolu, ʻikai ke roll away. Tepi mai pē ʻa ʻAtonio mai Malisi, feinga ke ne huʻi mai. ʻIo, tuli mai ki tuʻa ko e Souta. ʻAka ko eni. Laine ʻauti ko eni ʻe tafaʻaki fakahake. Laine ʻauti ko eni, he tafaʻaki fakahihifo. Tolongi atu pē ʻe Malisi, tō mai, mapaki mai, Nio. Haʻu ai pē ki tuʻa. Feinga ke nau tuku mai ki he tafaʻaki fakahake, afe atu ki loto. Toe offload mai. ʻIkai ko ha paasi lelei eni. Tō mai pē kapakau tafaʻaki fakahake. Feinga ke ne side step ʻi atu. Offload atu. Feinga atu e Malisi, tō mai pulu. Nau laku atu ki loto. ʻAtonio. Feinga ke nau paasi atu tafaʻaki fakahihifo. Tā ʻi ai. Tukuange fakamaau e faingamālie ko hono tā ʻi e pulu. Kapakau, tafaʻaki fakahihifo. Aʻu mai ki ai kuo ʻosi tafe atu pē ʻa Lotolu ia. Tautea e fakamaau. Tautea ʻi he fakamaau. Tautea e fakamaau. 10. Mita 10 eni. Malisi, teuteu ke laku atu e pulu. Toe pē mita ʻe 3, pea kakato e konga ʻa e vaʻinga ko eni. Toʻi mai pē Malisi. Haʻu ai pē tafaʻaki fakahake. Tuku mai ki tuʻa, ʻikai ko ha paasi lelei. Foki mai ki ai kapakau. Tō. Takai, feinga ke ne takai atu. ʻAi ke foʻi ʻaka fakatō ki mui ka na toki tuku tataʻo atu ki ai. Ka kuo toe tuliʻi atu pē ia. Ko hai e lau e fakamaau, play on. He fakamaau naʻe ʻikai ke aʻu e foʻi tataʻo ko ia. Mole pulu ia. Ka kuo toe mole mai pulu ia ki he timi Malisi, laku atu. Toʻi mai he fika 7 ko e Malisi. Tolo fakalaka atu ki tuʻa kia ʻAtonio, ʻAtonio again. ʻIkai ke hapoʻi lelei ʻe ʻAtonio e pulu ko eni. Noko ni ai, teuteu ke nau sikalamu he mita 22. Pulu ia ʻa e timi ko ia Lotolu. Hū atu ko ia e sikalamu ko eni. ʻAno tekelele mai ia ʻe Heletā. Tuku mai ki tuʻa, Lotolu. Tuku e kai 14, 14 ki he 7. ʻAkahi mai ki mui ka nau toki tuku tataʻo mai ki ai. Feinga mai ki ai. ʻOku toʻi mai pē ia he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa e Malisi. ʻA hono takaiʻi mai. Afe mai. ʻA hono offload atu ki loto. Tuku atu e vaʻinga ka kuo ʻosi feinga ʻa Lōtolu ia ʻenau puke tuʻu. Mole pulu ia ki Lōtolu. Toe pē miniti ʻe 1. Toe pē miniti ʻe 1. Laku atu ki loto pea mo e fetongi. Laku atu pea mo e fetongi. Sikalamu ko eni, vā ko ia laine, vē laine mita 10 pē ko ia Lōtolu. Hū atu sikalamu. Fatongia hū atu kia Kula ki loto. Laku atu ki tafaʻaki fakahifo. ʻAi eni ki foʻi ʻaka feinga ʻaka fakatotolo. Kae lainauti ko eni. Lainauti tafaʻaki fakahifo. Pulu ia ʻa Lōtolu. Tolongi mai, ʻikai ke maʻu lelei he fika 12. Ka ʻoku tautea fakamaau. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa e Malisi. Faingamālie fakaʻosi eni, laine hāfoi, Lōtolu. Laku mai, huʻi mai he fika ʻuluaki. Ka ʻoku mole e pulu ia. Toʻi mai pē fika 12 ko ia ʻa e haʻu ki he hāfe. Haʻu ki he hāfe. Tuku mai ki tuʻa. Tuku mai ki tuʻa. Foki atu kia Kula. Pea mo e kakato ai pē ia e vaʻinga ko eni. Kakato ai pē e vaʻinga ko eni, mālohi e hoko mai, ongo vaʻinga hoko. Kai ko e 14 ki he 7. Mālō vaʻinga Lōtolu, pehē ki Malisi. Te tō mai ai pē ki Nukunuku. Nuku pea mo e Toa ko Maʻafu. Filipai vahe 4 veesi 4. Mou fiefia ʻi he ʻEiki, maʻu pē, ʻio, kau toe atu, mou fiefia. Filipai vahe 4 veesi 4. Nukunuku pea mo e Toa ko Maʻafu. Teuteu atu pē ki heʻetau vaʻinga hono ko Nukunuku pea mo e Toa ko Maʻafu. Nukunuku nau maluʻi mai tafaʻaki fakatonga, Toa tafaʻaki fakatokelau. Ponove. ʻAkahi māʻolunga mai, tō e pulu ko eni, teka, haʻu ʻo ʻauti. Haʻu ia ʻauti. ʻA ia ko e lainauti ko eni, lainauti tafaʻaki faka. Lainauti vave pē eni. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Longolongo. Te nau sikalamu ai pulu ia ʻa Nukunuku. Laine mita 22. Hū atu e sikalamu, tolongi atu. Feinga mai ʻa Nukunuku, tō mai Ponove, ʻikai ko ha paasi lelei eni. Toe foki mai pē ki ai ʻa Nukunuku, tō mai, toe fakafoki mai ki tuʻa, ki tafaʻaki faka Mote. Tuku mai ki tuʻa, toe fakafoki atu ki loto. Homo e pulu ko eni. Hao mo e pulu ko eni pea mei he tokotaha kau vaʻinga ko ia Nukunuku, toe mole faingamālie Nukunuku. Teuteu ke hū atu e sikalamu. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu pē ia, pulu ia longolongo. ʻOku ʻasi mai pulu ia, toʻo mai e tokotaha kau vaʻinga ko ia Nukunuku. Mita nai 10 ki he laini taʻotaʻo, tautea e fakamaau e timi ko ia Nukunuku. ʻIo, ko Nukunuku, Tepi. Eni pē toe fakafoki mai kia Nase. Nase ʻa ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki tuʻa ki heʻene kapakau. Kae tō e pulu ko eni ʻo teka atu, ʻalu ia ʻauti. Pulu ko eni laini ʻauti he tafaʻaki fakahihifo. Pulu ia longolongo. Laini ʻauti ko eni, pulu ia longolongo. Ko e toe pehē ni e fakamālō ki he kau sponsor, ki heʻetau feʻauhi. Laini ʻauti, toʻo mai pē ia tokotaha kau vaʻinga ko ia longolongo. Feinga mai ia longolongo. Laku mai, takai mai ki ai fika 22 longolongo. Tafe mai pē kia Ngie ʻo taliʻi, toe offload mai longolongo. Ke fute mai pē, loto mita 22, tautea e fakamaau e timi ko ia Nukunuku ko e tali māʻolunga. Tautea e fakamaau, Nukunuku ko e tali māʻolunga. Tepi vaveʻi pē ia he fika 10 ko eni ʻa longolongo. Toko tolu pē mei he timi ko ia longolongo ko e kau Fisi. Nau vaʻinga mai he timi ko ia Toa ko Maʻafu. Pea ʻoku nau meimei pē ke nau ngāueʻaki ʻa e lakulaku, ē. Hatonuʻi mai. Pē fakamaau, talitali ai. Ko e tēkolo taʻa. Tuli mai e tokotaha kau vaʻinga ko ia Nukunuku. Tepi vaveʻi pē ia. Laku atu ʻa longolongo ia. Meimei ke tuku holo e longolongo e vaʻinga. Toe fakafoki mai ki loto. Ka kuo ʻosi maʻu mai ʻa Ngie. Tolo fakalaka mai ki loto ki he fika ʻuluaki Nukunuku. Tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki he fika 12. Afe atu ki loto. Kei hao atu ai pē fika 12 ia Nukunuku. Takai atu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Aʻu ai ʻa Nukunuku ki he laine tataʻo tataʻo. ʻAka ko eni. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko eni, tuʻu maʻu pē kai ko e 5 ki he 0. 5 Nukunuku, ki he 0 ʻa longolongo. Timi ko e Toa ko Maʻafu. Tolopu atu. Tō e pulu ko eni, mafua hake, takai atu ki he fika 17 ko e Toa. Tō mai. Feinga ke ne tekelele mai tokotaha kei hā mai pē, ko aʻu mai pē, tautea e fakamaau, ngāueʻaki e tepi vave ai ʻa e Toa ia. Laku mai. Takahi mai pē ia. Ko e laini ʻauti ko eni, pulu ia e Toa. Loto mita 10. atu ʻenau sikalamu. Sikalamu pulu ia Nukunuku. Kei taki ʻa Nukunuku ko e 5 ki he 0 ʻa e Toa. Sikalamu ko eni ʻi loto mita 10. Tautea filikiki ke fakamaau e timi ko ia. Tepi ʻa Nukunuku, laku atu Ngie. Tuku atu ki loto ki he fika 13, afe mai ki loto. Ui mai, kei hao mai pē. Feinga atu ki ai ʻa Longolongo. Ke nau feinga atu ki ai ʻa Longolongo. Timi ko ia e Toa ko Maʻafu. Laku atu. Mālōlō e vaʻinga ko eni naʻa Māhanga. Teuteu mai ʻa Teilo pea mo Kolopo. Māhanga ʻe kai, ko e tauʻaki 5 Nukunuku, 5 ʻa e Toa ko Maʻafu. Ko e ʻalu ko ia ki he kuata fainolo. Hangē ko e ʻuluaki vaʻinga ʻa eni naʻa Māhanga. Mahuʻinga ʻaupito homo poini ko ia. Te ne hanga ʻo fakafaikehekehe ʻa e ʻuluaki pea mo e ua. ʻE tānaki kotoa e poini, fakafaikehekehe ʻaki ia mo e ʻū poini ko ia ʻo e ngaahi keimi. Fakatatau pē ki heʻetau tohi tuʻutuʻuni, ko ia pē te tau ngāueʻaki. Ka ʻalu atu pē ʻoku tatau he ʻosi e round robin, te tau ʻalu leva ki he point difference. Pea ka ʻalu atu ʻoku tatau pē mo ia, te tau ʻalu leva ki he lau tataʻo. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia, ʻi he mou manatuʻi. Ki he konga hono ua, kick off atu ʻa e Toa, maʻu mai ʻe Nukunuku. Nase Ponove, tolo fakalaka atu ki tuʻa, ki he kapakau, ki he fika 13. ʻA eni ki side step mai. Laku mai ʻa Nukunuku. Nase. Ano ʻakahi, ʻakapaasi mai pē ki he, ano sokaʻi mai pē tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Nukunuku. Ponove, maʻu ia Longolongo. Toʻo pē ia. ʻAka ko eni, Josh Downey. Fakafoki atu pē ki loto. Toe hangatonu ia atu. Toe offload ki mai. Flag ko eni fakamaau. Ko ai e Fuka Lani Kulokula, e fakamaau, lipooti hangē naʻe lipooti pē mei he fakamaau line out. ʻA ia ko e ngali tuli ai, ʻe tuli fakamaau e tokotaha kaveinga ko ē ʻa Longolongo ki tuʻa ko hono toe ʻaka ko ia e pulu. Tepi vave pē ia ʻe Nukunuku. Haʻu ai pē kia Ngie. Ngie. Toʻo mai pē he fika 9 ko ia Longolongo. Ka ʻoku toe feinga atu pē ʻa Nukunuku ia ʻo nau taki mai pulu ka ʻoku pehē he fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e nokoni ai pē mei Nukunuku. Hū atu e sikalamu, tautea filikiki he fakamaau ia ʻa Nukunuku. Tepi vave mai pē Longolongo. Haʻu ai pē ki he, ʻikai ke toʻo ia ha tokotaha e timi ʻa Longolongo. Ngie. Laku mai ki tuʻa, ʻova mai Nukunuku ia. Takai atu pē ʻa Nukunuku ia ki he laini tataʻo tataʻo. Pē tuʻu ko ē kai 10 ʻa Nukunuku ki he 5 e Toa ko Maʻafu. Nukunuku pea mei he laini hāfoi, te u tuku ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Nase, ʻakahi māʻolunga mai, ʻikai ke mita 10, tautea filikiki e fakamaau e timi ko ia ʻa Nukunuku. Foki mai ʻa Longolongo ke nau tepi pea mei he laini hāfoi. Tepi pē ia fika 10 ko ia ʻa e Toa. Offload atu. Fisi ki he Fisi. Toe fakafoki mai pē ki he fika 10. Nau meimei ke nau ngāueʻaki pē funga vaʻinga ko ena. Fakangāueʻaki ko ia ʻe Sani Turaga pea mo e timi ko ena ko ia Fisi. Jerry Tuwai. Kau tama ko ia. Kae kehe. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi nokoni. Toʻi mai pē ia ʻe Nase. Tukuʻi mai ka kuo ʻosi langa mai e kiʻi paiki ia ko eni ʻa Nukunuku. Feinga ke ne toʻi mo e aʻu atu ki he tēkolo. Feinga atu ai pē e tokotaha kaveinga ko ia ʻa Nukunuku ke ne taki e pulu. Aʻu atu ki ai pea mo e toenga timi ko ia ʻa Longolongo. Feinga atu. Feinga atu e Toa. ʻI ai pē ke paasi ka ne feinga huʻi mai. Offload mai. Pehē fakamaau naʻe ʻi ai e nokoni. Tautea ko eni ʻi loto mita 22. Toe tautea ʻe fakamaau e timi ko ia Longolongo. Ponove. Feinga ke tepi Ponove. Hangatonu ia tepi ʻe Nove. Tokoto atu e laini taʻotaʻo Tataʻo. Toe aʻu ʻa Nukunuku ki he laini taʻotaʻo Tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 15 teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu pē ia. ʻIkai ke hū, tuku maʻu pē kai 15 ki he 5. Tau foki mai pē ki he laini halfway. Teuteu ke kamata atu mei he vaʻinga, mo e kakato atu e taimi. Tolopu māʻolunga atu ʻa Nase. ʻAlu atu ki ai. Toʻi mai pē he tokotaha vaʻinga ko ia Longolongo. Offload mai ki loto ki he fika 10 ʻoku na toki tuku tataʻo atu ai pea mo Nase. Afe mai ki loto. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa Nukunuku. Tautea ʻe fakamaau e timi ʻa Nukunuku. ʻIo, ka tuku kula mai ki tuʻa. Tepi vaveʻi pē ia ʻe Longolongo. Tautea ko eni, mita 25 ki he laini taʻotaʻo ko ia Nukunuku. Longolongo. Toe fakafoki mai ki he fika 8. Tō mai ia ʻe Nukunuku, haʻu ki loto ia Ponove. Toe tuli mai ki tuʻa. Tokotaha vaʻinga ko ia Nukunuku. Ki ai. Tokotaha vaʻinga ko ia Longolongo naʻe tuli mai ki tuʻa. Fika 10. Tepi mai pē ʻa Nukunuku ia. Haʻu ki he nau kapakau ko e tafaʻaki fā ke afe atu ki loto. ʻOku ʻosi taliʻi lelei pē ia. Feinga atu ai pē ʻa Longolongo ia. ʻAkahi mai pē ki tuʻa. Haʻu ia ʻauti. Kakato ai pē ia e vaʻinga ko eni. Ikuna ai e Nukunuku ʻaki e kai ko e 15 ki he 5 ʻa e Toa. Pateiho mo Kolofoʻou. Mālō. Kole atu pē ki he kau tali pulu ko ia e vaʻinga, ke mou ʻunu mai ki he veʻe malaʻe. Vaʻinga loko. Kolofoʻou eni ia pea mo e timi ko e Spartan. Tolopu atu ʻa Kolofoʻou. Tō he mita 10. Peni. Lako atu ai pē ki he fika 10 ko ia Spartan. Feinga atu ki ai ʻa Tausinga. Ka ʻoku toe maʻu mai pē ʻa Kolofoʻou. ʻA Kolofoʻou. Hū atu pē mo e fika 9. Lako atu ki he fika 2. Fika 2 ki loto. Afe mai futa tangata lahi moʻoni. Ka ʻoku ne lele mai pē ia foaki e pulu ki Hateiho. Fika 15 ko ia Kolofoʻou, kau foki eni kau tama lalahi ʻaupito. Ka ko ʻene foʻi mafao mai ʻoku hangē ʻe lele pē ia tataʻo ka lele atu ia foaki e pulu ki he timi ko e Spartan. Kapau naʻe ʻikai ke fakamahuahu ʻa Soni pē eni. ʻOku kau he kau kapakau lelei mei he timi Kolofoʻou. Kae kehe, Sampeni. Talongi atu ki loto. Toʻi mai pē fika 10 ʻano tukuʻi mai ki mui. ʻIkai ke ʻi ai ha leʻo kolo ia ka ne toe tuliʻi mai pē. Pop up lele ki hake pē foʻi pulu ko e mafua lelei hake takai ai pē ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Aʻu ai e Spartan ki he laine Tataʻo, ʻo Tataʻo. Tuʻu ko e kai, nima e Spartan, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga pē ia ʻo hū. Foki mai ki he laine hāfoi, tuʻu ko e kai, fitu e Spartan ki he noa Kolofoʻou. Tepi hifo pē tokotaha e kau vaʻinga ko ē Kolofoʻou, foki atu ki ai fika fitu mo e aʻu atu ki ai fika 11 ko e Spartan. Loto mita 22, feinga ke ne turn over mai pulu. Toʻo mai pē he tokotaha kau vaʻinga ko ē Kolofoʻou, haʻu ki heʻene kapiteni. Ka kuo ʻosi feinga puke tuʻu pē kau vaʻinga ko ē ʻa Haʻateiho. Tukuange he fakamaau, fakamālie maʻa Kolofoʻou. Tautea e fakamaau e timi ko ē ʻa Spartan. Tautea e fakamaau e timi ko ē ʻa Spartan. Tali māʻolunga, mākaʻi pē fika 12 Kolofoʻou, tuku mai pē ki tuʻa ki he line out fakahihifo. Moutolu ko ia ʻoku fie ʻeveʻeva mai ko ē ki he feʻauhi toko fitu ʻaho hono ua ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mai Tuʻi Paʻanga nima e tau hū, ngāueʻaki mai matapā ko e tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki ko ē ki he taonga meʻalele ʻa Tiʻoto. Ka ko e line out ko eni Kolofoʻou, tolongi atu. Tepi mai ia e Spartan, tautea free kick e fakamaau e timi Kolofoʻou. Fakamaau tangata ko ē ko Mamaloa Kuluka. Tepi vave pē ia, tausinga, tausinga, taufateau. Tausia e fakamaau ʻa e taimi. Ko e fuʻu tama lahi naʻe ʻuhinga ko ē ki ai. Toe tuli mai pē ia ki tuʻa. Ko e fika valu ko eni, tepi mai pē ia e Spartan, hangatonu ia atu. Mita 95 ki he laine tatau. Feinga atu, Sampeni. Tuku ia atu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo, takai hifo pē ia ki he laine tatau, ʻalu atu e kai, 12, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu, ʻikai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Tolongi atu. Feinga atu Kolofoʻou. Tautea e fakamaau timi ko ē Kolofoʻou. ʻIo. Toe tuli mai pē ki tuʻa ko hono toe lī ko ia e pulu. Tausinga, taufateau. Tepi pē ia e Singa. ʻAi naʻe kiʻi helekosi pē mo e fika 19, hafe atu ki loto, feinga atu ʻa Tausinga, Tausinga. Taufateau, toko toluʻi ʻo toki ʻauti. Tausinga, kau fua Tausinga he kau tangata matatolu vaʻinga lelei ʻaupito. ʻIkai ke ʻi ai hanau meʻa nautolu ia he tainamu ʻe fai ko e ako sikalamu pē pea mo lele ʻoneʻone. Foki atu ki loto e fika 15. Tolongi atu. Toʻi mai pē e Tausinga, Tausinga. Tokoto atu e laine tataʻo. ʻO tataʻo! Aʻu ai ʻa Tausinga Taufateau ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA e timi ko ia e Spartan. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. 17 ki he 0. ʻI he tau kau sponsor, Coca-Cola Amatiu Tonga, pea mo e inu Powerade. Pea foki ki he fakafofonga ko ia Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Puloka. Pea mo e pehē foki ki he kōmiti ʻakapulu toko fitu ko ia Kolomotuʻa. Kiliniki foʻou taha ko ia ko e Sausini Pharmacy Clinic, fasi mo e afi. Kick off atu, maʻu lelei mai pē ia Kolofoʻou. ʻOsi fou mai ruck, loto mita ʻe 10. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Kakato ai pē ʻa e konga ʻuluaki. 17 ki he 0 Kolofoʻou. Tau kolosi ai pē hē ki he tau TJ. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō ki he kau sponsor, ki he tau feʻauhi, ki he kautaha ko ia ʻa e Manatu ʻOfa, feʻaveʻaki paʻanga, pehē foki kia Tutomu Nakao, ki he office equipment, ko e Tonga Cable, kautaha langa ko ia ʻa e Puloka, ko e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e kautaha ko ia ʻa e Matalupe, kautaha fetuʻutaki ko e TTCO, pehē foki ki he hōtele Tanoa Dayline, Liutai Enterprises, pea pehē foki ki he Siʻi Kaeola. Fakamālō atu kimoutolu ʻi he tokonia ʻa e feʻauhi ko eni mo hono sponsor. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki he tau konga hono ua. Fetongi malaʻe mai ʻa Kolofoʻou ia pea mo e Spartan. Haʻu ʻa Hateiho, maluʻi mai e tafaʻaki fakatokelau, ko Kolofoʻou tafaʻaki fakatonga. Tausinga Taufateau pea mei he laine halfway. Teuteu ke ne kick off atu, kamata atu e tau vaʻinga. Tausinga. Tolopu atu, ʻalu atu e pulu ki he loto mita 10. Laku mai, paasi ko eni ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha ko eni e fika 2. Fika 2 ko eni ʻa Kolofoʻou. ʻOku ou tui mahalo ʻoku teʻeki ke ʻā lelei mahalo e masiʻi. Teuteu e sikalamu ko eni loto mita 10. Peni. Tolongi atu. Takai mai pē ʻa Sampeni. Haʻu ai pē tafaʻaki nounou. ʻIkai ke maʻu lelei he fika 10. Foki mai. ʻAi eni ki foʻi toe kiʻi soka atu ki loto. Pea ʻe Mamaloa Kuluka. Naʻe nokoni. Sikalamu ko eni, vē laine mita 10. Konga kelekele pē eni ʻa Kolofoʻou ʻoku fakahoko ai e sikalamu. Paini. Tauteaʻi he fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau. Tepiʻi mai pē ʻe Sampeni. Tuku atu ki loto ki heʻene fika 11. Laku atu ki tuʻa. Tuku mai. Tukuange fakamaau faingamālie maʻa Kolofoʻou. Nau sikalamu ai. Loto mita ʻe 10. Sikalamu ko eni loto mita 10. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu pē e Kolofoʻou. Lako mai pē ʻa Kolofoʻou ia. Tuku mai ki loto. Kei tifeni atu pē Spartan. Tuli mai pē ki tuʻa e fika 11 ko eni ʻa Spartan. Tepi mai pē ia. Fika 15, ʻene fuʻu ʻaka fakatō mai ki mui ka naʻe tuku tataʻo mai ki ai. Toe takai atu pē fika 15 tō mai. ʻEne foʻi laku. ʻA ia naʻe ʻosi sio pē fika 15 ia ko e aʻu pau ki he laini tataʻo. Kae kehe, toʻo mai he timi ko e Spartan, afeafe atu e fika 18. Toe offload mai, laku atu ki tuʻa kia Tausinga. Tō mai Tausinga, tangata lahi ʻaupito. Toe kiʻi mafao mai ʻa Singa, Singa! Tangata tai pē ʻa Tausinga ia. ʻI he laini tataʻo. Ko e meʻa ʻoku sai ʻa Tausinga. ʻOku ʻi he foueti matatolu. Toe heke mai fesi pea ʻoua naʻa toe kapakau. Ko Talatu. Aʻu ai e Spartan ki he laini tataʻo tataʻo. 22 ki he 0. 22 ki he 0. Ka ke ola lelei ʻaka ko eni tuʻu maʻu pē kai 22 Spartan ki he 0 Kolofoʻou. Foki mai ki he laine halfway, ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Laine halfway. Kae kehe, kick off atu e Spartan ia. Tō e pulu ko eni, mafua teka atu ai pē ʻaut e line out ʻi tafaʻaki fakahihifo. Pē laine mita 22 ko ia Kolofoʻou. Pulu ia Kolofoʻou. Toe pē ʻetau miniti ʻe 2. Sekoni 10. Pea kakato e vaʻinga ko eni, ka tau hoko atu ki heʻetau vaʻinga hono hoko. ʻE tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Toe miniti ʻe 2. Hū atu ʻa ʻAleki. ʻAleki. Teuteu ke ne fakahoko e line out ko eni maʻa Kolofoʻou. Tolongi atu, Leki. Toʻi mai pē ia ʻe Kolofoʻou. Toe tolo fakalaka ki tuʻa kia Leki. Kae kehe, maʻu lelei ia ʻe Leki. Kae ʻauti. Nau line out ai. Kae ʻuluaki fakahoko e sikalamu. Pea mei he knock on ko ē pea mei ʻAleki. Hū atu e sikalamu, Samipeni, tolongi atu. Loto mita 10 eni, tekelele mai Kolofoʻou. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Spartan, Leki. Tepi pē ia Leki. Lako mai ki heʻene fika 12. Tolo fakalaka mai ki he fika 15 ko eni ʻa Kolofoʻou. Haʻu ai pē ki tuʻa ki he kapakau, kae kehe maʻu lelei. Pē fakamaau naʻe pasi muʻa. Sikalamu ko eni, vaha ko e laine mita 10 pea mo e laine halfway, konga kelekele pē ko Kolofoʻou, Samipeni, tolongi atu ki loto. Takai atu, ʻikai ko ha sikalamu lelei eni. Tepi pē ia. he fika 5. Laku atu ki he fika 9. Feinga mai. Tuku atu ki tuʻa. ʻIkai ke mo e kakato atu e taimi ia pē mei tuʻa. Nokoni. Pea mo e kakato ai pē taimi. Tuʻu ko e kai. Hateiho. 2-2. 2-2 ki he 0. Hoko atu ai pē ki Liahona pea mo Fasi Loʻata. Liahona, Fasi Loʻata, ke hoko ia. Hoko mai pē ʻa Vali pea mo Hihifo, Ngeleʻia pea mo ʻEua, pea tau kamata leva ʻa e vaʻinga fānau fefine, Kalaano mo Havelu, pea pehē foki ʻi Vaini Ngeleʻia. Kolose 43, veesi 43. Teuteu, lau. Kolose 43, veesi 43. ʻIlonga meʻa te mou fai, ngāue fengāueʻaki ai, ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ki he kakai. Kolose 43, veesi 43. Teu, punou. Te pehē ki he vaʻinga ko ia ʻa Liahona pea mo Fasi Loʻata. Kick off atu. Liahona. Hapo lelei mai pē fika 9 ko ia Fasi Loʻata. Feinga ke ne hangatonu mai, aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Liahona. Tali atu Filalo. Vā ko e laine hāfoi pea mo e laine mita 10 konga kelekele ko ia ʻa Fasi Loʻata. ʻAi eni pē ke pasi ka ne feinga hui mai, tuku mai vaʻinga ki he laine hāfoi. Fasi Loʻata. Lako mai pē ʻa Fasi ia, haʻu kia Katieli. Tuku mai ki tuʻa kia Sala. Afe atu. ʻOsi tali fefeka mai pē ia Liahona. Feinga atu e hāfe. Lako atu e timi ia ko ia Fasi Loʻata. ʻE hao mai pē fika 23, falaka atu he laine mita 10, toki tali atu Filalo loto mita 10 ko ia Liahona. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Loʻata. Pea fakamaau play on. ʻOsi tifeni fefeka mai pē ia. Tautea fakamaau timi ko ia Liahona, taufusi ai pē. ʻE toutou ʻo Favea ia. Kāti kulokula mai ki tuʻa e tokotaha ka vaʻinga ko eni ʻa Liahona. Ka ko e tali māʻolunga eni. Tepi vave pē Fasi. Tuku mai pē. Tafe atu. Lako mai. Te nau sikalamu ai pulu ia Liahona, nokoni pea mei he timi ʻa Fasi Loʻata, loto mita 22 ko Liahona. Sikalamu ko eni pulu ia Liahona. Hū atu. Tautea filikiki ke fakamaau e timi ʻa Fasi Loʻata. Tepi mai pē Liahona. ʻAkahi mai ki mui ka nau toki tuku tatau mai ki ai ka ʻosi fika 9 eni ʻa Fasi eni ʻosi feinga ke ne tuliʻi atu ʻe ia. Hano feinga kei fute mai pē. Fasi feinga atu ʻa Liahona ke nau puke tuʻu ʻi ʻolunga. Takai mai pē ki he haafe ʻa Fasi. Lako mai ki heʻene fika 5, tuku mai ki tuʻa. Feinga ke nau lakulaku mai pē ki he tafaʻaki fakahahake, Sala. Tuku hake mai ki tuʻa kia Katieli. Kei fute mai pē. Feinga atu. Lako atu. Fasi. Kei hao atu pē. Ka ko e feinga atu pē ʻa Liahona. Stripi. Toʻi lelei mai pē he tokotaha kaveinga ko ia ʻa Fasi. Feinga atu. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi ko hono puke pulu. Tepi vave mai ʻa Liahona ia. Tausi e fakamaau. Tuli mai pē ki tuʻa e fika 23 ko eni ʻa Fasi. Fakafaingataʻaʻia ko e tepi vave ʻa Liahona. Tepi mai pē Liahona. Kei fute mai pē. Tukuange fakamaau faingamālie maʻa e timi ko e Liahona. Laku atu ʻa Liahona ʻe tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo, feinga takai atu ʻene hoa. Aʻu atu ki ai pea mo e toko ua e timi ko ia ʻa Fasi. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi. Kei tauange noa pē taimi ni. Hangatonu ia atu. Tuku atu e vaʻinga ki loto mita ʻe 22. ʻOva Liahona ia, takai atu, toe afe mai ki loto. Haʻu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Fasi. Loto mita 22 ni. Tukuange fakamaau faingamālie maʻa e timi ko ia Nokoni. Pea fakamaau ke nau foki mai sikalamu. Teuteu atu ke sikalamu. Pulu ia ʻa Fasi. Tautea free kick ʻa e fakamaau e timi ko ia Liahona. Tepi vave pē Fasi. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau. Katieli. Laku mai ki loto. Foki mai ki ai ʻa Sala, tō mai. Laku mai ki heʻene fika 5. Toʻo mai pē Liahona. Takai mai ai pē. Takai mai ai pē nautolu ia ʻa Liahona. Laku mai ʻikai ke maʻu lelei. Pea fakamaau ʻe Nokoni. Foki mai sikalamu. Foki mai sikalamu. Faingamālie ko ē pea maʻa Liahona. ʻE te nau sikalamu. Hū atu e sikalamu. Feinga atu. Fika 23 ko ia Fasi, tō mai. Laku atu, tuku atu ki tuʻa ki heʻene fika 9. Feinga ke ne afe mai ki loto, hao mai. Fika 9 ko ia Fasi. Hao mai pē. Ka ʻoku tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ko e ngāueʻaki e kola. Vai e Tonga Makehe. Tautea e fakamaau timi ko ia Liahona ko e ngāueʻaki e kola. Tepi pē ia, tuku mai ki tuʻa kia Sala. Fakafoki atu ki loto kia Katieli. Haʻu atu pē ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. Haʻu ai e timi ʻa Fasi ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. 5. Tuʻu ia e kai. Tuʻu e kai ko e 5 teke lau ke ʻaka fakahū, ʻakahi atu e kai ke hū. Take ia Fasi, ko e 5 ki he 0 Liahona. Tau mālōlō ai pē ka tau hoko atu ki he konga fakaʻosi. ʻI he taimi mālōlō pehē ni. Tau lele atu pē ki heʻetau konga fakaʻosi. ʻI he fetaulaki ko e timi ʻa Fasi-Loʻata pea mo e timi ʻa Liahona. Laine hāfoi, Loʻata, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatonga. Liahona, tafaʻaki fakahahake, tolopu māʻolunga mai ʻa Fasi. ʻAlu atu e pulu ko eni, ʻapoʻi lelei pē tokotaha kaveinga fika 9 ko ena Liahona he loto mita 22 pē ko ia Liahona. Nau ʻatekiʻi mai ai pē he tafaʻaki fakahihifo, lako atu ki tuʻa. Afe mai ki loto, kei lele mai pē, feinga atu ʻa Fasi ke nau kaihaʻasi e pulu, pea fakamaau naʻe knock back, kei maʻu pē Liahona. Loto mita ʻe 10 eni, feinga saisaiti mai fika 9, ʻoua. Toe tuku atu ki tuʻa ke nau kapakau e tafaʻaki fakahihifo, pea fakamaau naʻe forward. Pe ko e paasi muʻa. Foki mai ke nau sikalamu. Vahaʻa ko ia e laine hāfoi, pea mo e laine mita 10, mita nai 5 ki he line out ʻi tafaʻaki fakahihifo. Pulu ia ʻa Fasi, kei taki pē ʻa Fasi ko e 5 ki he 0 ʻa Liahona. 5 ki he 0 ʻa Liahona. Tolongi atu. Takai mai pē ki ai e hafe ʻa Fasi, nau lako mai pē nautolu ia. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene fika 22, ʻikai ke maʻu lelei. Foki mai ke nau sikalamu, pulu ia Liahona. Bind. Set. Hū atu. Feinga atu. Mole pulu ia. Fasi-Loʻata. Fika 23. Takai mai. ʻOua. Ko ʻene hangatonu atu pē ʻana ka ʻoku tulimui atu fika 21 ko Liahona. Naʻa toki tuku tataʻo atu ki he laine tataʻo. Aʻu ai pē fika 23 ia tataʻo. Ke kai ʻa Fasi ʻo 10 ki he 0 Liahona. 10 ki he 0. Aʻu ai ʻa Liahona ia. Fika 12 eni ʻa Fasi, teuteu ko ʻene fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu pē ia. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu pē kai ko e 10 ki he 0, 10 ki he 0. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine hāfoi. Taki pē ʻa Fasi-Loʻata ko e 10 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Fasi, ke tō lelei mai pē Liahona. Kiʻi angiangi mai e matangi he taimi ni, hangē ʻoku kiʻi mokomoko e paake ʻe Halano. ʻOua. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi ko e tali māʻolunga. Tuku mai vaʻinga, tepi vave mai pē Liahona. Hū mai pē mo ʻene fika 15. Pop up mai ki he fika 9. Feinga saisaiti atu. Foʻi paasi ko ia ki he fika 10 ʻikai ke ne maʻu lelei he fika 10. ʻAlu atu e pulu ia ko eni ʻo ʻauti, te nau line out he tafaʻaki fakahihifo. Tau vaʻinga hono hoko. ʻE ko Vainī ia pea mo Hihifo. Toe pē ʻetau foʻi vaʻinga ʻe fitu pea tau kiʻi lunch, pea tau toki hokohoko atu. Tolongi atu, maʻu e pulu ia ki fasi pē, fakamaau naʻe nokoni. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu, pulu ia, pulu ia ʻa Fasiloata. Sikalamu ko eni he laine mita 10. Konga kelekele ko ia Fasi, pulu ia hafe ko ia Fasi. Hū atu e sikalamu. Toi mai pē ia e tautea fakamaau. Tautea fakamaau timi ko ia Fasiloata. Tautea ko eni he laine mita 10. Tepi vave mai pē ia ʻe Liahona, haʻu ki heʻene fika 15, Liahona, tuku atu e vaʻinga ki loto mita 10 pē ko ia Fasi, offload atu ki heʻene fika 10, saiti atu, matahao atu, tō e pulu ko eni mo e atu ki ai e tokotaha e timi ko ia Fasi, feinga ke ne tautea fakamaau e timi ʻa Fasiloata, ko hono puke pulu, fika 15 ko eni ʻa Liahona, tepi vave pē ia, hangatonu ia atu, hao atu pē, loto kolo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Liahona ki he laine tataʻo, tataʻo, nima, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, tuʻu ko e kai, 7 ki he 10. 7 ʻa Liahona, 10 ʻa Fasiloata. Foki mai ai ki he, foki mai ki he laine halfway, teuteu ke kamata atu pea mei ai e vaʻinga. Maʻu pē fika 9 ia ko ia Liahona ko e kamata ia. Talaange fakamaau ʻo leva ai, taha pē ki mui. Pea fakamanatu atu ko au ko e ongo pule vaʻinga. Ka ko e pule ʻaupito eni kuo fakaongo atu, ko e kakato ʻetau taimi. Tolopu mai, haʻu māʻolunga, ʻalu atu ki ai. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Fasiloata. Takai mai pē he line out ʻi tafaʻaki fakahahake. He tolo ia atu, hao atu. Feinga saiti atu, fakafoki atu ki loto. Hangatonu atu ai pē. ʻAi, fika 18. Timi ko ia Fasiloata ki he laine tataʻo, tataʻo. 15, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. 15, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia ʻo hū, kakato pē taimi ko e 17. 17 ki he 7. Lava ia e timi ko ia Liahona pea mo Fasiloata ko e kona ia Fasi. ʻO na teuteu toe mo foʻi takitaha ki he ʻaho ni. Teuteu atu ki he vaʻinga hono hoko. Ko e timi ko ia Vainī pea mo Hihifo. Vainī pea mo Hihifo. Vainī ʻi he tafaʻaki fakatokelau, ko Hihifo ʻi he tafaʻaki fakatonga. Vainī pea mo Hihifo. Vainī teuteu atu ke kick off. Kick off atu ʻa Vainī. Hapo lelei pē ia ʻe Vainī, mole pulu, toʻo mai Taimi, lako mai ki tuʻa ki he fika 13, Uene pē ka ne feinga hui atu, offload mai. Fakafoki mai kia Taimi. Viu. Toʻo mai pē he fika 13, lako atu kia Mone. Mone ki loto, ki he fika 17. 17 ki he fika 23, hangatonuʻi atu. Toe fakafoki mai ki he fika 17, tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Pea fakamaau. Pea fakamaau naʻe paasi muʻa. Teunga foʻou foki ʻetau kau fakamaau, ko e lanu hinehina, lanu moli. Kau sponsor TNT ia pea mo e kau tama. Hū atu e sikalamu. Tauteaʻi e fakamaau ia e timi ʻa Hihifo. Tepiʻi vaveʻi pē ia e vaini. Tuku mai kia Viu. Viu ki loto ki he fika 17. Haʻu ai pē ki he fika 4. Tolo fakalaka mai ki he kapakau ki he tafaʻaki hake. 13. Afe atu ki loto. Tafe atu pē tifeni ia. Hihifo. Loto mita 22 eni. Laku atu ko e 17 eni kia Mone. Mone kia Viu Taimi. Taimi ki tuʻa ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakaifo. Fika 23. Takai mei pē ia. Ki he laine tataʻo, tataʻo. Vaini, nima, te ke lau ki ai ka fakahū. ʻI he pulu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Vaini pea mo Hihifo. ʻA ia ʻoku ʻi ai e Malisi, Vaini, Hihifo, Lōtolu pea mo e Sia ko Veiongo. ʻA ia ko e ongo timi foki ko eni. ʻAkahi pē ia hū, ʻalu ʻaki ia Vaini ia 7, ki he 0 ʻa Hihifo. ʻA ia ko e vaʻinga ko ē ʻa Vaini pea mo Lōtolu ʻaneafi, naʻe māhanga ia. Hihifo pea mo Sia ko Veiongo, naʻe foʻi ia Hihifo ia ki Sia ko Veiongo, ʻaki e 10 ko ē he 22. Ka ko e laine hāfoi, te liu ke kamata mai vaʻinga pea mei ai. Vaini. Tolopu māʻolunga mai Vaini. Hapo lelei atu pē fika 18 ko ia Hihifo. Aʻu mai ki ai pea mo e tifeni, Viu Taimi. Tali pē atu filalo. Toʻo pē fika 10, laku atu. 13 ko ia Hihifo, ki heʻene fika 19. ʻI tautea ko eni. Fuʻu kau eni ia he. Ko e hia fai ʻilo eni ʻoku ʻilo he tangata ko eni mei Vaini. Ne ʻosi ʻiloʻi lelei pē ʻoku tapu e meʻa ko e fakapā. Tepiʻi vave mai pē Hihifo. Falaka mai laine hāfoi, afe atu ki loto. Feinga atu ki ai fika 17. Ka ʻoku kei fute atu pē. Toki tali atu filalo, vē laine mita 22. Tuʻu ange fakamaau fakamālie. Toʻi pē ia toketā timi ko ia Hihifo. Ene pē. Foki mai. Toʻi pē Hihifo. Hui atu. Hihifo kei hao atu. Hihifo. Ke loto kolo. ʻO tataʻo. Tataʻo, nima, te ke lau ki ai ka fakahū. Tolopu māʻolunga pē ia hū. Hihifo, 7, 7. 7, 7. 7 ʻa Hihifo, 7 ʻa Vaini. Hihifo pea mei he laine hāfoi, te liu ke ne kamata mai vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai, Vaini, hapo ia pē loto mita 10. Fakafoki mai, nau hao pē tafaʻaki ke tuku mai ki tuʻa kia Viu Taimi. Viu. Ko e feinga Viu ke ne offload ka ke maʻu pē fika 13. Tō pē ia Mone. Ki loto. ʻAi ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo ki tuʻa ki heʻene kapakau. Takai lelei mai pē ʻene kapakau tafaʻaki fakaifo. Maʻu lelei. Teke lele mai tokotaha, toe offload atu ki he fika 17. Feinga atu ʻa Hihifo. Kei maʻu pē Vaini. Laku mai kia Mone. Afe atu ʻa Mone ki heni pē ka ne feinga hui atu. Mone, kei hao atu pē. Toe tuku mai ki heʻene fika 13. He ia ne pē ne paasi mai ki heʻene kapakau ka ne hui atu ai pē ia. Takai atu ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Tataʻo. Mone, te tuku ke fakahū e ʻaka fakahū. 12, te ke lau ki he ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 14, ki he 7, 14 ki he 7. 14 ki he 7. Foki mai ki he laine halfway. Tolopu māʻolunga mai. Kae kehe hapoʻi lelei ʻe he tokotaha kaveinga ko ia Hihifo. Mone, tepi ʻa Vaini ia, tepi pē ia ʻe Viu. Teke holomui. Sikalamu. Sikalamu kae kehe tepi fakaliki. Sikalamu ko eni, mole ia ki Hihifo. Tuku e kai ke taki ʻa Vaini. Toe pē lau sekoni pea tau half time. Hū atu e sikalamu, set. Loto mita 22. Tolongi atu, feinga atu ʻa Vaini. Mole pulu ia, toʻo mai pē fika tautolu kia Vaini. ʻAi, tekoloʻi. Tautea fakamaau. Tepi vave. Tolo falaki tuʻa. Toʻo e pulu ko eni teka, foki mai ki he fika 17 ko ia Vaini. Toʻo mai pulu. Nau laka tepi tafaʻaki fakahifo. Fika 4 ki tuʻa ki heʻene kapakau. Hao mai, afe mai ki loto. Tokoto tepi laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ʻa Vaini ki he laine tataʻo, tataʻo. Ala kaikai ʻo 19. Teʻeki lau ke ʻaka fakahū. Ko e tuʻu e kai, ko e 21 ki he 7, pea ko e mālōlō ia. 21. Ko eni. 21 ki he 7. Teuteu mai pē ʻa Neleʻia. 21 ki he 7. Tau kiʻi kō mai, ka tau toki hoko atu. Ko ia ai te na veipā heni. ʻE mahino ai e tuʻunga ko ia ki he ʻalu ki he kuatā neongo ʻoku toe pea mo ʻena foʻi takitaha e vaʻinga. Pea ka hili e vaʻinga Ngeleʻia pea mo ʻEua, ʻe hoko mai pē e timi ko ia ʻa Halano pea mo Havelu, he timi fefine, pea hoko mai pē ʻa Vaini mo Ngeleʻia. Kei ʻoatu pē ʻa e fakamālō ki he kau sponsor ʻo e tau feʻauhi ʻi he taʻu ni, ki he kautaha feʻaveʻaki paʻanga ko ia ʻa e Manatu ʻOfa, ko Tutomu Nakao, Office Equipment, pehē foki ki he Tonga Keipolo, ko e Broker Construction, ko e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Matalupe, Teuteu atu pē tautolu ia ki he tau konga fakaʻosi he fetalanoaʻaki ko eni timi ʻa Hihifo pea mo e timi ko ia ʻa Vaini. Hihifo ʻi he tafaʻaki fakatokelau, Vaini tafaʻaki fakatonga. ʻI ko fata Hihifo, tepiʻi mai pē tokotaha kaveinga ko ia Vaini. Haʻu ai pē nautolu he tafaʻaki fakahahake. ʻI hao mai pē pampai. Toʻo mai he tokotaha ko eni pē mei he timi ʻa Vaini, foʻi laku ko ia kia Viu, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Viu. ʻIkai ke maʻu ʻe Viu. Te nau sikalamu he laine, laine mita 10. Tolongi atu. Timi ko ia Hihifo, pulu ia Hihifo. Sikalamu ko eni mita 5 ki laine ʻalu ki tafaʻaki fakahahake. Tolongi atu. Toʻi mai pē he fika 13 ʻa Hihifo, ʻosi aʻu ki he fika 6 ko ia Vaini. ʻO na aʻu atu ki ai. Tuku ange he fakamaau, fakamālie mai timi ko ia Hihifo. Laku atu ʻa Hihifo, ʻai nau kiʻi ʻaka fakatotolo ka nau tuku tataʻo atu ki ai. Hihifo. Ko e toʻo mai pē ia Hihifo. Hui atu Hihifo, tokoto atu he laine tautau ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa Hihifo ia ki he laine tautau ʻo tataʻo. Tuʻu ko e kai, 12, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahou. Tolopu mai. ʻIkai ke ola lelei. Foki mai ki he laine hāfoi. Hihifo, teuteu ke kamata atu e vaʻinga. Tuʻu ko e kai, taki ʻa Vaini, 21 ki he 12 ʻa Hihifo. Kick off mai Hihifo. ʻAlu atu māʻolunga, tō e pulu ko eni he loto mita 10. Takai mai ki he tokotaha ʻa vaʻinga Vaini, tō, nau haʻu pē nautolu he tafaʻaki fakahahake, tuku mai ki tuʻa. Feinga pamupaʻi atu e toko ua, kei hao atu pē. Feinga atu, tō e pulu ko eni, sokaʻi mai pē ia ʻa Mone. Laku atu, tō e pulu ko eni, toʻo atu pē ia he fika 4 ko eni ʻa Vaini. Tuku atu ki tuʻa ki he fika 13 ko eni Kapikau, ʻa hono kiʻi toʻo mai ki mui, ka naʻe toki, naʻe fuʻu ʻova e foʻi ʻaka ko eni. Ko e tau fakamaau laine ʻauti ko ē he laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Tangata ko ia pea mei he Halanga Mangaono. Tama lama ko ia ko Samson ʻAsi. ʻA ia te nau fetongi mai pea fana ki tuʻa. Tevi pē Viu, Viu kia Mone, Mone. Laku atu ki heʻene fika 4. Feinga hui atu. Feinga atu ʻa Hihifo. Tō mai pē Vaini, Mone. Paasi mai kia Viu, toʻo pē Viu, feinga ke hanga tonuʻi atu. Tali pē atu Filalo, feinga atu kia Vaini. Takai mai ki ai e 17 tuʻu hafe, laku mai ki he fika 6. Feinga ke ne side step toe fakafoki atu ki loto. Offload mai ki he fika 2 ko ē ʻa Vaini. Kei fute atu pē, toki tali atu Filalo, mita nai 10 ki he laine tataʻo. Toʻo pē fika 13 ko ē ʻa Vaini, feinga ke ne ofi atu. Pop up hake ki he fika 2, kuo ʻosi mafao atu. Mita nai 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Hihifo. Toʻo pē ia, paasi mai pē ki he fika 17 ko ia ʻa Vaini. Afe atu ai pē ia ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA ia ʻo tataʻo ai, aʻu ʻa Vaini ki he laine tataʻo, ʻalu ʻo kai ʻo 26. 26. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahou. Tolopu pē ia, ʻalu atu hangatonu pē ia. Fakahoko pē ʻaka ʻe Mone. ʻO hū. 28 ki he 12. 28 ki he 12. 28 ʻa Vaini ki he 12 ʻa e timi ko ia Hihifo. Tolopu mai ʻa Vaini, tō lelei mai pē Hihifo. Laku atu ʻa Hihifo. Feinga hangatonuʻi mai. Tali pē toko ua timi ko Vaini, loto mita 10. Takai atu ki ai ʻa e hafe ʻa Hihifo. Toʻo pē ʻo fakaʻaini ka ne feinga hui atu, ʻosi tau pē tokotaha kau vaʻinga Vaini he falani. Tuku mai vaʻinga ki he veʻe laine hāfoi. Hafe ko ia ʻa Hihifo. Feinga ke nau tuku mai ki he tafaʻaki fakahahake. Afe atu ki loto pea mo e fika 19. Feinga atu kia Vaini. Tautea e fakamaau. Tepi pē fika 4 ia Vaini. Laku atu ki heʻene kapakau ki he fika 13. Afe mai ki loto. Feinga atu ki ai ʻa Vaini. Tautea e fakamaau timi ko Vaini. Tepi vave mai ʻa Hihifo ia. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Te nau sikalamu he loto mita 10. Te nau sikalamu ai ʻi he loto mita ʻe 10. Pulu ia ʻa Vaini. Pulu ia Vaini. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu pē ia, tautea free kick ʻe fakamaau. Free kick ʻe fakamaau mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Tautea ʻe fakamaau. Toe taha mai fakamaau ia ki he laine halfway. Tepiʻi pē ia ʻe Hihifo. Tuku ki tuʻa. Hūʻi mai. Feinga offload mai ka kuo maʻu ia toko taha e kau vaʻinga ko ia Vaini. Takai mai. Laku mai pē nautolu ia. Sasi Tauni. Toe foki mai ki ai. Sokaʻi atu. Feinga atu ia Vaini ia. ʻE fakamaau. Knock back. Toʻo mai pē Viu. ʻAkahi ʻo ʻalu ʻauti. Mālohi pē ʻa Vaini ia. Ko e 28. Mālō ʻaupito Vaini. Pehē foki ki Hihifo. Toe tau foʻi takitaha, Vaini mo Hihifo. Mai e tau pulu ki loto, Joe. Hoko mai pē Ngeleʻia. Timi ko ia Ngeleʻia, pea mo ʻEua. Mālō Ngeleʻia, pehē ki ʻEua. Ongo timi fokoni te ke nau ʻulungia kinaua ʻaneafi. Timi ko ena Ngeleʻia. Hulu ni mai e kau tangata lelei ʻaupito. ʻI ai ʻa Leonaitasi Feke. Ko Toetuʻu Makaafi, Tevita Taufaloa, pehē foki ʻa Longosai Langana. Kae kehe, Toetuʻu Makaafi, tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē ia he matatolu ko ia ʻa ʻEua. Kei hao mai pē, toki tali atu ki lalo. Vē laine mita 10, feinga atu ki ai ʻa ʻEua. Lako atu pē ʻa ʻEua ia, feinga ke nau tuku atu e vaʻinga ki he tafaʻaki Hihifo, afe mai ki loto, mole pulu ia. Nokoni ai, Tita Faloa. Haʻu kia Viliami, fakafoki atu kia Toetuʻu Makaafi. ʻAkahi mai ki mui, foki mai ki he kapakau ko ia ʻEua. Kiʻi kapakau veʻe oma ʻaupito eni ʻa ʻEua. Feinga ke ne takaiʻi mai, kei hao mai pē. Hao mai pē, fakafoki atu ki loto. Pehē fakamaau ke nau foki mai te nau sikalamu, pulu ia ʻa Ngeleʻia. Timi ko ia Ngeleʻia, pehē foki he timi ʻa Funga Fonua, pea mei ʻEua. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē kau tangata lelei pea mei he timi mei Funga Fonua mei ʻEua. Timi foki ʻa ʻEua, teʻeki ke nau foʻi. ʻA ia ko e pulu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa ʻEua pea mo Ngeleʻia, ʻoku ʻi ai ʻa Nukunuku, Ngeleʻia, Houma, Toako Maʻafu pea mo ʻEua. Teuteu ke hū atu e sikalamu. Hū mai. Toʻo mai pē ʻe Tita Faloa, haʻu kia Toetuʻu, Toetuʻu kia Feke, afe atu ʻa Feke ki loto. Feinga ke offload, ʻikai ke hapoʻi toʻo lelei ʻe Longosai. Maʻu pē ia ʻe ʻEua. Mole pulu ki ʻEua. Toʻo mai pē ia ʻEua. Lako atu pē, toʻo pē ia ʻe Laukaulolo. Haʻu. Haʻu ki he fika ua, fakalaka mai laine halfway, toe fakafoki atu. Mole pulu ia. Pehē fakamaau naʻe knock back ʻo Pila. Fakafoki ʻe Viliami kia Longosai. Toe fakafoki mai kia Pila. Pila. Toʻo mai he fika 10. Feinga atu kia Pila. Tali ia, tautea ʻe fakamaau e timi ʻa ʻEua. Tepiʻi vave pē Taufaloa, haʻu kia Feke. Feke ki tuʻa kia Toetuʻu Makaafi. Lako mai, faʻo paasi mai e fika 14 ia. Ko e fika 4 eni ia ʻa ʻEua. Faʻo paasi mai, takai atu ai pē ia, ʻikai toe felave. Hanga tonuʻi atu ai pē ia ʻa e loto kolo. ʻEua. ʻEua. ʻO tataʻo. ʻAlu ai ʻa ʻEua ki he laine tataʻo, tataʻo. Ala kai, 5 ʻEua, ki he 0 Ngeleʻia. ʻAkahi pē ia hū, ʻEua 7, Ngeleʻia 0. Laine halfway. Tama water boy ko eni ko e timi ʻa ʻEua. Hangē ko e tama eni naʻe haʻu pē mei he NRL he timi ko ia e Bulldog. Kae kehe, foki mai ʻEua pea mei he laine halfway. Fika 5 ko ia ʻEua. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, hapoʻi lelei mai pē ia he tokotaha e kau vaʻinga ko eni ʻa Ngeleʻia. Fakafoki atu Longosai, ʻIlangana. Fao atu ʻa Longosai, aʻu atu ki ai ʻa Lakaulolo, taliʻi, tō e pulu ko eni, toe takai atu pē fika 7 ia Ngeleʻia, toʻo lelei. Haʻu ai pē ki he loto kolo. Haʻu ai pē ki he loto kolo. ʻO toki lomiʻi hifo ai pē pulu ia, ʻo tataʻo. Toe tuʻu Makaafi ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, tuʻu ko e kai, 7 ʻa Ngeleʻia, 7 ʻa ʻEua. 7, 7. Lī mai pulu, pulu, lī e pulu ki loto. Timi ko ia Ngeleʻia, teuteu ke nau kamata mai vaʻinga pea mei he laine halfway. Toe tuʻu Makaafi. Tolopu māʻolunga mai. Makaafi. Hapoʻi lelei pē ia e fika 10 ko ia ʻEua, nau feinga ke nau lako atu pē ki tafaʻaki fakahihifo. Toe fakafoki atu ki loto. Toe lako ki tuʻa ki he fika 4. Aʻu ki ai ʻa Longosai. ʻAlu atu ko ē ʻa Longosai, fuʻu tangata lahi, tupu lahi foki. Kae kehe, tepi mai pē Laukaulolo. Eni pē fika 9, tukuʻi atu ai pē ki tuʻa, ka ʻoku pehē fakamaau naʻe foueti, naʻe tonu pē tuʻutuʻuni e fakamaau, he ko e anga ko ē ʻemau tangutu atu ko ia ʻo vakai atu, e fuʻu pass muʻa pē ia. ʻA ia ko e tuʻu ia taimi ni. Tevita Taufaloa. Teuteu ke ne lī e sikalamu ko eni, pulu ʻa Ngeleʻia. Vaha ko ia laine mita 10 pea mo e laine halfway. Tautea fakamaau timi ko ia Ngeleʻia. Tautea filikiki pē. Tautea filikiki pē. ʻEua, tepi mai pē ʻEua. Haʻu ki heʻene fika ʻuluaki. Fika ʻuluaki kia Laukaulolo. Lako mai pē ki he fika 10. Haʻu mai pē ki he fika 15. Tuku mai ki tuʻa ki he fika 4. ʻOku na toki tuku tatau mai. Toe fakafoki atu ki loto. ʻOku afe atu ki he fika 15. Fika 15 ko eni ʻa ʻEua. Hangatonu atu ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Aʻu ai pē ʻa Fasi Maʻufanga. Aʻu ai pē timi ʻa ʻEua ki he laine tataʻo, ʻakai pē ia hū, tuʻu ko e kai, ʻEua, 14 ki he 7. 14 ki he 7. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Kuo pau pē ke fakahoko ʻa e pulu fakaʻosi eni. ʻAkahi māʻolunga atu, tō e pulu ko eni he loto mita 10, toʻi mai ia ʻe Feke. Feke, eni pē ka ne feinga huʻi mai. Tuku mai ki tuʻa kia Pila, fakafoki atu kia Makafi. Toetuʻu Makafi, Pila. Kei lele atu pē mo Pila. Pila ki tuʻa. Ki heʻene fika 7, fika 7. Tukuʻi atu ki he fika 10 ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo. ʻOsi tafe atu pē tifeni ko ia ʻa ʻEua. Foki mai ki ai. Mole pulu ia, ʻene ʻe Nokoʻoni. Nokoʻoni. Pea mo e kakato ai pē ia ʻa e konga ʻuluaki, taki ʻa ʻEua ko e 14 ki he 7, 14 ki he 7. Vaʻinga timi ko ia ʻa Halano, timi fefine ia hono tolu, pea mo Havelu, hoko mai pea Vaini, pea mo Ngeleʻia. Taumālie foki e ongo vaʻinga ko eni, ko e ʻuhi naʻa na fakatou ikuna lōua pē ʻena ongo vaʻinga ʻaneafi, ʻi he ʻaho ni, ko ʻena veipā eni, ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange. ʻAmanaki pehē pē ngaahi timi he ʻaho ni. Coca-Cola Matiu Toka. Fakamālō ai pē ki he fakafofonga ʻo Tongatapu ʻuluaki ki he Fale Alea ʻo Tonga, Tēvita Puloka, pehē foki ki he kōmiti toko fitu ko ia Kolomotuʻa, pea mo e Pharmacy fou taha ko eni ʻi he FWC Fasi mo e Afi, ʻa e Sausini. Sausini Pharmacy Clinic, pea mo Coca-Cola Amatiu Tonga. Half time, taki ʻa ʻEua, 14 ki he 7 ʻa Ngeleʻia. Tau teuteu atu pē tautolu ia hē ki he konga hono ua. ʻA ia ko Fasi Maʻufanga, ʻEua. ʻEua. Tolopu māʻolunga mai. ʻIkai ke hapoʻi lelei ia he tokotaha ko ē timi ʻa Ngeleʻia. Ke nau sikalamu ai pulu ia ʻa ʻEua. Pulu ia ʻEua. Fetongi mai pē ki tuʻa, laku mai pē kau fetongi ʻa Ngeleʻia. Hū atu e sikalamu. Feinga tekelele mai e Ngeleʻia, ngali mole pulu ia. Tautea fakamaau timi ko ia ʻEua, feinga ke heu e pulu. Tepiʻi pē ia Toetuʻu Makafi. Toetuʻu, ʻa ia naʻe kiʻi feinga helekosi loi pē. Kei maʻu pē Toetuʻu, offload mai. Kei maʻu pē Ngeleʻia. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Toetuʻu Makafi. Lako mai, Feke, afe atu ki loto. Feke, kei hao mai pē ʻa Feke. Offload atu ki loto ki he fika 22, ʻa eni ki he foʻi ʻaka fakatō. Tuku ʻosi tuli atu pē ia ʻe Tita Faloa. Ka ʻoku tautea fakamaau e timi ʻa ʻEua. ʻIo. Mei hangē fakamaau ia ʻe tuli mai ʻe he fika 15. Ka ko e fika 9. Ko eni ne. ʻO ʻikai. Tolongi atu. Ngeleʻia. Feinga ke nau lakolako tafaʻaki fakahifo. Tita Faloa. Toetuʻu ki he fika 22. Feinga ke ne huʻi atu ai pē ia, afe atu ai pē fika 22 ia ki he loto kolo. Aʻu ʻa Ngeleʻia ia ki he loto kolo tataʻo. 12 teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū, Toetuʻu Makafi, teʻeki ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. Māhanga ai e kai he taimi ni, 14 Ngeleʻia, 14 ʻEua. 14 Ngeleʻia, 14 ʻEua. Toetuʻu Makaafi, pea mei he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga mai. Haʻu e pulu ko eni, feinga mai ki ai. Ka ʻoku maʻu pē ia ʻe ʻEua. Feinga atu. Toʻi mai. Haʻu ai pē naua he tafaʻaki. Offload atu ki he fika ʻuluaki. Toe fakafoki mai. Huʻi atu. Toe fakafoki ki he fika ʻuluaki. Tuku atu. Laku atu. Tautea he fakamaau. Tautea ia fakamaau. Tuli mai pē ki tuʻa feke. Tepi vave pē ia. He fika 5. Tuku mai ki he fika 15. Haʻu ki he fika ʻuluaki. ʻEua. Feinga ke ne offload. Kei hoko atu pē vaʻinga ia. Tuku mai ki he fika 5, tolo fakalaka ki tuʻa ki he fika 4, ʻo ne takai atu ai pē ʻana e tuliki fuka ko ia tafaʻaki fakaʻifo ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa ʻEua. Haʻu ʻa ʻEua ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 19, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. 19, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu. ʻIkai ke, ʻio, ʻakahi pē ia, 21, 14. 21 ki he 14. Toe miniti ʻe 2. Kona ʻi loto ʻEua. ʻIo, Ngeleʻia, hao mai ʻa Ngeleʻia ia. Feinga ke nau lako mai, toʻo mai pē ʻo hao mai ʻa Ngeleʻia, feinga ke ne paasi ka kuo toʻo mai ʻe Longosai, Longosai kia Toetuʻu Makaafi. Toetuʻu, nau lako atu pē nautolu ia. Ko e fika 22 ni hao mai, Ngeleʻia, kei hao mai pē ʻa Ngeleʻia. Hao mai Ngeleʻia, fika 22, fakatonu atu pē ki he loto kolo. Ka kuo aʻu mai ki ai e fika 4. ʻIkai ke he, tataʻo. Aʻu ai ʻa Ngeleʻia ia ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAkahi pē ia ʻo hū, tuʻu ko e kai he taimi ni, ʻoku māhanga. Tuʻu ko e taimi ni, māhanga, taki 21. Toetuʻu Makaafi, laine hāfoi, teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Toetuʻu Makaafi, tolopu māʻolunga mai, haʻu, hapoʻi lelei pē he fika 12. Foʻi ʻaka ko ia, maʻu pē ia, toʻo mai pē ia ʻe Puniani Malafu. Feinga ke ne pampa ʻe tokotaha. Puni. Maluʻi lelei pē ia, Longosai. Lako atu ki heʻene fika 10. Toetuʻu Makaafi. ʻEne pē ka ne toe fakafoki mai. Puni Malafu. Haʻu ai pē ki he fika 10, ʻikai ke maʻu lelei. Toʻo mai ia ʻe tokotaha ʻa e timi ko ia Fasi Maʻufanga. Ko e timi ko ia ʻEua, ʻEua. Timi ko ia tuku ange fakamaau, fakamālie. ʻIo. Tautea fakamaau e timi ko ia, tuli mai pē ki tuʻa Longosai ʻIlangana. Tuli ai e fakamaau ʻa Longosai. Tautea ko eni ʻi loto mita 10. Tepiʻi mai pē ia e fika 9. Nokoni ai pē ia. Pea mo e kakato ko ia taimi, māhanga ai e kai, ʻa ia ko Ngeleʻia, ʻa ia ko e 21 ʻe 2. 21 ʻa Ngeleʻia, 21 ʻe 2. Tau hoko atu pē ki heʻetau vaʻinga ko ia timi fefine. Timi fefine, ʻa ia ʻoku fetaulaki e timi ʻa Halano, pea mo e timi ʻa Havelu. Mālō ʻEua, pasipasi atu ʻa ʻEua. Toe foʻi vaʻinga mahuʻinga nai. Tau teuteu atu pē tautolu ia ki heʻetau vaʻinga hono hoko. Ko e timi ena Halano pea mo Havelu. Kick off atu Halano. Toe lele mai pē Havelu. Nau lako atu pē nautolu ki he tafaʻaki fakahihifo. Feinga takai atu ka kuo ʻosi tafe atu pē tifeni ko ia Halano. Toe mai, feinga lako mai Havelu, kei maʻu pē Havelu. Tolo fakalaka mai ki heʻene fika 3 ko ia Havelu. ʻAtā ʻaupito, ʻova e toko ua, ka ʻoku kei hao atu pē fika 3, tafe mai pē ki ai e tifeni ʻa Halano. Ko e timi eni ʻa Jimmy Sunia Mafileo. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Halano, ko e tali māʻolunga. Feinga atu ʻa Havelu ke nau tepi vave. Tepi pē fika 2 ko ia Havelu. Hangatonu atu. Loto mita 22 eni. Paasi atu ki tuʻa ki heʻene fika 4. Takai foʻi pē fika 4 ia Sunia Mafileo. Timi ko Halano tataʻo. Tuʻu ko ia e kai. 5. 5 ki he 0. Teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Timi foki ko eni ʻa Halano, naʻa nau mālohi poini nautolu ʻi he toa ʻaneafi. 7, 7 ʻa Havelu ki he 0 ʻa Halano. Tolopu māʻolunga atu. Tō e pulu ko eni, takai atu pē ki he fika 6 ia ʻa Havelu, tō lelei pē pulu ko eni. Motu filo atu ai pē ia, vilo mai pē ki loto kolo. ʻO tataʻo, toe aʻu ʻa Havelu ia ki he laini tataʻo. Toe aʻu ʻa Havelu ia ki he laini tataʻo, tataʻo. Laka e kai ʻo 12, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga pē, ʻalu atu hangatonu pē ia hū. Tolopu māʻolunga pē ia ʻalu hū. 14 ʻa Havelu ki he 0 ʻa Halano. Havelu pea mei he laini halfway. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē he tokotaha e kau vaʻinga ko ia e timi ʻa Halano. Feinga atu ʻa Havelu ia toʻo mai pulu. Toʻo mai fika ʻuluaki. Offload mai ki heʻene fika 2. Paasi atu ai pē ki tuʻa ki he fika 4. Nau vaingaʻi mai pē he tafaʻaki fakahihifo. Fika 10 afe mai ki loto, kei hao mai pē. Saisaiti mai pē ia. Hao mai ai pē ia ki he loto kolo Havelu. Ki he loto kolo tataʻo. 19, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahū e ʻaka fakahū, ʻakahi pē ia hū, 21 ki he 0. 21 ki he 0. Unu mai ki muʻa, Sunia Mafileo. Toe pē ʻetau vaʻinga fā pea fakahoko. Havelu, tolopu māʻolunga mai ʻa Havelu. Hapoʻi lelei pē ia. Hangatonuʻi atu. Halano, taliʻi pē atu ki lalo. Feinga atu ki ai, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e timi ʻa Halano. Tepiʻi vave pē he fakamaau ke nau foki mai. Hangē naʻe ʻikai ke nokoni. Sikalamu, pulu ia Halano. Halano, teʻeki ai ha kai ʻa Halano. Tolongi atu, hū atu e sikalamu. Toʻi mai pē ia ʻe Halano. Lako mai pē nautolu ia. Feinga atu ʻa Havelu ke nau puke tuʻu. Kei fute mai pē. Toʻi mai pē ia ʻe Halano. Feinga atu kia Havelu. Ka kuo mole pulu ia. Toʻo mai ʻe Havelu. ʻAsi mai ia pea mo e tokotaha Havelu. Takai mai pē tafaʻaki fakaifo. Kei haʻu mai pē fika ono. Feinga ke ne offload. Pehē fakamaau naʻe knock back. Feinga toʻo mai. Toʻo mai pē he kapakau ko. Aʻu mai ki he tifeni ko ia Havelu. Toe offload. Tautea. ʻIo, tauteaʻi e fakamaau ia e timi ko ia Halano. Tepi vave pē 10. Hangatonuʻi atu. Feinga haʻo mai. Haʻo atu fika 10 ko ia Havelu. Takai hifo pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa Havelu ia ki he laine tataʻo. Laka e kai ʻo 26, Tokelau ke ʻai fakahū. Tolopu atu, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei, tuʻumaʻu pē kai ko e 26 ʻa Havelu ki he 0 ʻa Halano. Timi ko ia Halano. Kae kehe, Havelu pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, foki mai ki ai pē fakamaau naʻe knock back, toʻo mai pē tokotaha kaveinga ko ia ʻa Halano, feinga pē ke ʻene ka ne offload mai, toe fakafoki mai, ko Halano, nau ʻova mai hake toko ua, nau toe lakulaku mai, ʻikai ke maʻu lelei, ka kuo toʻo mai fika 13 ko ia Havelu, takai mai, fika 13 ko ia Havelu, afe atu ki loto, ʻikai ke maʻu lelei e tifeni. Toe aʻu ʻa Havelu ia ki he laine tataʻo. Takai atu ai pē e fika 13 ia ki he loto kolo tataʻo. Laka e kai ʻo 31, Tokelau ke ʻaka fakahū. Mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. 31. ʻAkahi pē ia hū, laka e kai ʻo 33 ki he 0. 33 ki he 0. Tau teuteu atu pē ki he konga hono ua. Ko ʻetau vaʻinga foki eni hono fika hiva, ʻa ia ko ʻetau foʻi vaʻinga ʻe 12, ka tau toki mālōlō. ʻE 13 kātaki, ka tau toki mālōlō, ʻi he hili vaʻinga hono 13. Fie fakamālō ia pē ʻa e ngaahi kautaha sponsors ʻoku nau Tuʻunga lelei fakapaʻanga kae malava ko ia ke tuku atu ʻetau polokalama fakamatala ʻakapulu ko ia ʻo e houa ni pea mo e feʻauhi toko fitu ko ia Kolomotuʻa. Fakamālō ai pē ki he fakafofonga ʻo e vāhenga Tongatapu ʻUluaki, Tēvita Puloka. Pehē foki ki he kōmiti ʻakapulu toko fitu ko ia Kolomotuʻa. Pea mo e pharmacy foʻou taha ko ia ʻi Fasi mo e Afi. Ka ko e Sausini Pharmacy Clinic. Pehē foki ki he Coca-Cola Amatil Tonga mo ʻetau inu Powerade. Powerade? ʻOua. Teuteu atu pē ki he konga hono ua, takai mai e timi ʻa Havelu, maluʻi atu e tafaʻaki fakatonga, ko Halano, nau ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Tolopu māʻolunga atu ʻa Havelu. Tō e pulu ko eni, mafua, ʻalu hake. Nokoni ai e tokotaha ʻi he kaveinga ko ia ʻa Halano. Tō mai pē ia e sokopeti. Offload mai ki heʻene fika 12. Foʻi laku ko ia ʻikai ke maʻu lelei. Pea fakamaau ke nau foki mai ʻo sikalamu. Foki mai ʻo sikalamu. Tuku e kai he taimi ni. Aʻu ai ʻa Havelu ia ki he laine tatao tatao. ʻAlu hake e kai ʻo 38, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Tolopu ʻalu atu pē ia hū. Hū e ʻaka ia ko ia. ʻAlu hake e kai ʻo 40 ki he 0, 40 Havelu ki he 0 ʻa e timi ko ia Halano. Havelu pea mei he laine halfway. Kamata mai vahenga pea mei ai. Havelu, tolopu māʻolunga atu. Nokoni ai ʻa Halano ia. Te nau sikalamu ai he loto mita 10. Pulu ia ʻa Havelu. Pulu ia Havelu. Havelu, tolongi atu, takai mai, toʻo mai pē fika 12 ko Havelu, laku atu ki heʻene fika 3 ʻosi mafao atu, ʻosi fakalaka mai, paasi atu he tekolo ʻe taha, foʻi tolo fakalaka ko ē ki tuʻa ki heʻene kapakau fika 9, ʻikai ke ne maʻu lelei, foki mai kia Havelu, toe toʻo atu pē ia, feinga saisaiti atu. Kei hao atu pē e tokotaha ko eni, kapakau ko ia ʻa Havelu. Toki tali atu ki lalo, loto mita 22 eni. Feinga atu ki ai ʻa Halano, offload atu. Toe paasi fakafoki mai. Halano. Toʻo lelei mai pē ia he fika 3 ko eni ʻa Havelu, haʻu hei pē he tafaʻaki fake, ki heʻene fika 7. Toe aʻu ai ʻa Havelu ia ki he laine tataʻo, tataʻo. Hala ki he kai ia, 45, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Ia, ko e ʻakahi hangatonu pē ia hū, hala ki he kai ʻo 47, 47 ki he 0, 47 ki he 0. 47. Feinga atu. Tolopu māʻolunga atu. ʻOsi nokoni ai ʻa Halano ia. Foki mai ʻo sikalamu he loto mita 10. Laku mai ʻa Havelu. Havelu. Laku mai Havelu. Toʻo pē fika 3. Toe offload atu ki loto ki he fika 11. Feinga atu ki he laini tataʻo. Offload mai pē ki he fika 7. Toe aʻu e fika 7 ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻAlu hake kai. 42. Ue, 52. 52. 52. Ki he noa, 52 Havelu, ʻakahi pē ia hū, 54, 54 Havelu ki he noa ʻa Halano. Laine hafoʻi, tolopu māʻolunga atu. Tō e pulu ko eni. Toʻi mai pē ia. Nokoni ai ʻa Halano ia. Timi ko ena Halano. Pe ko e timi tātā pē ia, pe ko e meʻa ko e Powerade. ʻOua. Powerade, ʻoku ne hangē ia toe tānaki mai ha ivi makehe. Kae kehe. Tau teuteu toe pē ki he sikalamu. Tolongi atu pē he hafe ko eni ʻa Havelu. Toʻo mai pē fika 12. Takai mai pē tafaʻaki fakahake. Aʻu atu pē. Kae lau fakamaau. Nokoni. Nokoni. Nokoni ai e timi ʻa Halano. ʻIkai, timi ko ia Havelu. Pea te nau sikalamu ai. Sikalamu pulu ia ʻa Halano. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Tautea filiki ke fakamaau ia. Tautea filiki ke fakamaau ia. Halano, lakulaku atu pē Halano. Fao pasi mai Havelu ia, toʻi pē fika 3 ko Havelu. Takai mai pē ki he laine tataʻo, toe offload atu. Tataʻo ai pē Havelu ia. ʻAlu hake kai, ʻo 59 te ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia ʻo hū. ʻAlu hake kai 61, 61 ia Havelu. Ki he noa. Hoko atu pē ki Ngeleʻia pea mo Vaini. Toe pē tau vaʻinga tolu pea tau kai hoʻatā. Vavevave mai Halano mo Havelu ki tuʻa. Kae hoko atu. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko. Tau teuteu atu pē ki Vaini pea mo Ngeleʻia. Tolopu māʻolunga mai, tō e pulu ko eni, teka mai. Hoko atu pē vaʻinga, faʻo mai e Vaini, Vaini. Ko e tali māʻolunga. Tepiʻi mai pē ia ʻe Ngeleʻia. Hangatonu mai, ʻosi tafe mai pē ki ai. Taki mai he fika 3 ko ia ʻa Kolofoʻou. Lako atu. Lako atu ai pē ki he kapakau ko ia Vaini. Feinga offload mai pē ki loto. Haʻu ai pē ʻa Vaini ia ki he loto kolo tataʻo. Haʻu ʻa Vaini ki he laini tataʻo tataʻo. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakaū. ʻIo. Tuku e kai, 7 ʻa Vaini, 0. 7 ʻa Vaini ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Taimi tatau pē. Pea tokotaha e kau vaʻinga ko ia Vaini ʻoku loto malaʻe. Tōtō atu e ki ai e kau toketā, kau fisio. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai pē e kau fakafatongia pē mei he Potungāue Moʻui. ʻA ia ko e fisio ia, kau fakafatongia ko nautolu, nau puleʻi, ka ʻi ai ha lavea ʻi loto malaʻe, ko nautolu pē te nau fakahoko e ngāue ko ia. ʻA ia kuo ʻosi ʻi ai mo ʻenau fetokoniʻaki pea mo e ambulance ko eni ko ia e falemahaki Vaiola. Ki ha ngaahi lavea ʻoku fuʻu serious, ki hano leleakiʻi ko ia ki falemahaki. ʻA ia ʻoku tuʻu ʻatā mai pē ʻetau ambulance ʻatautolu, kae kehe, kick off mai. Foki mai ki ai ʻa Ngeleʻia. Feinga atu ʻa Vaini, tautea fakamaau e timi ko ia Vaini. Tangai mai ki ai ʻa Ngeleʻia. Tepiʻi pē Ngeleʻia. Ki ʻene pē ke paasi ka ne feinga takaiʻi mai. Feinga atu ʻa Vaini. ʻOsi tepi mai ʻa Vaini. Feinga atu ʻa mole pulu ia ki Vaini, laku atu, kae ke maʻu lelei ia ʻe Vaini, ka kuo knock on ai. ʻA ia, te nau sikalamu he loto mita 10. Pulu ia Ngeleʻia. Pulu ia Ngeleʻia. Tolongi atu pē hafe, toʻi mai. Hangatonuʻi atu. Fika 5, laku atu ki tuʻa ki heʻene fika 8. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau, kae ke maʻu lelei he fika 7 ko ia ʻa Ngeleʻia. Mole pulu ia ki Vaini, toʻo mai Vaini. Feinga mai Vaini, laku mai. ʻOva mai ʻa Vaini. Foʻi tēkolo ko ia pea mei Ngeleʻia. Feinga atu. Laku atu ʻa Vaini, toe toʻo mai pē ia, takai mai. Toe tēkoloʻi mai pē ia ʻe Ngeleʻia, feinga mai ʻa Vaini. Fuʻu lalahi tama e tēkolo ʻa Ngeleʻia. Kae kehe, kei maʻu pē Vaini, tuʻunga fakamaau fakamālie maʻa e timi ko ia Vaini, ki taimi siʻi ai, ko e tali māʻolunga. Tō atu ki loto pea mo e kau Feisio ʻa e tokotaha e timi ko ia ʻa Vaini ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Tuku ko ē Kai. Taki ai ʻa Vaini, ko e 7 ki he 0. Fakamālō ia pē ʻa Tevita Puloka, fakafofonga e vāhenga tongatapu ʻuluaki ki he Fale Alea ʻa Tonga, pehē foki ki he kōmiti takapolu toko fitu ʻa Kolomotuʻa, kiliniki foʻou taha ko e Sausini Pharmacy Clinic ʻi he building ko ia FWC Fasi-moe-Afi, pehē foki ki he Coca-Cola Amatil Tonga. Pehē foki ki he kau sponsor makehe, fiemaʻu pē ke fakaongo atu. Pea mei he kōmiti takapolu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e Manatu ʻOfa Limited, kautaha ko ia ʻa Tūtomu Nakao, OE Limited, Tonga Cable Limited, Puloka Construction Limited, pehē foki ki he Tonga Rugby Union, ko e MIA, ko e Matalupe Company Limited, pehē foki ki he Digicel, Tanoa Dateline Hotel, pea mo e Liutai Enterprises Limited. Tepiʻi mai pē Vaini. Laku atu pē Vaini. Tō atu he fika 18. Nau feinga ke nau vaingaʻi mai tafaʻaki fahifo. Lakulaku atu pē, tukuʻi atu ki heʻene kapakau. Takaiʻi atu, hao mai tokotaha. Tulimu ia toe fika 7. Offload mai pē ki loto, ʻosi. ʻAlu atu e support pea mei loto. Takai mai pē Vaini ia ki he loto kolo ʻo tatau. Aʻu ai ʻa Vaini ki he laini tataʻo, 12, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga pē ia hū, ʻalu hake ai ʻa Vaini ia 14 ki he 0. 14 Vaini ki he 0 Ngeleʻia. Foki mai ki he laini halfway, teuteu ke kamata atu e vaʻinga ʻe Vaini pea mei he laini halfway. Laini halfway, tolopu māʻolunga mai, tō e pulu ko eni he 10, mita 10, toʻi mai pē Ngeleʻia, nau tafe mai pē, feinga mai ʻa Ngeleʻia, offload atu. Tuku atu e vaʻinga, falaka atu e laini halfway he taimi ni, kei maʻu pē ia ʻe Vaini, feinga atu. Toʻi mai pē ia, hangatonuʻi atu. Feinga atu ʻa Vaini ke nau kaihaʻasi mai pulu, ka ʻoku kei puke tuʻu pē, mole pulu ē, toʻo mai Vaini. Vaini, laku atu ki loto, tolo fakalaka atu. ʻAlu atu ai pē nautolu ki he tafaʻaki fahifo. Tuʻa ki he kapakau. Toe takaiʻi mai ka ʻosi tulimu ia toe fika 7 pea mo e tokotaha. Ka vaʻinga ko ia, ka toki tuku tatau mai 7. Pea mo e kapakau ko ia Vaini. Takai mai pē kapakau ia Vaini. Haʻu ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Vaini ia ki he laini tataʻo, tataʻo. 19, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻA ia ko e tuʻu ia taimi ni. 19 ki he 0. 19 Vaini ki he 0. Vaini pea mei he laini halfway. Tolopu māʻolunga atu. Tō e pulu ko eni Mafua. Toʻo mai pē ia ʻe Vaini. Laku mai. Feinga tafe mai ai pē. Laku mai ʻa Vaini, laku mai ki he kapakau, ka ʻoku pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni, ʻi he laini mita 10. Hū atu e sikalamu. Toʻo mai ʻe Vaini, laku atu pē ʻa Vaini, feinga ke nau vaʻinga ʻi he tafaʻaki fahifo. Takai hifo ai pē tokotaha ko eni timi ʻa Vaini kei hao mai pē. Tuku atu ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei he kapakau ko ē ʻa Vaini. Pehē fakamaau naʻe nokoni pea mo e kakato ai pē konga ʻuluaki. Kakato ai pē konga ʻuluaki, kei taki pē ʻa Vaini ʻaki e kai ko e 19 ki he 0 e timi ko ia Ngeleʻia. Tau kiʻi mālōlō ai, ka tau toki foki mai ki he konga fakaʻosi ʻi he fetalanoaʻaki ko ia e timi fefine ʻa Vaini, pea mo e timi fefine ko ia ʻa Ngeleʻia. Ia tau kai hoʻatā ai. Maʻu pē fakamaau ka tau hoko atu. Teuteu ke tau kick off konga hono ua, vaʻinga fika ua e fānau fefine ki ʻaho. Maʻu pē Ngeleʻia, ʻalu hake ki loto. Feinga pē kau faiako ke mou lava ʻalu ki loto ki homou timi. Tau foki mai pē hē ki he konga hono ua. Ngeleʻia pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Vaini. Takai atu pē tafaʻaki vahe hifo, vai e tēkolo māʻolunga heni, ʻaki ko ia e kola. Lako mai pē ʻa Vaini ia, tafaʻaki fakahahake, tuku mai, ʻova mai ʻaki ʻe Vaini e toko ua. Ki he tafaʻaki fakahahake, lako mai pē ki he fika hiva, takai atu e fika hiva, ka kolosi hifo e fika ua ko ia ʻa Ngeleʻia, na toki tuku tataʻo atu pē ki he laine tataʻo, ka kuo ʻosi ʻikai pē ke toe felave. Haʻu ʻa Vaini ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu ʻo kai, 24. Pea ke lau ke ʻaka fakahū, 24. ʻA ia ko e 24. 24. Fika 18, Vaini, tolopu māʻolunga atu. Toe ʻalu atu pē ʻa Vaini ia maʻu e pulu. Lako mai ki heni pē ke ne pasi mai ka ne huʻi atu, Vaini, hao atu, toe leʻo kolo, tēkoloʻi. Kei hao atu pē tokotaha ko eni pea mei Vaini. Takai mai ai pē ia ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu ʻo kai ʻa Vaini ʻo 29, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. 29. Kau foki pea mo e taimi ʻoku fakahoko e ʻaka fakahū. Fiemaʻu ke vavevave. Ne ʻosi pē ha sekoni ʻe 10. Teʻeki ke fakahoko e ʻaka fakahū. Fakafoki mai leva fakamaau ia ki he laine hāfoi ke kamata e vaʻinga. ʻA ia ʻoku feinga ke tau tulituli pē ki he taimi ʻoku fokotuʻutuʻu ki ai ʻa e kōmiti pea mo e ngaahi vaʻinga. ʻAkahi ia ʻo hū, ʻalu ʻo kai, 31 ki he 0, 31 Vaini ki he 0 ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki he laine hāfoi. Vaini pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga mai. ʻIkai ke feongoongoi ai e ongo fakafofonga ko ē pea mei Ngeleʻia, na fepaki ai kae mole pulu ki Vaini, saiti ia atu e tokotaha Vaini. Kei lako mai pē ʻa Vaini, tolo fakalaka mai ʻa Vaini, ʻova ʻa Vaini ia ki he toko ua ki he tafaʻaki vahe hifo, afe atu ki loto. Aʻu mai ki he toko ua ʻa Ngeleʻia, tautea fakamaau e timi ko ē ʻa Ngeleʻia, ngāueʻaki ko ia e kola. Tēkolo ko ia ʻo fusi e kola. Temi pē ia ʻe Vaini. Nau fakapapae mai pē ki tafaʻaki ke lako mai ki tuʻa. Toe afe atu ki loto, hangatonu atu ai pē ia. Toe tuku mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei he tokotaha ko eni ʻa Vaini. Aʻu ki ai pē mo e tifeni ʻa Ngeleʻia, feinga ke ne turnover, ʻova ʻe Vaini ʻaki e toko ua ki tuʻa ki tafaʻaki fakahihifo. Lako atu ai pē, takai hifo ai pē ʻo lomi ai pē ia ʻi he tafaʻaki fakahihifo, tatau he laine tataʻo. ʻAlu hake Kai, 36, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Teuteu ke fakahū ki ai ʻa e fakahū. ʻAka ko ia, ʻikai ke ʻola lelei, tuʻu maʻu pē Kai, ko e 36. 36 ki he noa. 36 ki he noa. Laine halfway. Vaini, teuteu ke kamata atu e vaʻinga ia. ʻIo, sio ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai. Ko e toe ʻova ange sekoni ʻe 10, ʻikai ke fakahū ko e tolopu kamata, tautea free kick leva. Tepi pē ia ʻe Ngeleʻia, tuku atu e vaʻinga ki he laine mita 10 ko ia ʻa Vaini. Paasi ko eni, ʻikai ke maʻu lelei, kae pehē fakamaau ke hoko atu pē vaʻinga naʻe knock back. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau fika 14. Ngeleʻia, offload atu ki loto, ki he fika 2. Feinga atu ʻa Vaini ia ʻo toʻo e pulu. Tautea ʻe he fakamaau. Tautea ʻe he fakamaau e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, ʻikai ke roll away. Tepi ʻa Vaini. Lako atu ai pē ʻa Ngeleʻia. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo mai pē ia ʻe he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Vaini. Offload mai ki he fika 3 ko ia ʻa Ngeleʻia. Ngeleʻia, afe atu ki loto. Tautea. Tuli mai pē ki tuʻa. Tuli mai pē ki tuʻa. Lako atu ai pē ʻa Ngeleʻia ki tafaʻaki fakahihifo. Lako mai ai pē ʻa Ngeleʻia ia, afe mai, fafoki atu ki loto ki he fika 4. Toe offload mai pē ki he fika 2 ko ia ʻa Ngeleʻia. Faifai ange pē ʻo aʻu ʻa Ngeleʻia ki he laine tatau tataʻo. 5 teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Toe pē ʻetau miniti ʻe 1. Ngeleʻia. Kakahi atu ʻikai ke ola lelei. Hoko atu e vaʻinga. Tautea e fakamaau, tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia. Lako atu pea mo e kakato e taimi pea mei tuʻa. Tuku e kai, 5 Ngeleʻia, 36 ʻa Vaini. Takai mai pē fika 15 ia Vaini. Afe atu ki loto. Takai hifo ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻAlu hake e kai ʻo 41. 41 ki he 5. 41 ki he 5. ʻAkahi pē ia hū. 43. 43 ki he 5. Kakato pē taimi. 43 ki he 5. 43 ʻa Vaini ki he 5 Ngeleʻia. Tau teuteu atu pē tautolu ki he ʻamanaki fetaulaki ko ē Toloa pea mo e ʻOtu Muʻomuʻa. Mālō Toloa. ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e haʻu eni ʻa e Taki vaʻinga fakaʻosi. ʻA ia ko e vaʻinga eni hono ua ʻa Toloa ia. Tau teuteu atu pē ki Toloa pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. Pulu ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Toloa pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Toloa, Liahona, Havelu, Fasilouʻata pea mo ʻOtu Muʻomuʻa. Toe pē ʻetau keimi ʻe ua pea tau kaihoata. Maluʻi mai ʻe Toloa ʻa e tafaʻaki fakatonga, ko ʻOtu Muʻomuʻa, nau maluʻi mai pē nautolu e tafaʻaki fakatokelau. Teuteu kick off atu ʻetau vaʻinga. Samson ʻAsi. Tolopu māʻolunga mai. Soni. Toʻo mai pē ia Siu. Toʻo pē fika 9 Kelepi. Laku atu ki loto kia Samisoni, Samisoni ki heʻene, ka ke maʻu lelei eni he kapiteni ko ia ʻa Toloa. Nataila Kepa. Noko ni ʻa ʻenau sikalamu, pulu ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa nau ngāueʻaki e falani Highlight Lanumata, meimei ko e falani eni ʻoku ngāueʻaki he timi ko ia Highlander ʻi Super 15, Toloa nau ngāueʻaki pē ʻenau falani lanu pulu. Tolongi mai pē ia ʻOtu Muʻomuʻa. Mole pulu ia, ʻasi mai tafaʻaki Toloa, laku mai pē kia ʻAsi, Samisoni, ʻai eni kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo kia Maʻafu. Ka kuo ʻoma ʻaupito hono tuliʻi atu ko ē Maʻafu, mafua lelei hake pē pulu ia mo e aʻu atu kia Maʻafu, toʻo. Ko ʻene hangatonu atu pē ʻana ki he laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. Ala ke kai ʻo nima. Teʻeki lau ke ʻaka fakahū. Nima. ʻAkahi pē ia ʻe Samson ʻAsi ʻo hū, 7 ki he 0, 7 ʻa Toloa, ki he 0 ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Samson ʻAsi pea mei he laini hāfoi, tolopu māʻolunga atu ʻa ʻAsi. Ki he tafaʻaki fakahihifo. Feinga tepiʻi mai pē ia Siu, ko e pē fakamaau naʻe offside ʻa e timi ko ia ʻa Toloa. Tepi mai pē ʻa ʻOtu Muʻomuʻa ia. Laku mai pē kia Manase Kaufusi, tuku mai ki tuʻa ki heʻene kapakau tafaʻaki fakahahake. Feinga langaʻi mai pē ka ne toe fakafoki atu kia Manase, tautea fakamaau e timi ko eni ʻa Toloa, tali māʻolunga. Feinga tepi vave pē Manase. Tautea ʻe he fakamaau. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Makai pē ia ʻo ʻakahi mai ki he laini ʻauti, laini mita 10. Konga kelekele ko ia ʻa Toloa, laini ʻauti tafaʻaki fakahahake. Tolongi atu, ʻikai ke maʻu lelei. Tuliʻi atu pē fika 14 ko eni, kei ʻakahi atu ki heʻene fika 9 Fui. ʻA, ʻoku ʻi ai pē mo e tifeni ko ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Kei maʻu pē Toloa. Takai atu e tafaʻaki fakahihifo, hao atu, kamata hao. Maʻu lelei he kola ka ʻoku tauteaʻi he fakamaau e timi ʻOtu Muʻomuʻa. Hangē ko eni tala atu ko e hia fai ʻilo. ʻOku pehē leva he fakamaau, ʻalu ki tuʻa, ʻoku kau ia ʻi he tali māʻolunga fakatuʻutāmaki ʻaupito. Laku mai kia Samisoni ʻAsi, ʻAsi. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene fika ʻuluaki, haʻu ai pē kia Lataila Kepa ki he fika 4. Takai atu ai pē ia ki he laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. 12, teʻeki lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. ʻAkahi ia hū. Tolopu māʻolunga mai. 12 ʻikai ke hū, 12. 12 ki he 0. ʻOtu Muʻomuʻa. Tepi mai pē ʻOtu Muʻomuʻa ia. Hūʻi mai he fika 3. Offload atu ki loto ki he fika 6. Tuku atu e vaʻinga ki loto mita 10. Feinga atu ʻOtu Muʻomuʻa. Fika 20. Lako mai pē ki he fika 7 kia Nase. Naʻa ki helekosi pē mo e fika 20. Kei hao mai pē fika 20. Offload mai ki he fika 2. Kei fute mai pē fika 2. Tali atu ʻi lalo. Feinga atu ʻa Toloa. Feinga atu ʻa Toloa. Tō pē fika 20. Lako atu. Feinga ke nau vaʻinga atu e tafaʻaki fai hifo. Fika 14 eni ʻOtu Muʻomuʻa. Tali pē ia atu ʻi lalo. Takai mai ki ai ʻa e fika 7. Nase ki tuʻa ki he fika 2. Afe atu. Loli lolo ko eni pea mei he timi ʻOtu Muʻomuʻa. Pea tautea fakamaau. Ko e tautea fakamaau. Tepi mai pē ia ʻe Soni. Lako atu pē ia Samisoni ʻAsia ki he fika 9, tuku atu ki tuʻa. Havangi mai ʻe Toloa, falaka mai. Toe fakafoki mai kia Maʻafu. ʻO ʻikai pē ke toe felave, ko ʻene mokomoko atu pē ʻana ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. ʻAkahi pē ia hū. ʻAlu ʻa e kai ʻo 24 ki he 0, 24 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu ʻa Samisoni ʻAsi. ʻAlu atu ia ʻova. ʻIo. Tautea filikiki. Laine hāfoi. Tepi ai e fika 6 ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Lako atu pē ʻOtu Muʻomuʻa. Te nau sikalamu, naʻe ʻi ai e knock on ia pea mei he timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa, sikalamu ke pulu ia Toloa. Hū atu e sikalamu, tolongi atu. Takai mai ki ai e hafe ʻa Toloa, mole pulu ia, ʻasi mai tafaʻaki ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Lako mai pē nautolu ia. Lako mai pē nautolu. Feinga tafe mai, mole pulu ia. Toʻo mai ia ʻe Soni. Maʻu ia Soni. Fika 20. Tuli mai pē ki tuʻa. Tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha kaveinga ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. ʻAkahi mai pē ʻe Soni, toʻo e pulu ko eni, teka, haʻu ai pē ia ʻo ʻalu ʻauti. ʻAka lelei ʻaupito eni. Laine ʻauti ko eni, mita 95 ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Toloa. Feinga atu ʻa Toloa. Tolongi atu. Tō lelei hifo pē ia. Latai Lakepa. ʻAi ki foʻi lēsoni ko ia. Takai atu ai pē pea mo e fika 14 ko ia Toloa. ʻI he laine tataʻo tataʻo. Laka kai ʻo 29. Te ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻa e kai ke ola lelei. 29. 29 ki he 0. 29 ki he 0. 29 ki he 0. Soni ʻAsi. Soni ʻAsi. Soni ʻAsi. ʻAkahi māʻolunga mai. Tō e pulu ko eni. Kae free kick. Free kick. Free kick ko ʻOtu Muʻomuʻa, laku atu kia ʻAnasi. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki fakahihifo ʻeni ki he foʻi ʻaka fakatō mai. Ko ʻene toe tuliʻi mai feinga atu ki ai, ka ʻoku pehē fakamaau naʻe nokoni. Toʻo mai ʻe Toloa. Hao mai, falaka mai he laine halfway. Haʻu kia Samisoni ʻAsi. Samisoni. Pea mo e kakato atu e konga ʻuluaki. Feinga toe sokaʻi atu pē ia ʻe Fui. Fulu tuku mai vaʻinga. Loto mita 22, paasi mai pē ki heʻene kapakau tafaʻaki faka-kei, afe atu ki loto. Tokoto atu ai pē laine taʻotaʻo, ka ʻoku kei nounou. Feinga atu ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Tauteaʻi he fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau timi ko ʻOtu Muʻomuʻa ko hono feinga heu e pulu. Tepi pē ia Siu. Laku mai kia Soni. Soni ki loto ki he fika 14. Laku kia Mafu. ʻI feinga side step mai. ʻEne pē ke ne paasi ka ne feinga hūʻi mai. ʻOku kei hao atu ai pē ʻa Mafu ia ki he laine taʻotaʻo. Samisoni ʻAsi, 34 e kai he taimi ni, 34 Toloa ki he 0, Samisoni ʻAsi. Tolopu atu, ʻo hū. 36, 36 ʻa Toloa ki he 0. 36 ʻa Toloa ki he 0 ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Samisoni ʻAsi, tolopu māʻolunga mai. Mole pulu ki Toloa. Maʻu ia Toloa. 12 ki loto kia Hematakitu ʻIvai. Samisoni ʻAsi. ʻEne kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo ki heʻene kapakau tafaʻaki fakahihifo, tuli foki ai, foki foki ai fika 20 ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Feinga hangatonuʻi mai. Haʻu atu ki ai pea mo e tēkolo. Tō atu. Laku atu ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Laku atu. Tuku ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki fakahihifo. Feinga. He fakamaau naʻe tokoni. Sikalamu ai pulu ia ʻa Samisoni ʻAsi maʻa Toloa. Tuku ko e kai, 36, 36 ʻa Toloa ki he 0 ʻOtu Muʻomuʻa. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻOtu Muʻomuʻa, tepi vave mai pē ʻa Samisoni ia. Pehē fakamaau foki mai ki he maaka. Maakaʻi pē ia ʻe Soni. Fakakahi mai pē ʻalu ʻauti. ʻAuti ko eni, vē laine mita 10. Toloa. Laku mai pē ʻa Toloa ia. Feinga nau offload mai. Haʻu kia Hematangi. Feinga saisi tepuʻi atu. Tolo fakalaka ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki fakaihifo. Feinga takai atu. Piki atu e fika 6. Tēkolo ʻi homo e pulu. Feinga atu ki ai ʻa ʻOtu Muʻomuʻa. Te nau sikalamu ai he loto mita 10. Feinga atu, Toloa. Lako mai pē ʻa Toloa ia, hū atu pē mo Fui. Fakafoki mai kia Soni. Soni. ʻEni pē ke ne paasi kae feinga atu ai pē ʻa Soni ia ki he laine taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Aʻu ai ʻa Samson ʻAsi. Samsoni, ko e fakamaau eni mei Lamana ʻi taʻotaʻo. Samson ʻAsi. Vē laine mita 22. Tolopu atu. ʻAlu atu hangatonu pē ia ʻikai ke ola lelei. Māʻolunga ʻa Toloa. Maʻu pē ia he timi ko ia ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. Lako mai pē ki he kapakau tafaʻaki ke afe atu ki loto fika 12, ʻosi taliʻi lelei mai pē Mafu. Feinga ke taʻaki e pulu. Kei lele atu pē ia. Afe atu ki loto. Fakafoki mai ia kuo ʻosi. Aʻu atu ai, Hea Matangi Tuʻivai, feinga hao atu. Taliʻi pē atu ki lalo. Feinga atu ki ai ʻa Feinga atu ʻa Manase. Lako mai ai pē. Ke toʻo mai Toloa. Tuku mai ki tuʻa kia Samisoni ʻAsi. Tō atu ai pē ʻa ʻAsi ʻo fakalaka atu e mita 10 ʻa eni ki he foʻi ʻaka fakatō. ʻI heʻene fika 11. Toʻi lelei pē ia e fika 11, aʻu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Tuku e kai. Mālō e vaʻinga. 46. Ko e ikuna ia ʻe Toloa. Kuo puka ai pē ʻe Toloa ia e fika ʻuluaki ʻi he Pool B. Vaini Siakomeiongo. 46 ki he 0. Tau vaʻinga hono 12 ia. Pea tau toki vaʻinga fakaʻosi pea kai hoʻatā. Ko e vaʻinga ia ʻi he vahaʻa ʻo Nukunuku pea mo Houma. Hoko atu pē ki he vaʻinga timi ko ia Siakoveiongo pea mo Vaini. Tau teuteu atu pē tautolu. Siakoveiongo, nau maluʻi mai nautolu e tafaʻaki, tafaʻaki ko ē ki he tokelau, Vaini, Kau ʻi he tafaʻaki faka-Tonga. Kick off atu, Vaini pea mo e Sia ko Veiongo. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Sia ko Veiongo, Kolomotuʻa. Laku mai. Toʻo mai pē ia ʻe Lepa, hangatonuʻi mai. ʻOsi aʻu mai ki ai pea mo e tifeni ko ia Vaini. Laku atu ʻa Kolomotuʻa ia, toʻo mai, hū mai pea mo Pila Makafi. Veʻe laine hāfoi. Tautea e fakamaau timi ʻa Vaini, tautea e fakamaau timi ʻa Vaini. Tepi vave pē heni ʻa Sia ko Veiongo. Lako mai pē Feleti, tuku mai ki tuʻa. Tovo, haʻu ai pē kia Mailangi. Lepa. Kei feinga hao atu pē. Takai atu ki ai fika ono ko eni ʻa Sia ko Veiongo. Lako atu ki heʻene fika ʻuluaki. ʻOsi haʻu mai ki ai e toko tolu e timi ʻa Vaini. Ka ʻoku tō lelei pē fika 22 ko eni ʻa Kolomotuʻa. Toe fakafoki mai ki loto ki he fika tolu. Toe fakafoki atu pē ki he fika 22. Loto kolo pē ʻo tataʻo. ʻAkahi pē ia ʻo hū, 7. 7 ki he 0. 7 ki he 0. ʻA ia ko e Lele koe. Ka tau hoko atu mo e fakahela. Hoko atu. Kolomotuʻa, Sia ko Veiongo, tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia Fana, fakafoki atu ki loto. Toe haʻu kia Fana. Hangatonuʻi mai. Kei hao mai pē ʻa Fana. Toki tēkoloʻi ia ʻe Makafi. Hūʻi mai he fika 17 ko eni ʻa Vaini, fakafoki mai kia Mone. Tolo fakalaka ki tuʻa ki heʻene fika 4, tuku atu ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he fika 13. ʻOku ne toe fakafoki mai ki loto ki he fika 4. Toe fakafoki mai ki heʻene fika 4. Pea naʻe paasi muʻa. Flat pini mai ʻa Pila Makafi ki tuʻa. Tepi mai pē Vaini, toʻo atu pē fika 4. Feinga ke ne lomi, mole pulu ia. Toʻo mai ʻe Sia ko Veiongo. Toki tuku tataʻo mai ai. Vaini pea mo Sia ko Veiongo. Na tuku tataʻo mai. Feinga atu. Feinga atu. Toe tafe mai ki ai pea mo e fika 13. Feinga mai pē ʻo ne tēkoloʻi mai pē mo e aʻu atu ki he fakamaau, pē fakamaau naʻe tataʻo. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa, Sia ko Veiongo. Timi pē eni ʻe taha Kolomotuʻa, 12 ki he 0. 12 ki he 0. 12 Kolomotuʻa ki he 0 Vaini. ʻAka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu, ʻalu atu, hangatonu. ʻO hū. 14 ki he 0, 14 Kolomotuʻa ki he 0. 14 ki he 0. Kolomotuʻa pea mei he laine halfway. Toe pē ʻetau vaʻinga taha pea kakato ʻa e konga ʻuluaki ka tau ki lunch. Tolopu māʻolunga mai, Kolomotuʻa, hapoʻi lelei atu pē fana mai timi ko ia Vaini. Foki ai ʻa e fika 6, feinga ke ne hui mai. Haʻu atu ki ai pea mo e tifeni ʻa Kolomotuʻa. Toe pē ia mo ne laku atu ki heʻene fika 13, tolo fakalaku atu ki tuʻa ki heʻene fika 4, feinga ke nau vaʻinga atu e tafaʻaki fai hifo, Viu. Afe mai Viu ki loto, feinga ke ne pampaʻi. Feinga atu kia Kolomotuʻa, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Vaini, tepi vave pē ʻa Kolomotuʻa, tekelele mai e tokotaha. Feinga mai Kolomotuʻa, laku mai. Pehē fakamaau naʻe knock back. Fika ʻuluaki ko ena Kolomotuʻa, loto mita 10. Fakahoko ai vaʻinga he taimi ni. Laku atu pē ʻa e fika 3, Feleti. Kei hao mai pē. Fakafoki mai ki he fika ʻuluaki, ʻosi mafao atu. ʻOsi taliʻi pē ia. Laku mai Kolomotuʻa. Siako Veiongo. Fakafoki atu ki loto. ʻOsi aʻu ki ai pea mo Mone. Feinga atu ʻa Mone ke ne taʻaki e pulu. Tautea e fakamaau e timi ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi pē ia ʻe Mone. Feinga atu ʻa Mone. Laku atu ki heʻene fika 13. Viu. ʻO ne hapoʻi pē Viu e pulu mo e aʻu atu ki he tifeni ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu hafe mai e fika 13, laku mai kia Mone. Tuʻu mai kia Fana. Fana, haʻu ki he fika 6. Fika 6 ki tuʻa ki he fika 17. Lepa, fika 17 ki he laine taʻotaʻo ʻo Tataʻo. Aʻu ai ʻa Vaini ki he laine taʻotaʻo ʻo Tataʻo. Toe pē ʻetau sekoni ʻe 10 pea kakato ʻetau taimi. ʻIo. Tā ko e kakato e taimi. Mone, tolopu, ʻalu atu, ʻikai ke ola e lelei ʻaka ko ia. Tuʻu ko e kai, half time, taki ʻa Kolomotuʻa, Siako Veiongo, ʻaki e kai ko e 14 ki he 5. 14 ki he 5 ʻa Vaini. Ki he 5 ʻa Vaini. Teuteu mai e vaʻinga hoko ko Nukunuku, pea mo Houma. Nukunuku mo Houma, ko moua ia e vaʻinga ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga fakaʻosi ʻa Nukunuku. Ko Vaini, ko ʻene vaʻinga fakaʻosi ʻana eni. Pea toki mahino ai, ko e hā e tuʻunga kuo aʻu ki ai he ʻosi e ngaahi keimi e ʻaho ni. Teuteu atu ai pē ki he konga hono ua. Kau faiako ko ia ka Kolomotuʻa ko Tikamanu ia, ko e timi. Ka ko e Siako Veiongo, laine halfway. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē fana, timi ko ia Vaini. Tolo fakalaka atu ki tuʻa ki he fika 4 ko ia Vaini, feinga ke ne takai mai. Kae ke maʻu lelei ia ʻe Vaini, feinga atu ki ai ʻa Kolomotuʻa. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke nau taʻaki mai pulu. Tautea e fakamaau e timi ʻa Vaini, tepi vave pē ena Kolomotuʻa. Fakafoki atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Sikalamu ko eni. loto mita 22, pulu ia Vaini, tolongi atu ʻosi tekelele atu ia Siako Veiongo. Pē fakamaau ke hoko atu e vaʻinga, tautea fakamaau timi ko e Siako Veiongo. Tepi eni ʻa Vaini, Mone. Lako mai ʻa Mone ki loto. Tō mai ʻene fika 17, fakafoki atu. Toe pop up hake ki he fika 17. Tuli mai ki ai ʻa Tony. Feinga atu, fika 13. Aʻu atu ki ai ʻa Pila, tali pē atu ki lalo. Fika 17. Pē fakamaau naʻe knock on. Taʻofi ia ʻe he fakamaau e vaʻinga. Faʻitoka ki he fika 17 ko ia ʻa Vaini. ʻAkahi māʻolunga mai pē ia ʻo tautea fakamaau. Timi ko ia Kolomotuʻa, kae mākaʻi pē ia ʻakahi maʻu ʻauti. Laine ʻauti ko eni ʻe vā ko e laine mita 10 pea mo e laine mita 22. Pulu ia Vaini. Tolongi atu. Kae ke maʻu lelei ia ʻe Viu. Tō atu pē fika 4, lako atu kia Fana. Toe fakafoki mai kia Viu. Tō pē ia, tō ia ʻe fika 18 ko eni ʻa Kolomotuʻa, Siako Veiongo. Hangatonu atu pē ia, takai hifo ki he laine tatao ʻo Tataʻo. Aʻu ai ʻa Siako Veiongo ki he laine tatao Tataʻo. Ala kaikai ʻa 19. Ke lau ke ʻaka fahu. Kope. Tangata lahi eni e fika 5 ko eni Siako Veiongo. Lima e tau pulu ki loto. ʻAkahi pē ia. ʻIkai ke ola lelei. ʻIo, ola lelei. ʻAka, 21 ki he 0. 21 ki he 5. 21 Siako Veiongo, 5 Vaini. Siako Veiongo pea mei Hāfoi. ʻAkahi māʻolunga atu, hapo lelei mai pē ia ʻe Vaini. Tolo fakalaka mai pē ki tuʻa. Feinga saiti ʻo hū mai. Kau kei fute mai pē. ʻAlu ki ai pea mo e toenga timi ko Siako Veiongo, feinga ke nau teno ua. Tō pē fika 4 ko eni ʻa Vaini, lako atu pē ki tuʻa. Feinga ke nau offload atu ki tuʻa. Toe afe mai ki loto, kei hao mai pē fika 11, haʻu ki he 17. 17, haʻu ki he fika 6. Lako mai pē, fika 12, 18, afe atu. Mole pulu ia ki he timi ko ia Siako Veiongo. Hangatonu mai, toʻo mai Pila Makafi. ʻAi eni ki he foʻi ʻaka fakatotolo mai, sokaʻi mai ʻo sokaʻi ia ʻauti. Tā ko e laine ʻauti ko eni ke pulu ia. ʻA e Sia ko Veiongo. Fakapaasi mai ʻa Vaini ia. Tuku atu ki loto, fika 11, nau toki tuku tataʻo atu ki ai. Feinga atu, sokaʻi atu ai pē ia. Mo e aʻu atu ki ai ʻa Vaini ia. Aʻu atu ʻa Vaini ia ki ai. Tautea tataʻo. Tautea tataʻo. 12. 12. 12 ki he 21. 12 ki he 21. Kikofu vave mai Vaini ia. Tuliʻi mai pē ia e fika 17. Toʻo e pulu. Hangatonu ia atu. Tuku atu ai pē ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei fika atu ko ia Vaini. Kae toʻo mai ia e timi ko e Sia ko Veiongo. Nau sikalamu ai ʻi he mita 5 nai ki he laini tataʻo ʻa e Sia ko Veiongo. Pulu ia Sia ko Veiongo. Hū atu e sikalamu. Mo e kakato atu ko e taimi pea mei tuʻa. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai ki mui. Nau tuku tataʻo mai. Toʻo mai ia he timi ko Vaini. Takaiʻi mai pē Vaini. Kope. Tuku tataʻo mai. Kope. Feinga takaiʻi atu ai pē fika 12. Tokoto atu ai pē he laine tataʻo. ʻO tataʻo. 17 ki he 21. 17 ki he 21. 21 timi ko e Sia ko Veiongo. Nukunuku ki he 17. Pulu fakaʻosi pē ʻeni ʻa e fakamaau ka tau hoko atu. Lava mai. ʻAkahi atu, ʻalu atu māʻolunga. ʻIkai ke ola lelei. Pea mo e kakato ai pē taimi. Mālohi ai ʻa Sia ko Veiongo 21 ki he 17. Teuteu atu pē ke tau vaʻinga fakaʻosi, Nukunuku pea mo Houma. Mālō. Mālō Nukunuku. Mālō Vaini e vaʻinga. Lava ia e vaʻinga Vaini ki he. Tau teuteu atu pē ki he tau vaʻinga fakaʻosi. Toʻo atu pē pulu ʻe Nukunuku ke tau kamata. Vaʻinga ia hono 13, pea ko ʻene hili pē ko ia te tau mālōlō, tau toki kamata pē he 2. Kae tipeni pē mei ʻosi ʻa e game ko eni. Ko e 2, ko e vaʻinga kamata ia ko Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. Fakamālō ia pē ngaahi kautaha sponsors naʻa angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola hangatonu atu ʻetau vaʻinga. Kick off atu ʻa Houma. Toʻo e pulu ko eni, pehē fakamaau play on. Toʻo mai pē Houma. Tepi mai pē ia ʻe Houma, loto mita 10. Haʻu mai he tokotaha. Offload atu ki loto ki he fika ʻuluaki. Takai hifo ai pē ʻa Houma ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Houma ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. 5. 5. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻUluaki tataʻo ia ʻa Houma. Pea ʻakahi ia hū. ʻAkahi ia hū. 7. 7 ʻa Houma. 7 ʻa Houma. ʻI Halakai ʻa Nukunuku. Ko e tū e kai, 7 ki he 0. Meʻa ko e Submarine. ʻIa Mildred. Fakamālō ai pē ki he kōmiti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō. Kae kehe, tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ʻa e fika ʻuluaki ko ia Nukunuku. ʻAlu paasi atu, Ngie, Siope. Lako atu kia Mote. Feinga side step atu. Tuku atu e vaʻinga ʻe Nukunuku ki he tafaʻaki fakahihifo. Foʻi tēkolo ko ia, pehē fakamaau. Play on. Kei maʻu pē ia timi ko ia Nukunuku. Toʻo mai pē ia ʻe Ponovi. Tolo fakalaka mai kia Siope. Ngie. Sia ʻoku ke pē mei tifeni, toʻo mai ia Ngie. Hao mai ia, hou mai ia. Toe offload atu, kau tautea e fakamaau e timi ʻa Houma, ko hono puke pulu. Tautea e fakamaau e timi ʻa Houma. Tepi ʻa Nukunuku. Lako atu kia Ngie. Ponovi ʻene kiʻi foʻi ʻaka. Fakatō ki heʻene ʻaka paasi ki heʻene kapakau, kae ʻalu e pulu ia ko e new out. Feinga line out vave ʻa Houma, pehē fakamaau foki ki hē. Kau line out fakalelei. Pē laine halfway. Line out ko e tafaʻaki fakahihifo. Hū atu e line out. Lako mai ʻa Nukunuku. Nukunuku. Fakapapāʻi mai pē ki he tafaʻaki fakahahake. Hao atu e fika 13. Nau toki tuku tataʻo atu ai. ʻE veʻe line out fakahahake. Kolosi foki ai. Ka ʻoku ʻikai pē ke toe felāveʻi, aʻu ai pē fika 13 ia Nukunuku ki he loto kolo tataʻo. Tataʻo mai ʻa Nukunuku, 5 ki he 7. 5 ki he 7. ʻAkahi pē ia ʻo hū. 7 ki he 7. Vai ʻaupito e kahaʻu lelei ki heʻetau timi toko fitu ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko hangē ko e Kolomotuʻa Sevens. Filifili ha tau fānau ke nau fakafofongaʻi atu hotau fonua. Pea foki ʻetau ngaahi fānau lōkolo nau ʻo Tonga vaʻinga atu heʻetau timi toko fitu fakafonua. Joe Filimoehala, pea foki ʻa Tevita ʻEkualiti, pea mo e timi ʻa Nukunuku. Ko Sione Tupou pea mei Ngeleʻia, pea mo Siaosi Huihui pea mei Tekiu. Houma. Lako atu ʻa Houma. Feinga atu ka kuo ʻosi takai mai pē ki ai e tokotaha e timi ko ia Houma, feinga ke nau lako mai. ʻEne kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai ki heʻene kapakau, toe foki mai pē ki ai ʻa e tokotaha e timi ʻa Nukunuku. Veʻe laine halfway, feinga atu ʻa Houma, tautea e fakamaau, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Nukunuku. Tepi vave pē fika ʻuluaki ʻa Houma. ʻI heni pē ki heʻene paasi. Haʻu ai pē, ʻikai ke maʻu lelei he fika 6, knock on. Fika 6 ko eni ʻa Houma. Fatongia atu ko Tokotoa Ngie Siope. ʻI he loto malaʻe, fai ki ai e tokanga e fisio, ngali faingamālie pē. Hū atu. Sikalamu. Tolongi atu. Feinga atu ʻa Houma ke nau tekelele. Toʻo mai pē ia Mote. Paasi atu ki heʻene fika 13. Kau pē fika 13 ko ē ʻa Nukunuku, tonu ke siofi ʻaupito. ʻAi ai ʻene fai e meʻa ko e sitepu. Pea kapau ʻe hao, naʻa mo ha seti ʻikai pē toe maʻu ia. Laku mai Ngie. Haʻu Nukunuku. Feinga atu ʻa Houma. Tautea fakamaau e timi ko ia Nukunuku. Tautea fakamaau e timi ko ia Nukunuku. Laine mita 10. Tepiʻi. Houma. Mo e kakato atu ʻa e taimi pea mei tuʻa. Fika ʻuluaki ko ia Houma. Sio ki hema, sio ki mataʻu. ʻIkai ke ne fuʻu fakapapauʻi pe ko fē feituʻu ʻe paasi ki ai. ʻIo. Pehē tangata, tau kiʻi ʻalu ange he tafaʻaki fakahahake. ʻA eni kiʻi foʻi soka. ʻOua, sokaʻi atu, fika ʻuluaki eni, ʻo ne toki aʻu atu pē ki ai mo e mafua lelei hake foʻi pulu. Lomiʻi foʻi pē ia tataʻo. ʻOua! 12. Toe saini. 7. Lava pē ʻa Kafahu, ko e mālōlō ia e vaʻinga ko eni. Te manatu ke timi toko fitu ʻa Fisi he taimi naʻa nau tataʻo ai. Fai ʻenau kiʻi saini. Ko e fika ʻuluaki ʻa tā Houma. ʻAkahi pē ia hū, ʻalu hake ia Houma, ʻo 14. 14 Houma ki he 7 ʻa Nukunuku. Ko e hoko ʻa e ua, ko e kamata ia e vaʻinga ko ia hono 14, ʻa ia ko e vahaʻa ia ʻo Kolomotuʻa, pea mo Kolofoʻou, ko ʻena vaʻinga fakaʻosi ia naua. Kole atu pē ki he kau tama tangata ko ena ʻoku nau saiʻia ki fakafaletolo ko ē. Tuku ange ki fakafaletolo. Tau teuteu atu pē tautolu ki he konga fakaʻosi, ʻetau vaʻinga fakaʻosi ki he konga ʻuluaki. Ko ia Nukunuku pea mo Houma. Nukunuku kamata mai vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē fika 9 ko ia Houma. Laku atu ki heʻene fika 10. ʻA eni kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo mai ki mui ka ne feinga tuliʻi mai. Tafe mai ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa Nukunuku. Kau sokaʻi mai pē fika 10 ʻa Nukunuku. Tuliʻi mai pē fika 13. Feinga atu ki ai ʻa Houma. Ke nau turnover e pulu. Homo e pulu ia. Toʻo mai ia ʻe Houma. Fika 10 ko ia Houma. Laku mai pē ki he fika 6. Ponove, afe atu ki loto. Toe offload mai ki he fika 9. Aʻu atu ai pē ki he laine tatao tataʻo. Fuʻu lafo ko eni ʻa Ponove ka naʻe tau lelei. Mahalo ʻe kāti kuo kula mai ki tuʻa. Houma, 19. 19 Houma, teuteu ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 21 ki he 7. 21 ki he 7. Ko ʻetau konga hono ua, tafu malaʻe ʻa Kolomotuʻa pea mo Kolofoʻou. Tau teuteu atu pē ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. Fika 9 ko ia Houma. Ke kick off atu e vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, tuliʻi atu pē he fika ʻuluaki ko ia Houma ʻo hapoʻi e pulu ko eni. Feinga atu ʻa Houma. Houma, feinga atu ʻa Nukunuku ia, tautea fakamaau e timi ʻa Houma ko hono puke e pulu. Feinga atu ʻa tepi mai pē ʻa Nukunuku ia. Fakafoki atu ki loto. ʻO eni pē ka ne homo mai. Tuli mai ki he fika 5 ko ia Houma. Ke hao atu pē fika ʻuluaki ʻa Nukunuku. Ki heni pē ke ne paasi ka ne lomiʻi hifo ai pē he laine tautau tataʻo. Ka laka e Kaya Nukunuku ʻo 12 teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Fakafofonga atu ai pē ʻa e kōmiti, pea pehē foki ki he kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, fakamālō atu. ʻAkahi māʻolunga atu ai pē ia ʻo ʻikai ke ola lelei, tumau ai pē kai 12 ʻa Nukunuku ki he 21. Tutomu Nakao, Office Equipment, Tonga Cable, ko e Puloka Construction, ko e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakafonua, ko e Matalupe, Digicel, pea pehē foki ki he hōtele Dateline, Tanoʻa Dateline, Liutai Enterprises, pea mo Siʻi Kaeola. Fakamālō atu kimoutolu ʻi he tokonia lava ai ke fakahoko ʻa ʻetau Kolomotuʻa Sevens ki he taʻu ni. Kick off ʻa hou mai. Noko ni angi ia. Fakamālie sikalamu mai timi ko ia Houma. Tō mai pē he tokotaha e vaʻinga fika 5 ko ia Houma, hao mai feinga float atu. Ka ʻoku ne feinga ke takai mai ka kuo ʻosi taliʻi lelei pē he suipa. Nukunuku, haʻu ki he fika 4 ko ia Houma. Lako mai pē ki tuʻa ki he fika 9. Fika 9 eni ʻa Houma. Feinga atu, ka kuo mole e pulu ia. Mole e pulu ia ki Nukunuku. Mole e pulu ia ki Nukunuku. Hū atu e sikalamu. Tolongi atu. Tō mai pē fika 9. Fika 9 ka Nukunuku. Feinga ke ne takai. Laku atu ʻa Nukunuku ia. ʻAno ʻakahi mai ki mui. Tō e pulu ko eni, mafua hake. Aʻu atu ki ai pē mo e fika 13. ʻAi ʻene kiʻi foʻi side step. Foʻi laku ko eni hangē naʻe paasi muʻa. Kae kehe hoko atu pē vaʻinga ia. Feinga atu kia Nukunuku, kei maʻu pē Nukunuku e pulu. Haʻu kia Pōnovi. Tolo fakalaka mai ki tuʻa kia Siope. Ngie. Tuku mai ki tuʻa ki he fika ʻuluaki. Naʻe toki tuku tataʻo mai ia mo e fika 11. Takai atu ai pē fika ʻuluaki ia Nukunuku. Ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 17 ki he 21. Ngie Siope ke fakahoko e ʻaka fakahū. Ngie ʻakahi pē ia Ngie hū. ʻAlu hake ia Nukunuku 19 ki he 21. 19 ki he 21. Ngie. Pōnovi. Teuteu ke ne kamata mai vaʻinga. Nukunuku. ʻAkahi māʻolunga mai ia. Tō e pulu ko eni, mafua hake, aʻu atu ki ai pea mo e tokotaha e vaʻinga ko ia Nukunuku, tēkoloʻi atu ʻo ʻalu ia ʻauti. Laine ʻauti vave ai. Te nau laine ʻauti ai he veʻe laine mita 22. Pulu ia ʻa Nukunuku. Mei ʻosi e taimi, kei taki foki ʻa Houma ko e 21 ki he 19. Tolongi atu. Toʻo lelei foki pē ia ʻe Pōnovi, feinga hangatonu ia atu. Loto mita 22. Takai atu kia Ngie, tuʻu hafe. Lako mai pē ki he fika 9, tuku mai ki he fika 13, ʻai ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakapaasi mai. Tō e pulu ko eni Tekake. Foki atu ki ai e fika 27. ʻA ia ko e sikalamu. Fakamālie eni maʻa Nukunuku. Kei taki foki ʻa Hauma ko e 21 ki he 19. Sikalamu ko eni ʻe mita 5 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Hauma. Mita 5 ki he laini tataʻo ʻa Hauma. Tolongi atu. Feinga mai ʻa Hauma ke nau tekelele. Lako atu ki he fika 8. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau. Afe mai ki loto. Pukeʻi. Homo e pulu ia. Homo e pulu ia. Mole e fakamālie ʻa Nukunuku. Ko e sikalamu ko eni, mita 5 ki he laini tataʻo ʻa Hauma. Pulu ia Hauma. Pea mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Pea fakamaau ke nau toe sikalamu pē. Talanoa mālie ʻaho. Sio ki he ʻUlutoa. Teuteu ke hū atu e sikalamu. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke fai ʻe Hauma heni. Sikalamu, maʻu e pulu. Toʻi, ʻakahi ki tuʻa. Ko ia. Kakato ai pē taimi, mālohi ʻa Hauma ko e 21 ki he 19. 21 Hauma ki he 19 Nukunuku. Mālōlō ai pē. Ka tau toki haʻu ki he konga hono ua. Ngali faingamālie mai pē tokotaha ko eni kau vaʻinga ʻa Kolofoʻou. Fetongi mai pē ki tuʻa. Ko Kolomotuʻa. Hapoʻi lelei pē, ka ʻoku pehē fakamaau. Fakafoki mai ʻanai ki he mita 10. Tepi ai ʻa Kolofoʻou ia pea mei he hafoʻi. Free kick. ʻAleki. Tepi mai pē ia ʻe ʻAleki. Fika 5. Lako atu ki he fika 8. Na feinga ke nau vaʻinga atu e tafaʻaki fakahihifo. Toʻi mai pē ʻe ʻAleki Taka. Lako mai ki tuʻa. Tuku mai ki he fika 11 ko ia Kolofoʻou. Kei hao atu pē. Fakafoki atu ki he fika 2. Fika 2 ko ia Kolofoʻou. Feinga atu ki ai Kolomotuʻa ke nau puke tuʻu. Tautea fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa. Tautea fakamaau timi ʻa Kolomotuʻa. Faiako ko ia Kolofoʻou ʻAleki Taka. Hū pē ki loto, vaʻinga. Tautea ko eni ʻi loto mita 10. ʻAleki. Tepi mai pē ʻAleki. ʻEne pē ke paasi ka ne feinga hangatonu ia atu. Tali lelei pē atu fika lalo. Tō atu e fika 9. Fakafoki mai ki loto. Ki he fika 5 ko ia Kolofoʻou. Kolofoʻou, ki he laine tataʻo. Nounou. Monoʻi atu kia ʻAleki. Tokoto atu ʻAleki. ʻI he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Kolomotuʻa, ʻa Kolofoʻou, Kolofoʻou ki he laine tataʻo, tataʻo. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi atu pē ia ʻe fika 7 ko eni ʻa Kolofoʻou, tau ia he kolo hala. Tuʻu ko e kai, 14 ki he 5. 14 ki he 5. 14 Kolomotuʻa ki he 5 Kolofoʻou. Kolofoʻou ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laine hāfoi. Leki, teuteu ke ne kamata atu e vaʻinga. Tautea free kick he fakamaau. Tautea free kick he fakamaau ʻa Kolofoʻou. Teuteu ke kamata mai vaʻinga Kolomotuʻa pea mei he laine hāfoi. Tepi mai pē Lampita Havea. Lako mai pē ki he tafaʻaki fakahahake, Joe. ʻEne pē ʻa Joe ke pasi tuku mai kia Mātani. Mātani. Lako atu. Lampeti. Toe kiʻi lavea eni fakamaau. Ko e tōtaha. Ko e fetongi. Fetongi atu pē ki loto e fika 4 ko ia Kolofoʻou. Teuteu mai Liahona Havelu. Teuteu sikalamu ko eni. Pē laine mita 10. Pea pehē foki Neleia Houma. Sikalamu ia Kolofoʻou. Sikalamu ko eni, pulu ia Kolomotuʻa. Hoko atu e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau. Kapakau ko e tafaʻaki fakahahake fika 9. Afe atu ki loto kei hao atu pē. Hao atu ki ai, offload atu kia Teli. Tolo fakalaka atu ki tuʻa. Ki loto kia Mātani. Mātani kia Lampeti. Lampeti Havea ki tuʻa kia Joe. ʻOsi tuʻu kapakau mai ʻa Joe ia. Takai hifo ai pē ʻa Joe ia ki he laine tautau, tautau. Toe aʻu ʻa Kolomotuʻa ki he laine tautau, tautau. Laka e kai ʻa 19. 19, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahou. ʻAkahi pē ia hū, 21 ki he 5. 21 ki he 5. 21 Kolomotuʻa ki he 5 ʻa Kolofoʻou. Mo e kakato atu ko e taimi. Kakato e konga ʻuluaki. Taki ai ʻa Kolomotuʻa, 21 ki he 5 Kolofoʻou. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō ki heʻetau sponsor, ki he Manatu ʻOfa, ke ʻave ʻa e paʻanga ko ia. Ko e taha ko ia ʻa Tutomu Nakao, Office Equipment, Tonga Cable, Walker Construction, Tonga Rugby Union, Ngāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Matalupe, Digicel, pehē foki ki he Tanoa Hotel, pehē foki Dateline Hotel, pehē foki Liutai Enterprises, pea mo e Siʻi Kaeola. Fakamālō atu ʻi he tokonia ʻetau feʻauhi. ʻAho fakaʻosi ʻetau feʻauhi ʻapongipongi, ʻaho mahuʻinga ia. Mai vai ka tau hoko atu. Tau teuteu atu pē ki he konga fakaʻosi. Kolomotuʻa, ʻi he tafaʻaki fakatonga, ko Kolofoʻou, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau. ʻAleki Taka, teuteu ke ne kick off mai vaʻinga. Leki, ʻakahi māʻolunga mai ki mui, hapoʻi lelei atu pē ʻa Sunia. Ia mei he loto mita 22, tuku atu kia Tili. Tili kia Lampeti. Lampeti, afe mai hao mai ʻa Lampeti Havea. Fakalaka mai he laine mita ʻe 10 pea mo e haafe, tolo fakalaka ki tuʻa. Ki heʻene kapakau, naʻe toki tuku tatau atu ai pē mo e fika 2 ko ia Kolofoʻou, ka kuo ʻosi takai hifo e kapakau ia ʻa Kolomotuʻa, haʻu ai pē ʻo feinga mai ki he loto kolo. ʻO tatau. Aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tatau, tatau. 26, Tokelau ke ʻaka fakahū. 28. 28 ki he 5. 28 ʻa Kolomotuʻa ki he 5 ʻa Kolofoʻou. Teuteu atu ai pē ke kamata atu pē mei he laine halfway. Kolomotuʻa. Kick off atu. ʻAlu atu māʻolunga, loto mita 10. Tō e pulu ko eni Mafua, aʻu atu ki ai ʻa Halafihi ia toʻo mai. Takai atu ai pē ʻa Halafihi, toe fakafoki mai ki loto. ʻI heni pē ke ne afe mai ki loto kae toe foki atu ki tuʻa. Fakataha pē mo e foʻi māʻolunga ko eni pea mei Kolofoʻou. Tautea e fakamaau e timi ʻa Kolofoʻou. Kāti e ngengaʻi mai pē ki tuʻa. Tokotaha ko eni naʻe tali māʻolunga pea mei Kolofoʻou. Tepiʻi mai pē Halafihi. Haʻu ki loto. Lampeti. Ki loto. Toe offload atu ai pē ia. Aʻu ai pē ki he laine tatau, tatau. Kalaka kakai ʻo 35 ki he 5. 35 ki he 5. Laine halfway, Kolomotuʻa. ʻAkahi māʻolunga atu. Tō e pulu ko eni, nokoni ai ʻa Kolomotuʻa. Nau foki mai ai ke nau sikalamu. Pulu ia Kolofoʻou. Sikalamu ko eni he loto mita 10. Pulu ia ʻa Kolofoʻou. Hū atu e sikalamu. Paasi atu ki loto. Takai mai pē ki he hafe, tō mai. Feinga ke ne lako mai ka kuo vave ʻaupito e feinga atu ki ai ʻa Kolomotuʻa. Mole pulu ki Kolomotuʻa. ʻAsi mai tafaʻaki Kolomotuʻa. Feinga atu ai pē Lampeti Havea. Tuku atu ki tuʻa ki Halafihi. Halafihi toe mai Leokolo. Tokoto atu ai pē he tuliki fuka ko e tafaʻaki fakahihifo ʻo Tataʻo. Kalaka kakai ʻo 40, Tokelau ke ʻaka fakahū. 40, Tokelau ke ʻaka fakahū. Kahi mai ia kae ke ola lelei, tō maʻu pē kai. 40 ki he 5 Kolofoʻou. 40 Kolomotuʻa ki he 5 Kolofoʻou. Kili. Foʻi tolopu ko eni, kae ke aʻu ia mita 10. Tautea filikiki e fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laine halfway, teuteu ke tepi atu ʻa Kolofoʻou pea mei he laine halfway. Kolofoʻou, fika 11 ko e Kolofoʻou, tepi mai pē ia. Angatonuʻi mai, feinga ke ne monoʻi atu ki he fika 5 kae nokoni. ʻI he laine mita 10, te nau sikalamu ai pulu ia Kolomotuʻa. Pulu ia Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni, laine mita 10. Pulu ia Leveni. Hū atu e sikalamu. Takai pē pē Leveni tō e pulu lako atu kia Teli, Teli kia Sunia. Helekosi ai pē mo ʻene kapakau e tafaʻaki fakahihifo, toe fakafoki atu kia Teli. Teli ki tuʻa kia Sunia, ʻosi tuʻu kapakau mai. Nau toki tuku tataʻo mai ai. ʻIkai pē ke toe felave, Sunia pea mo e fika 7 ko eni ʻa Kolofoʻou. Takai mai ai pē ia ki he loto kolo. Taimi ai, Ne toki lomiʻi hifo ai pē ia e loto kolo Tataʻu. Laka e kai, 45. ʻAkahi pē ia ʻo hū. 47 ki he 5. 47 ki he 5. Tolopo atu ʻa Kolomotuʻa Leveni pea mei he laine hāfoi. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Kolofoʻou, fika 6 ko ia ʻa Kolofoʻou. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ʻa Kolomotuʻa. Loto mita 10 eni ʻa Kolofoʻou, Kolofoʻou. ʻEne pē ke ne paasi, tō mai pē he haafe. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke ne kaihaʻasi mai pulu. Tautea e fakamaau. Tepi ai ʻa Lampeti ia. Takai mai pē he laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Lampeti. Toe tuʻu hake pē ʻo feinga atu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Kolofoʻou ko e offside. Tepi pē fika 9 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hangatonu ia tuli e offside. Laku atu Leveni ki tuʻa kia Halafihi. Halafihi. Tuku atu ki tuʻa kia Nia, Nia ki heʻene kapakau. ʻO Tataʻo. ʻAlu ʻa Kaikai. 53. ʻAkahi. ʻAlu atu hangatonu pē ia, ʻikai ke ola lelei. Kakato ai pē e taimi. 53 ʻa Kolomotuʻa ki he 5 ʻa Kolofoʻou. Mālō ʻaupito e vaʻinga ʻa Kolofoʻou. Toe feinga mai pē ʻi he tunameni hoko ko ia ʻi he māhina ka tuʻu. Ko e māsini atu e taimi te teu atu ia. Havelu pea mo Liahona. ʻOsi puka e toloa ia e sea fika ʻuluaki ʻi he Pool B. Kolomotuʻa, Pool A. Teuteu atu ai pē ki he tau vaʻinga hono hoko. Timi ko ia ʻa Havelu pea mo Liahona. ʻA ia kuo ʻosi mahino eni ko e toloa ʻi he Pool B. ʻA ia ko e foʻi timi foki ʻe ua mei he pulu. ʻA ia ʻoku taki ʻa Toloa ia he, ʻosi mahino ʻa Toloa ia pea mo Kolomotuʻa. Ko Kolomotuʻa ʻoku taki he Pool A. Havelu pea mo Liahona. Havelu pea mei he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga atu. Maʻu mai ʻe Liahona. Tō mai pē ia ʻe Liahona. Feinga ke nau lako mai. Tuku mai ki tuʻa ki he tokotaha, ko e fika 9. Tali atu fika 8 laine mita 10 pē ko ē Havelu. Takai atu ki he fika 21 Liahona atu haafe. Lako atu ki loto. Ki he fika 6. Feinga atu ʻa Liahona. Nau lako atu ki he fika 19, tafe atu. Ka kuo ʻosi tafe atu pē tifeni ko ia Havelu ʻo tali ia ai. Te nau laine ʻauti ai pulu ia. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni. Tolongi atu e pulu ko eni, maʻu mei Havelu. Tukuʻi mai ki tuʻa ka nau, kimui ka nau toki tuku tatau mai ki ai Havelu. Sokaʻi atu e pulu ko eni, tuku tatau atu ki ai Havelu. Feinga atu toe toʻo mai pē tokotaha kaveinga ko ē Havelu. Afe mai ki loto, haʻu ai pē ʻa Havelu ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Havelu eni pea mo Liahona. ʻAkahi ia ʻikai ke ola lelei. 5 Havelu, 0 Liahona. 5 Havelu ki he 0 Liahona. Havelu pea mei he laine hāfoi. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Tolopu māʻolunga atu ʻa Havelu. ʻAlu atu. Pea fakamaau nai e nokoni pea mei Liahona, maʻu ʻe Havelu. Play on. Ki heni pē ki heʻene paasi. Feinga ʻo float atu, aʻu mai ki he tifeni Liahona. Loto mita 10. Nau feinga lakulaku atu e tafaʻaki fakahifo, toe fakafoki mai ki loto. Tō mai pē he tama head guard ko eni ʻa Havelu. Tuku mai ki heʻene kapakau tafaʻaki fakahahake. Afe atu ki loto. Aʻu mai pea mo e tifeni ʻa Liahona. Havelu. Tuku atu e vaʻinga, nau lako atu pē ki tuʻa. Ki he kapakau ko e tafaʻaki fakahifo, aʻu ki ai mo e toko ua ʻa Liahona. Tēkoloʻi atu e tama ko eni mei Havelu ʻo ʻauti. Laine ʻauti ai, mita 5 ki he laine tatau ko ia ʻa Liahona. Laine ʻauti tafaʻaki fakahifo, pulu ia ʻa Liahona. Tolongi mai pē Liahona. Maʻu ʻe he fōueti ko eni ʻa Liahona, kei maʻu pē pulu, loto mita 10. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau ki he tafaʻaki fakahahake, Liahona, afe atu ki loto, fika hifo ko ena Liahona. Feinga tuku hifo ka kuo ne offload, fakafoki atu ki he fika 15. Afe atu ki loto, fika 15. Toe fakafoki mai ki he fika 9. Tuku mai ki tuʻa, ki he fika 21 ko ia ʻa Liahona. Kolosi hifo ki ai e tokotaha ko eni pea mei Havelu. Feinga ke ne tēkoloʻi. Aʻu ai ʻa Liahona ki he laine taʻo. Tuku ko e kai, 5. 5, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi māʻolunga atu, maʻu he hangatonu ia kia Nounou, tuʻu maʻu pē kai, 5 ki he 5. 5 Liahona, 5 pea mo Havelu. Tolopu māʻolunga atu ʻa Liahona. Hapoʻi lelei mai pē Havelu. Ia Matangi, pau kei hena pea ke lava mai. Lako mai. Kole mai. Lako mai. Lava mai hea. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka fakatotolo, toe feinga tuliʻi atu pē Havelu. Takai mai ki ai suipa ko ia ʻa Liahona. Fika 9. Tali atu ʻi Filalo, veʻe laine hāfoi. 19 lako atu ki he fika 10. Pea fakamaau nai e knock back. Toʻo mai pē ia ʻe Havelu. Tukuʻi atu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki fakahifo. Havelu. ʻOsi motu mānoa atu e kapakau ia ʻa Havelu. Feinga afe mai ki he loto kolo, tataʻo. Havelu, aʻu ʻa Havelu ki he laine tataʻo. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Ko e timi ko ia ʻa Havelu, lahi ʻaupito e fanga kiʻi kau paiki. Timi ko ia ʻa Havelu. ʻAka ko eni, ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu pē kai 10 ki he 5. 10 ʻa Havelu, 5 Liahona. Foki mai ki he laine hāfoi. Tolopu atu, Havelu. Liahona, feinga mā Liahona, Toʻi mai fika 15 ʻa Liahona. Feinga ke nau tuku mai vaʻinga 144 ke tafe mai pē ki ai. Kei hao mai pē fika 15 ko eni ʻa Liahona. Falaka atu he laine mita 10. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene fika 9. Afe atu ki loto. Fika 9 ki tuʻa ki he kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei he kapakau 144 ke. Kae ʻauti ē. Mo e kakato atu ko ia e taimi pea mei tuʻa. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa. Ko e kakato ē pē konga ʻuluaki. Kei taki ʻa Havelu, ko e 10 ki he 5. 10 ki he 5. 10 ki he 5 ʻa Liahona. Tau talitali pē he ki he konga hono ua. Vaʻinga fakaʻosi ia ongo timi ko ia. Pea hoko mai pē ʻa Ngeleʻia pea mo Houma. Ka hili ʻa Ngeleʻia Houma, hoko mai ʻa Kolomotuʻa pea mo e timi ko ia Halaano, tamaiki fefine, pea hoko mai pē ʻa Hihifo, Sia ko Veiongo. Timi fefine mo ia. Tosi ʻetau keimi heni Tanimi. Mo e fakamaau Malisi Hihifo. Mālō, maʻu pē ʻetau hoko atu. Tau teuteu atu ai pē tautolu ia he. Tau teuteu atu ai pē tautolu ia he ki he konga hono ua. Tolopu māʻolunga atu. Laku mai pē nautolu ia. Tuku mai ki tuʻa. Ki he Havelu. Offload mai Havelu ia. Fakafoki atu e vaʻinga ki loto. Afe mai toe haʻu. Falaka mai he laine halfway. Mole pulu ia. Noko ni ai ʻa Havelu ʻe tō mai Liahona. Tō mai pē fika 9 ko Liahona. Feinga ke ne takaiʻi mai e tifeni ʻa Havelu. Paasi atu ki heʻene fika 19. 19 ki tuʻa ki he fika 23. Langaʻi mai, falaka mai laine halfway. Tuku ia atu ki he kapakau 144 Hihifo kei kakalo mai pē. Offload mai ki he fika 19. Hao mai, Liahona. Tuku mai vaʻinga ki he loto mita 10. Pop-up mai pulu ka kuo ʻosi aʻu mai ki ai ʻa Havelu ia, tifeni ʻo homo e pulu. Noko ni ai ʻa Liahona. Mālō, Hihifo, lava mai taha tosi ko Kamau, he laʻi e tali atu. Sai pē ka ne hanga pē ia tosi maʻamoutolu. Nau teuteu atu ai pē nautolu ia he. Teuteu atu ai pē nautolu, hū atu e sikalamu, toʻo mai pē ia ʻe Havelu, Havelu, hao mai Havelu ia. Havelu, naʻe toki tuku tatau mai pē mo e fika 21 ko ia Liahona, Havelu, ʻikai pē ke toe maʻu e kiʻi paiki ia ko eni pea mei Havelu. Takai mai pē ki he laine tataʻo, kiʻi tuʻu ai hangē ʻoku kiʻi mānava lelei pea ne toki lomiʻi hifo e pulu ʻo tataʻo. Ala kae kai ia ʻo 15. 15. Tekelau ke ʻaka fakahou. Havelu. ʻAkahi māʻolunga pē ia hū. 17 ki he 5. 17 ki he 5. Foki mai ki he laine halfway, Havelu. Kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Kātaki pē Malisi ʻo teuteu mai ʻoku ko ia e vaʻinga pea mo Hihifo. Malisi. Havelu pea mei he halfway. Tolopu māʻolunga mai. Laka ki ai ʻikai ke maʻu lelei he fika 10. Maʻu pē Havelu. Kiʻi ʻakahi fakatotolo ki mui ka naʻe toki tuku tataʻo atu. Toʻi mai pē ia Havelu. Ka ko e fuka pea mei he fakamaau. Tautea fakamaau ʻa Liahona, ʻa Havelu ko e teke. Tepi mai pē Liahona. Offload atu ki loto. Loto mita 10 eni fakahoko e vaʻinga. Laku atu ki tuʻa. Liahona. Feinga huʻi mai. Hao mai ʻa Liahona. Tuku ki tuʻa ki heʻene kapakau. Nau toki tuku tatau mai pē mei ai. ʻO stuff atu pē e hoa ia ko eni e kapakau ʻa Liahona. Tali atu ki lalo. Teke atu pē ki laine ʻauti ʻo ʻauti. Laine ʻauti vave ai ʻa Havelu ia. Hao mai tokotaha. Havelu. Langaʻi mai. Feinga mai ʻa Havelu, toe release pē pulu ka ne toe toʻo hake ʻo, tuʻu hake ʻo toʻo mai pulu ko eni. Feinga atu. ʻAuti. Mole fakamālie Havelu. Pulu ia Liahona. Tolongi mai. Laine ʻauti ko eni pea mei Liahona, naʻe ʻikai ke hangatonu ia, pea fakamaau te nau sikalamu pulu ia ʻa Havelu. Pulu ia Havelu. Taimi tatau pē ʻoku teuteu mai e Mālisia pea mo Hihifo. Ka hili pē vaʻinga ko eni, hoko atu ki he Mālisia pea mo Hihifo. Toʻi mai pē ia e sikalamu ko eni, toe mole ia pea mei Havelu ki he timi ko ia Liahona. Teuteu atu ai pē hē. Hua atu e sikalamu, tō mai pē Liahona. Lako mai, hangatonu ia atu. Feinga atu ʻa Liahona. Vaʻinga ʻi he loto mita 10 he taimi ni. Fika 9, lako atu ki heʻene fika 10. Tuku atu ki tuʻa ki he fika 19, 19. Langaʻi mai, hao mai. Fakafoki mai ki loto ki he fika 10. Afe atu ki loto ʻo ne tokoto atu pē he laine taʻotaʻo, taʻotaʻo. Aʻu ʻa Liahona ki he laine taʻotaʻo, taʻotaʻo. ʻAkahi atu pē ia ʻalu atu ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu pē kai, ko e 10. 10 ʻa Liahona ki he 17. 10 ʻa Liahona ki he 17. Pea mo e kakato atu ko e taimi pea mei tuʻa. Half time ai pē. Hoko mai ʻa Mālisi pea mo Hihifo. Ikuna ia ʻe Havelu. Mālō Hihifo. Tau hoko atu pē ki heʻetau vaʻinga hono hoko, Hihifo ia pea mo e Mālisi. Mālohi ʻa Havelu ʻi Liahona ke kai ko e 17 ki he 10. Hoko atu pē ki he Mālisi pea mo Hihifo. Toe pē ʻetau vaʻinga hiva pea kakato ʻetau ngaahi vaʻinga ko ē ʻaho ni. Talisiʻi, ko ia tautea e fakamaau. ʻAnga ʻene kāti ʻuliʻuli ʻana. Maau. Fakamaau ko Samisoni ʻAsiʻi. Tolopu māʻolunga atu ʻa Hihifo. Hapoʻi lelei mai pē ia he timi ko ia Malisi. Felekosi mai e timi ko ia Malisi. Fatongia ko Niko, loto ʻa Niko Moa. Tuku mai, afe atu ki loto. Tuku atu ko e tēkolo ko eni pea mei he fika 22. Tuli mai pē ki tuʻa. Ko e ʻuluaki fuofua kāti engeenga ia ʻa e fakamaau ko ē, kāti engeenga hono ua. Tepi mai pē ia e Kula. Lako tepi ia e Malisi. Tuku atu kia Niko Moa. Moa, haʻu ai pē kia Vaikula. Lako mai ki heʻene fika ono. Offload mai. Malisi. Lako mai pē ki he fika 7 ko ē Malisi. Takai atu pē kapakau ia ʻo lomi hifo pē he laine tataʻo ʻo tataʻo. Haʻu ai Malisi ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAkahi ʻalu atu ʻo hū. 7 ki he 0. 7 e Malisi ki he 0 ʻa Hihifo. Vahaʻi Kula. Play on. Tepi atu pē ia. Toʻo mai fika 7 ko ē Malisi. Toe takai mai pē fika 7 ko ē Malisi. Takai atu ki he laine tataʻo. Tō hifo ai pē ia. Feinga ke ne maʻu mai e loto kolo. ʻO tataʻo. Kola ke kai ʻo 12, ʻa te ke lau ke aka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. ʻAkahi ia hū, kola ke kai Malisi ʻo 14 ki he 0 Hihifo. 14 ki he 0, teuteu mai e Malisi ke nau kikofu mai pea mei he laine halfway. Foki atu ki loto pea mo e fika 22. Tolopu māʻolunga mai. Toʻo mai pē he fika 10. Tautea ʻi fakamaau. Tautea ʻi fakamaau e Malisi. Tepi mai pē ia e Niko Moa. ʻIo. Tepi pē ia e Malisi. Lako mai. Tuku atu ki tuʻa ki he kapakau. Takai hifo ai pē kapakau ia Malisi. ʻO tataʻo. Ala ke kai. ʻO 19, te ke lau ke aka fakahū. 19. Tolopu, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē kai 19 ki he 0. 19 e Malisi ki he 0. Malisi pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo mai ia e Niko Moa. Lako atu ki he fika 5. Hū ia atu fika 5. Tali atu ki lalo. Toe mai e kula. Lako mai. Feinga fao paasi mai ia ʻa Hihifo ia, toʻo mai pē ia he fika tolu ko eni Malisi. Sailiʻi mai tokotaha, takai atu ai pē ia ki he loto laini tatau. ʻO tataʻo. 24, teʻeki ke lau ki ai ka fakahū, ʻakahi pē ia hū, 26. 26 ki he 0. 26 ki he 0. 26 e timi ko ē Malisi ki he 0 Hihifo. ʻAkahi māʻolunga mai. Tuliʻi atu pē fika tolu ko ē Malisi ʻo hapoʻi lelei. Loto mita 22, feinga ne offload. Mole pulu ia ki Hihifo. Feinga ke ne offload. Play on. Pea fakamaau ke hoko atu pē vaʻinga. Feinga atu, tali atu ki lalo, loto mita 10. Kolofoʻou. ʻIkai, Hihifo. Laku mai kia Kana. ʻOku kei hao mai pē. Feinga pampaʻi mai tokotaha. Tuku falaka atu e laini halfway. Mālie ʻaupito e timi ko ia Hihifo. Lele fefeka ko ia pea Piukala. Laku mai ki heʻene fika fitu Hihifo. Offload mai, fao paasi mai ai e Malisi ia, nau toki tuku tataʻo mai. Afe atu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe Niko Moa. Foki mai tokotaha e kau vaʻinga ko ē Malisi ʻo toʻo mai pulu ko eni fika fitu. Hangatonuʻi mai, fika ua. Fakafoki atu ki loto ki he fika nima. Tōtō atu pē tafaʻaki fakahihifo, ʻai eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki mui ki heʻene kapakau. Tuku tataʻo atu ki ai. Feinga atu Hihifo, ʻalu atu e pulu ia ko eni ʻo ʻalu ʻauti. Te nau laini ʻauti ai, laini mita 22. Pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Hihifo. Laini ʻauti ko eni, pulu ia ʻa Hihifo. Tautea filikiki, tepi ai e Malisi ia. Lako mai. Haʻu ki he fika nima. Nima ki he fika ono. Fakafoki atu ki loto ki he fika nima. Toe offload mai ki he fika ono ko eni ʻa e Malisi. Feinga mai ke ne takai mai Piukala. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene fika fitu. Aʻu atu ki ai ʻa e tokotaha pē timi Malisi. ʻO tataʻo. Fetongi mai ai pē. Aʻu e Malisi ki he laini tataʻo, tataʻo. Tokotaha, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi, ʻalu atu ʻikai ke ola lelei. Taki Malisi, 31 ki he 0. 31 ki he 0. Mo vaʻinga fakaʻosi ʻa moua ki he ʻaho ni. Kolomotuʻa Halano Tipufefine, pea mo Hihifo Siakoveiongo. Foki mai pē ki he konga fakaʻosi ʻetau vaʻinga ko eni. Malisi, nau kei taki ko e 31 ki he 0 Hihifo. Tolopu māʻolunga atu e Malisi. Hapoʻi mai pē hifo he loto e mita 10. Mole pulu ia ki he Mālisi. Laku mai ai pē ʻa e timi ʻa e Mālisi. Tuku mai ki heʻenau kapakau tafaʻaki fahake. Toe offload fakafoki atu loto. Fika 5 ki he fika 6. Tuku atu ki tuʻa kia Niko. Niko Moa. Paasi atu ai pē ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki fahifo. Feinga atu ki he tuliki fuka. Ko e lau e fakamaau. ʻIo, ʻo tataʻo. Toe aʻu e Mālisi ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻAlu hake kai. 36. 36. 36 teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Tali pulu. Molo ʻaka e meʻa pulu kona. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē kai ko 36. 36 e Mālisi ki he 0. Kick off atu e Mālisi. Tō e pulu ko eni, teʻeki ke mita ʻe 10. Fakafoki mai vainga. Tepi ʻa Hihifo ia pea mei he hāfoi. Tepi pē ia ʻo lele mai. Tali pē atu filalo laine mita 10. Feinga atu ʻa Hihifo. Tō mai pulu. Laku atu, ʻikai ke maʻu lelei. Tō mai he kapakau ʻa Hihifo, tafaʻaki fahifo, ʻa eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai ki mui. Takai mai ki ai toko ua e timi Mālisi. Tō mai pē ia, feinga ke saiti. Tali pē atu filalo. Feinga atu ki ai ʻa Kula, tō mai. Tuku atu ki tuʻa. ʻI he fika 2, fika 2 kia Niko. Teʻeki lele mai tokotaha, tuku atu ki he kapakau he tafaʻaki fahifo. Afe mai ki loto, hao mai, falaka atu e laine hāfoi. Homo e pulu ia. Homo e pulu ia pea mei he tokotaha ko eni Mālisi. Homo e pulu ia. Fetongi atu, laku atu e toko tolu e timi ko ia Mālisi, fetongi atu ki loto. Hō mai ki tuʻa e toko tolu. Teuteu atu pē ki he sikalamu ko eni pulu ia Hihifo. Vahaʻa ko ia e laine hāfoi pea mo e laine mita 10. Konga kelekele ʻa Hihifo. Tolongi atu ia kae ʻasi mai tafaʻaki ko ia Mālisi. Pea ʻi he fakamaau, Samisonasi, nau toe sikalamu pē. Tolongi atu. Hihifo. Teʻeki lele mai Mālisi, mole pulu ia, toʻo mai Mālisi. Laku mai ai pē nautolu ia. Takai mai ai pē ia, tokotaha kavainga ko ē Mālisi, hao mai pē ia. ʻO ne afe atu ai pē ʻaʻana ki he loto kolo ʻo tataʻo. Kai, 41, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 43. ʻA e timi Mālisi ki he 0 ʻa Hihifo. 43 ki he 0. Tolopu mai Mālisi, ʻikai ke aʻu ia ʻo mita ʻe 10. Free kick ia ʻa Hihifo ia he laine hāfoi. Tepi mai pē ia fika 22 Hihifo. Nau feinga ke nau lako atu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki fahifo ki heʻenau kapakau. Afe mai ki loto ʻenau kapakau. Offload mai, Hihifo, nau ngāueʻaki e meʻa ko e offload. Lako atu ki tuʻa, toe fakafoki atu ki he kapakau he tafaʻaki fā Hihifo. Aʻu atu ki ai pē tifeni Mālisi, fakafoki mai ki loto. Fakapaasi ai e Mālisi ia. Fakafoki atu ki tuʻa ki he kapakau he tafaʻaki fā Hihifo, hao mai. Naʻe tuku tatau mai pē mo e leʻo kolo, tekelele atu, kei hao mai pē. Fakataha mo e foʻi tali māʻolunga, fakafoki atu ki tuʻa. Kia Kula. Takai hake ai pē ʻa Kula ia. Haʻu ki he loto kolo ʻo Tataʻo. 48. ʻAkahi pē ia hū. 50. 50 ki he 0. 50 ki he 0. Mālisi, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, hapoʻi lelei hifo pē tokotaha e timi ʻa Mālisi ʻi loto mita 10, toʻi pē ʻenau ʻalu atu pē tafaʻaki fā Hihifo. Afe mai ki loto. Mole pulu ia. ʻIkai, kei maʻu ʻe Mālisi. Hangē kiate au ko ʻAtonio. Mālisi, pick and go. Fakapaasi mai ai tokotaha e timi ʻa Hihifo. Kamata hao mai, aʻu ki ai pē mo e tifeni, kei tuʻu hake pē ʻo toe lele mai. Toki tali ia tuku hifo ki lalo, laine mita halfway. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Hihifo, puke e pulu. Tepi vave pē. Tepi mai e Mālisi. Nau vaʻinga atu ai pē tafaʻaki fā Hihifo. Feinga atu ʻa offload, ʻo tai pē ki tuʻa ki heʻene kapakau. Takai mai pē Mālisi ia ki he laine Tataʻo, loto kolo. Haʻu ai pē ʻo Tataʻo. ʻIo, 57. 57 ki he 0. ʻOsi puka Tonga ia e fika ʻuluaki he Pool B. Ko e anga ko ē ʻetau ʻalu ki he kuata fainolo, ʻe tau e Pool A ki he Pool B, ʻe tau ʻa C ki he D. Mālō, mālō Ngeia. Hoko atu pē ki heʻetau vaʻinga ʻo noko, vā ko e timi ʻa Ngeleʻia pea mo e timi ʻa Houma. Ngeleʻia pea mo Houma. Toe ʻetau timi ʻe valu pea kakato. Timi ko ia Ngeleʻia pea mo Houma, maluʻi mai ʻe Houma tafaʻaki fakatokelau, Ngeleʻia tafaʻaki fakatonga. Toetuʻu Makaafi, pea mei he laine halfway, teuteu ke kamata atu ʻetau vaʻinga pea mei ai. Toetuʻu Makaafi, tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, toe tuliʻi pē Longosai ʻo tepiʻi mai. Kimui, foki mai ki ai ʻa Taufaloa, Taufaloa kia Feke. Feke ki he fika 10 ko eni ʻa Ngeleʻia. ʻEne pē ke paasi ka ne toe feinga huʻi atu. Ka ʻoku taliʻi lelei pē Houma. Toʻo pē fika 22 ko ia ʻa Ngeleʻia, takai atu pē tafaʻaki fā Hihifo. Feke. Laku mai. Paasi mai, paasi mai kia Taufaloa. Tolo fakalaka atu kia Feke, Feke, hao mai ʻa Feke, fakafoki mai ki he fika 10, aʻu ai ʻa Ngeleʻia ia ki he laine Tataʻo, ʻo Tataʻo. ʻA ia ko e keimi ko ē ʻa Siakoveiongo mo Vainī, mo teuteu mai moua ke hū, ʻi he taimi ko eni ʻo Havelu mo Toa ko Maʻafu, he ʻikai lava mai ʻa e timi ʻa Toa ko Maʻafu. Kakahi pē ia hū, 7 ki he 0. 7 ki he 0. ʻA ia, toe pē ʻetau foʻi vaʻinga ʻatautolu ia ʻe valu. Tolopu māʻolunga atu ʻa Ngeleʻia. Houma, laku mai ʻa Houma ia, hao mai ʻa Houma, toki tali atu ki lalo ʻi loto mita 10. Takai atu ai ʻa Houma, tautea fakamaau e timi ko ia ʻa Ngeleʻia, tali māʻolunga. Tepi mai ʻa Houma ia, laku mai ki ai, ne peke paasi ka ne feinga hui atu. Laku mai, Houma. ʻAi ki he foʻi ʻaka fakatotolo pea mei he fika 10 ko ia ʻa Houma ka ne feinga tuliʻi atu. Aʻu atu ai pē ia. ʻO tataʻo. Aʻu ʻa Houma ki he laini tataʻo, tataʻo. 5 ki he 7. Te ke lau ki he ʻaka fakahū. 5 ʻa Houma ki he 7 ʻa Ngeleʻia. Foki mai ki he laine hāfoi, 5 Houma ki he 7 ʻa Ngeleʻia. Kick off mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Feke. Feke. Tuku mai ki tuʻa kia Pila. Tali pē atu ki lalo. Tautea fakamaau. Tautea fakamaau timi ko ia Houma. Tali fakatuʻutāmaki. Tī Taufaloa. Haʻu kia Feke. Feke, ʻai ʻene kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki mui ka ne toki tuku tataʻo mai ki ai pea mo e fika 7 ʻa Houma. Fika 7 ko ia ʻa Houma. Tauteaʻi he fakamaau ia timi ko ia ʻa Houma ko hono taaʻi ko ia e pulu. Ngake nima. Tī Taufaloa. Tepi pē ia ʻe Tī Taufaloa. Feinga hū atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Aʻu ai ʻa Ngeleʻia ki he laine tataʻo, tataʻo. 12, te ke lau ki he ʻaka fakahū. Toetuʻu Makaafi, teuteu ke ne fakahū e ʻaka fakahū. Kahi māʻolunga atu ia, ʻalu atu ai pē ia ʻo hū, 14 Ngeleʻia ki he 5 Houma. 14 Ngeleʻia ki he 5 Houma, pulu ko eni kia Ngeleʻia. ʻAlu kia Nukunuku, Ngeleʻia, Houma, Toa ko Maʻafu pea mo ʻEua. Tolopu atu. Tautea filikiki e fakamaau e timi ʻa Ngeleʻia, ka ke mita 10 e kamata. Lako mai, Longosai, foʻi tēkolo ko ia pea meia Longosai Langana. Fuʻu māʻolunga, tuli mai pē ki tuʻa. Mākaʻi pē ia Houma, ʻakahi mai pē ia haʻo ʻauti. Tolongi atu. Maʻu mai ia, toʻo mai ia ʻe Tī Tafaloa maʻa Ngeleʻia. Tī Tafaloa, hanga mai, takai mai, Tevita Taufaloa, afe atu. atu, ʻulu atu. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni, tali atu Filalo, loto mita 10 ko ena Houma. Toe release pē Tita Faloa, toʻo mai ʻe Feke. Feke kia Makafi, Makafi, laku atu pē ki heʻene fika 10. Fika 10 ki heni pē toki paasi atu kia Pila. Takai he Viliami Vakatā ia. Haʻu ai pē ki he loto kolo tataʻo. Haʻu ai ʻa Ngeleʻia ki he laini tataʻo tataʻo. Ala kaikai ʻo 19, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 2-1. 2-1. 2-1 ki he 5 Houma. 2-1 Ngeleʻia ki he 5 ʻa Houma. Kakato e taimi, toe tuʻu Makafi. Tolopu māʻolunga atu. Tuliʻi atu pē fika 6 ko ia Ngeleʻia, hapoʻi lelei. Fakafoki mai kia Viliami Vakatā. Toe takai atu pē ia ʻe Viliami. Ala toe pē ki he laini tataʻo tataʻo. 2-6, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. 2-6. Teʻeki ke fakahū ke ʻaka fakahū. ʻAkahi, ala atu hangatonu ai pē ia hū. Tau kiʻi half time ai ko e kai, 2-8 ki he 5. Mo e pulu foʻou ki heʻetau vaʻinga ʻapongipongi ke fakaʻosi atu. Mālō Pulu. ʻOatu pē fakamālō ki he kau sponsor, ki he kautaha ko ia Talafi Paʻanga, Fetongi Paʻanga ʻa e Manatu ʻOfa, Tuʻutomu Nakao, Office Equipment, Tonga Cable, pehē foki ki he kautaha langa Puloka, ko e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga, Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ko e Matalupe, Titiseo, pehē foki Hōtele Tanoa, Dateline, Liutai Enterprises, pea mo e Siʻi Kaiola Motors. Mālō e fakapaʻanga ʻetau feʻauhi, kei maʻu ivi pē kōmiti mo e club Kolomotuʻa ke fakahoko e ʻuluaki feʻauhi toko fitu ki he taʻu ni. Toki mahino pē ʻapongipongi ʻe fakahoko atu ʻetau toko fitu hoko ʻi heʻetau tuʻu atu ko eni. Maʻu atu ki loto, Ngeleʻia. Tau teuteu atu ai pē ki he Tau teuteu atu ai pē ki he konga hono ua. Vaʻinga ko ia ʻa Ngeleʻia pea mo Houma, kei taki ʻa Ngeleʻia 2-8 ki he 5. Vaʻinga ko eni tautea filikiki he fakamaau ia ʻa Houma, ko e ʻikai ke mita 10 e tolopu kikofu. Toetuʻu Makafi, ʻakahi mai ki tuʻa kae tuku tataʻo atu ki ai. Tautea e fakamaau, offside. Tautea e fakamaau e kapakau ko ia. Teuteu mai Kolomotuʻa pea mo Halano. Vaʻinga ia e fānau fefine ʻi he ʻaho ni. ʻA e kapakau ko ena Ngeleʻia, offside. Hoko mai pea Hihifo Siako Veiongo. Tepi mai Houma ia, laku mai ʻa Houma. Toe kuata fainolo ko ē mo e fānau fefine ia. Paasi mai, paasi mai ia, Longosai ʻIlangana, Longosai ʻIlangana. ʻOsi hao mai ʻa Longosai ia. Ua toe pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻE Havelu. 3-3. 3-3. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha timi fefine ʻa Toa Maʻafu, ko ia ai ʻoku 3-3. ʻAkahi hangatonu pē ia hū. 3-5. 3-5 Ngeleʻia ki he 5 ʻa Houma. Mālō ʻaupito Havelu, teuteu ki he kuata fainolo pongipongi. Foki mai ki he laine hāfoi. Teuteu ke kamata mei ai. Teuteu ke kamata mei ai ʻetau vaʻinga. ʻA ia ko ʻi ai e tokotaha. ʻE tokanga mai ki he fika 7 ko eni ʻa Houma. Tausiʻi ai e vaʻinga. Teuteu mai ke kick off ʻa Ngeleʻia. Pea mei he laine hāfoi. Ngeleʻia, Toetuʻu Makaafi, tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Houma he loto mita 10, aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Ngeleʻia. Tali atu Filalo. Tō pē fika 6, paasi ʻikai ke lelei. Kae tō mai pē fika 8 ko eni ʻa Houma, feinga ke ne hui mai. Tukuange pē ka ne toe tuʻu hake ʻo tō mai e pulu ko eni. Tautea e fakamaau, tautea e fakamaau ʻa Ngeleʻia ko e tali māʻolunga. Tepi vave pē ia ʻe Houma. Afe atu ki loto, ʻe hao atu ai pē ʻa Houma, falaka atu e laine hāfoi. Houma. Feinga atu ʻa Ngeleʻia ke nau taʻaki e pulu. Toʻi mai pē ia ʻe Houma. ʻAkahi ki mui ka nau toki tuku tatau atu ki ai. Feinga atu ki ai ʻa Ngeleʻia, toʻo mai pē Ngeleʻia. Laku, Houma. Houma. Feinga atu, toʻo atu pē ia ʻe tokotaha e timi ko ia Houma. Nounou, mita 5 ki he laine taʻataʻa. Feinga atu kia Houma. Laku mai. Tokoto atu. ʻAi e fuka pea mei he fakamaau e tafaʻaki fakahihifo, laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Kae fuka ko eni. Tuli mai pē ki tuʻa. ʻA ia ko e Paasi muʻa, sikalamu ko eni, pulu ia ʻa Ngeleʻia, pulu ia Ngeleʻia. Teuteu atu ki he sikalamu ko eni. Loto mita 22 ko ia ʻa Ngeleʻia, pulu ia Ngeleʻia. Tolongi atu he haafe ko ia Ngeleʻia, takai mai pē ʻo tō mai. ʻAi eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō mai ki mui ka nau toki tafoki ʻo tuku tatau mai ki ai. Foki mai kia Houma, tō e pulu, takai atu ki he haafe. Laku mai Houma. ʻAi eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki mui. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Toetuʻu. Feinga Ngeleʻia ke nau lakulaku mai. Takai Puniani Malafu. Puniani Malafu. Toe release pē Puniani ka ne toe tō hake ʻo foki atu. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa Houma ko e tali māʻolunga. Tepi pē ia ʻe Toetuʻu Makaafi, ʻakahi ki mui ka nau lova mai ki ai. Ngeleʻia pea mo Houma, ʻakahi. Sokaʻi mai ia ʻe Ngeleʻia. Lele atu ai pē ia e kapakau ia Ngeleʻia, toʻo mai pulu. Takai mai pē ʻa Ngeleʻia ia ki he laine tataʻo. Toe aʻu ʻa Ngeleʻia ki he laine tataʻo. 40, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 42. 42. Kick off atu, toetuʻu Makaafi. Hapoʻi lelei pē ia he fika 11 Houma. Aʻu atu ki ai ʻa Puneani Malafu. Toe Houma. Laku atu ʻa Houma. Houma. Laʻilaʻi nima atu ʻa Houma ia. Laku atu ki heʻene fika 2. Tali atu ki lalo. Takai mai ki ai fika 11 ʻa Houma. Fakafoki mai ki loto. Lakulaku atu. Toʻo atu pē ia kau pē fakamaau, toutou Favea. ʻOku ne nokoni. ʻE, te nau sikalamu. Sikalamu. Laku mai ʻa Ngeleia, toetuʻu Makaafi. Paasi mai ki loto. Afe atu ki loto. Hū mai, fakalaka atu e laini halfway. Toki tali atu ki lalo, feinga atu ʻa Houma. Nokoni ai ʻa Houma ia. Fika 2 ko ia ʻa Houma. Sikalamu he vahaʻa ko e laini halfway pea mo e laini mita 10 ko ia ʻa Houma. Pulu ia Ngeleia. Pulu ia e fika 6 ʻa Ngeleia. Teuteu atu e sikalamu. Tolongi atu. Toetuʻu Makaafi. Helekosi ai pea mo e fika 6. Tuku atu e vaʻinga ki he tafaʻaki fakahihifo. Foki mai ki ai ʻa Makaafi, haʻu kia Mōsese Taufaloa. Taufaloa ki he fika ʻuluaki, laku mai kia Puni. Toʻo mai pē ia ʻe Houma, ki heʻenau mita 10. ʻAi e kiʻi foʻi ʻaka paasi. Foki mai ki he kakato ia e taimi. Ko e kakato ia ʻetau vaʻinga ko ia ʻa Ngeleia, ʻaki e kai ko e 42 ki he 5 Houma. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga e kakai fefine, ʻa ia ko Kolomotuʻa pea mo Halaano. Toki mahino ai pē ʻa e taimi vaʻinga ki ʻapongipongi. Teuteu lahi pē Houma ki he toe tunameni hoko, ʻoua ʻe tuku ai ʻa e fakamālohisino ki heʻetau feʻauhi hoko. Fakamālō ai pē ki he pule timi kapau. Timi ʻa Ngeleia. ʻA ia ko e timi fefine. Kolomotuʻa, Halaano, ki loto. Teuteu atu pē tautolu ki he tau vaʻinga hono hoko. Timi ko ia Halaano, Halaano pea mo Kolomotuʻa. Halaano pea mo Kolomotuʻa. Halaano. Tō e pulu ko eni. Toʻo mai pē ia ʻe Siutiti Maake. Laku mai pē. Tuku mai ki he kapakau kae ke maʻu lelei. Timi, ongo timi foki pē ena Kolomotuʻa. Timi ko ia Halaano pea mo e timi ʻa Kolomotuʻa. Hū atu e sikalamu. Hū atu e sikalamu, tolongi atu. Toʻo mai pē ia. Laku atu, Halano. Halano, feinga ke nau lakulaku atu ʻosi tēkoloʻi pē ia ʻe he Kolomotuʻa. Meʻa ʻoku mālie. Ongo timi foki pē ena Kolomotuʻa. Kimuʻa ko ē pea na toki vaʻinga na warm up fakataha pē. ʻOsi pē ko ē pea ko e Sea Talitali Lavea. He ʻoku ʻosi ʻi ai pē sea ki he ongo timi. ʻOku nau nofo fakataha pē nautolu ia. Ko e ʻuhinga, he ko e timi pē ia Kolomotuʻa lōua. Ka ko e vaʻinga ko ē loto malaʻe, ʻoku nau toki maheni pē ʻi tuʻa. Kae kehe hui atu suited mark, takai atu ai pē ia Kolomotuʻa ia ki he loto kolo tataʻo. ʻA ia ko e fuofua poini ia ʻetau vaʻinga ko eni. Kolomotuʻa. Kolomotuʻa pea mo Halano. ʻAkahi pē ʻikai ke hala, tuʻu e kai. Nima. Nima. Kolomotuʻa ki he noa, Halano. Kiʻi lelea pē Kolomotuʻa mo Halano. Ngali ko e vaʻinga. ʻOmai mo fakalongolongo loto, ē. Timi ko ia Kolomotuʻa, Kolomotuʻa pea mei he laine halfway. Tolopu mai. Toʻo mai pē ia he tokotaha kau vaʻinga ko ia ʻa Halano. Offload mai. Halano. Hangatonuʻi mai. Toko uaʻi. Mole pulu ia. Nokoni ai ʻa Halano ia. Toʻo mai pē fika 4 Kolomotuʻa, afe ki loto. Offload atu ki he fika 6. ʻI eni pē ke ne paasi ka ne feinga hui atu. Tafe atu ki he tifeni. Fakafoki mai ki loto. Aʻu ai pē ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo, tataʻo. 10, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Mālō siʻi ngaahi kalapu ko ia ʻoku lava ʻenau vaʻinga he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie ki he kuata fainolo. Pea mou meʻa mai pē ʻapongipongi ʻo sio vaʻinga. Vaʻinga ngaahi timi ko ia ʻoku nau ʻalu ki he kuata fainolo. ʻAkahi pē ia. Mālō atu tānaki pē mo ʻetau ngaahi tōtā faʻa ngaahi timi veve ko ena. ʻAkahi pē ia. ʻOku tuku atu homou ngaahi tēmiti. 12 ki he 0. 12 ki he 0. 12 ki he 0. Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Tolopu atu. Tō e pulu ko eni, takai atu pē ki ai ʻa Halano ia. Haʻu atu ki ai pē mo e tifeni ko ia Kolomotuʻa. Feinga ke nau turnover e pulu. Tautea e fakamaau ʻa Halano ko e puke e pulu. Tepi vave mai pē ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Lako mai ʻa Kolomotuʻa ia. Hao atu ʻa Kolomotuʻa, falaka atu e laine mita 22. Toe fakafoki atu ki loto. Aʻu ai pē ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo, tataʻo. 17. 17. 17. ʻAkahi pē ia hū. 19. 19 ki he 0. 19 Kolomotuʻa ki he 0 Halano. 19 ki he 0. 19 ki he 0. Tolopu, māʻolunga atu. ʻAlu atu, hapoʻi lelei mai pē ia. Tolo fakalaka mai. Fao paasi mai ʻa Kolomotuʻa ia, fika 4 Kolomotuʻa. ʻIkai ke toe felave. Aʻu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. 24, 24. 24. Teke ʻakahi. 26. 26 ki he 0. 26 ki he 0. Teuteu mai pē ke kamata atu pē mei he laine halfway. Kick off atu. Ko Halano. Paasi mai ʻa Halano ki Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Tuku atu e vaʻinga ki he laine mita 10. Tafaʻaki fakahihifo, fakafoki mai ki loto. Hao atu e tokotaha ko eni pea mei Kolomotuʻa. Toe fakafoki mai ki loto. Ngāueʻaki ʻe Kolomotuʻa e offload. Ka ʻoku ʻolunga e fuka e fakamaau line out ko e tafaʻaki fakahihifo. Line out ai, pulu ia e timi ʻa Halano. Go, go, go. Tautea free kick ke fakamaau e timi ʻa Halano. Free kick ia ʻi loto mita 22. Tepi pē ia ʻe Kolomotuʻa. Laku mai ʻa Kolomotuʻa ia. ʻOsi hao atu ai pē ʻa Sivititi Maake ia. Toe aʻu atu ai pē ki he laine tautau tatau. Ko e toe aʻu ia timi ʻa Kolomotuʻa. Tau taha te ke lau ke ʻaka fakahū. Teʻeki ke maʻu ha poini e timi ko ia Halano. ʻAkahi pē ia hū. 3-3. Tuʻu ai pē kai ko e 3-3. 3-3 ki he 0. 3-3 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 Halano. Kai. ʻOatu pē fakamālō. Tau kiʻi half time ai. Fakamālō ai pē ki heʻetau kautaha sponsor ʻatautolu. Ko e fakafofonga ko ia Tongatapu ʻuluaki Falealea Tonga, Tēvita Puloka, pehē foki ki he kōmiti ʻakapulu toko fitu ʻa Kolomotuʻa, pea mo e kiliniki foʻu taha ko ia pea mei Fasi mo e Afi. ʻA ia ko e Sauseni Pharmacy Clinic, pehē foki e Coca-Cola ʻAmatiu Tonga, mo ʻetau Winu Powerade. Fakamālō ai pē ki he Manatu ʻOfa Limited, kautaha ko ia ʻa Tom Nakao, OE Limited, pehē foki he Tonga Cable Limited, Puloka Construction Limited, Tonga Rugby Union, Ministry of Internal Affairs, pe ko e MIA, pehē foki Matalupe Company Limited, Digicel, pea mo e Tanoa Dateline Hotel, pea mo e Liutai Enterprises Limited. Vave atu Halano ka tau kamata. Tolopu māʻolunga atu ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki ai ʻa Halano. Toʻo mai pē Halano. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni ʻa Kolomotuʻa. Float atu. ʻOsi tifeniʻi mai ia ʻe Kolomotuʻa. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tali māʻolunga. Tepiʻi pē ia ʻe Halano. Laku mai. Tolo fakalaka atu. Faʻo paasi mai ʻa Kolomotuʻa ia. Aʻu atu pē ki loto kolo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Kolomotuʻa ki he laine tataʻo. Loto kolo pē ʻo tataʻo. 38. 38. 38. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 40. 40 ki he 0. 40 Kolomotuʻa ki he 0 Halano. Tolopu mai Kolomotuʻa. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Halano. ʻA ia kiʻi foʻi ʻaka ki mui ka ne feinga tuliʻi atu. Tafoki mai ki ai fika 9 ko ia Kolomotuʻa. Tō mai. Lako atu pē nautolu ki he tafaʻaki fakahihifo. Takai atu ki ai kapakau. Feinga tuku hifo, toe float atu. Kia Maake, fakafoki mai ki loto. Aʻu atu ki ai pē mo e tifeni ko ia Halano. Offload fakafoki mai, Kolomotuʻa. Loto mita ʻe 10 ko ia Halano, faka ko e vaʻinga. Lakulaku mai Kolomotuʻa ki he tafaʻaki fakahahake. Tuku mai ki he fika 12, fika 12 ki he fika 11 ki heʻene kapakau. Tōtō atu ai pē kapakau ia Kolomotuʻa. Afe atu ai pē nautolu ia ki he loto kolo tataʻo. 45 teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. 45 teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga pē ia hū. 4-7. 4-7, 4-7 ki he 0. 4-7 Kolomotuʻa ki he 0 Halano. Teuteu ki he hāfoi. Teuteu ki he hāfoi ke kamata mei he vaʻinga. Tolopu māʻolunga atu ʻa Kolomotuʻa. Tō e pulu ko eni, Mafua. Takai mai ki ai, kae maʻu lelei he tokotaha vaʻinga ko eni ʻa Halano. Takai mai. Feinga hangatonuʻi mai. Feinga atu ki ai ʻa Kolomotuʻa ke taaki mai pulu. Tautea fakamaau e timi Halano ko hono puke ko ia e pulu. Feinga atu Kolomotuʻa, tepi mai. Lako mai ki heʻene fika 12. ʻEne peke ʻene paasi. Lako atu ki loto ki he fika 2. Kei hao atu ai pē. Tali atu ki lalo he loto mita 22 ko ia Halano. Fika 12 ko eni ʻa Kolomotuʻa. Fakasio ʻene kau support. Support lelei atu pē fika ʻuluaki. ʻO ne paasi atu ki ai ʻo tataʻo. ʻO tataʻo, toe aʻu ai ʻa Kolomotuʻa. Ala kae kai, 5-2. 5-2. ʻIkai ke ola lelei, 5-2. 5-2 ʻa Kolomotuʻa ki he 0 Halano. Foki mai ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ʻa Kolomotuʻa ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Halano. ʻEne peke paasi ka ne feinga hui mai. Halano. Tuku mai vaʻinga ki he vahaʻa ko e laine hāfoi pea mo e laine mita 10. Paasi ko eni ka ke maʻu lelei ia ʻe Halano. Toʻo mai ia ʻe Maʻake maʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Maʻake maʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Hangatonu atu pē ʻa Siutiti Maʻake ia. ʻO tataʻo. Loto kolo tataʻo. 5-7, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Vave, vave pē. 5-7. ʻAkahi pē ia, ʻikai ke ola lelei, tuʻu maʻu ai pē kai. 5-7 ki he 0. 5-7 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu. Lako atu ʻa Halano. Toʻo mai pē ia ʻe Halano. Halano. Siʻi ʻalu ki ai pea mo e tīfeni ko eni ʻa Kolomotuʻa. Lako mai ʻa Halano. Halano ki tuʻa. Halano, tuku mai vaʻinga ki he laine halfway. Offload mai, kei hao atu pē. Halano. Kei hao mai pē ʻa Halano, toki tali atu ki lalo. Offload mai. Kae ke pē fakamaau naʻe knock back. Laku mai. Pē fakamaau naʻe ʻi ai e knock on. Ko e kakato ai pē ia e vaʻinga. Ikuna ʻe Kolomotuʻa ke kai ko e 5-7 ki he 0, 5-7 ki he 0. Tau teuteu atu pē ki he timi fefine ʻa Hihifo pea mo Siako Veiongo. Pea mo Siako Veiongo. ʻave kia Koveiongo. ʻAlu mo Tapuloto. Timi ko ia Hihifo, pea mo e timi ko ia Siakoveiongo. Kamata ʻetau vaʻinga Siakoveiongo, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Hihifo. Fakatonu mai, feinga atu ʻa Siakoveiongo, pea fakamaau ke play on. Hihifo, haʻu ai pē ki he tafaʻaki fakahahake. Afe atu ki loto, kei hao mai pē ʻa Hihifo. Hihifo, fika 13 kia Hihifo, kei hao mai pē ʻa Hihifo. Hihifo, ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 5, ke lau ke ʻaka fakahū. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. Tau teuteu atu pē. ʻIo, ko e tuʻu e kai, 5, kick off atu, Siakoveiongo, hao mai ʻa Siakoveiongo. Kei hao mai pē ʻa Siakoveiongo. Feinga ke ne tautea. Tepi ʻa Hihifo ia. Hao mai ʻa Hihifo ia. Hihifo, kapakau ko ia Hihifo. Takai mai, Hihifo. Hihifo, tuli mai pē. Paasi mai ki loto. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko ia ʻa Siakoveiongo, feinga ke na tokoto atu e laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIkai ke ola lelei, tuʻu ko e kai, 10 ʻa Hihifo, 10 ʻa Hihifo ki he 0, Siakoveiongo. Tolopu atu, ʻikai ke mita ia 10. Tepi. Tepi ʻa Siakoveiongo. Fakatonuʻi atu. Tuʻunga fakamaau e fakamālie mai timi ko e Siakoveiongo. Lako mai ai. Tolo fakalaka mai ki tuʻa. Tauteaʻi. Tauteaʻi fakamaau e timi ko ia Hihifo. Mole pulu ia. Sikalamu, pulu ia Hihifo. Hū atu e sikalamu. Takelele mai, mole pulu ia, toʻo mai ia ʻe Siakoveiongo. Vaʻinga mai ʻe Siakoveiongo nau. Tafe mai pē ki he Tafaʻaki fakahahake, laku atu, tafe mai pē mo e tifeni ko ia ʻa Hihifo. Laku atu ʻa Hihifo. Feinga atu ʻa Kolomotuʻa ke nau hanga ʻo siʻa ko Veiongo. Hihifo, kei maʻu pē Hihifo. Eni pē fika 11, ke ne paasi ka ne huʻi mai pē ia. Haʻu ai pē ia ke ne maʻu mai hangatonu ki he loto kolo ʻo Tataʻo. 15 teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi hangatonu pē ia hū. ʻAkahi pē ia hū. 17 ki he 0. 17 ki he 0. 17 ki he 0. Tolopu mai. Hapoʻi. Hangatonu mai pē Siako Veiongo. Tali atu ki lalo, offload atu ai pē ki he fika 4, tuku atu ki loto. Laku atu, huʻi mai. Kei hao mai pē, fika 17 ko ia, falaka atu laine halfway, feinga ke ne offload ki tuʻa ki he fika 8. Fika 8, taliʻi pē ia, haʻu mo e pulu ia. Haʻu mo e pulu ia pea mei he Siako Veiongo, haʻu mo e pulu ia ki Hihifo. Te nau sikalamu ai pulu ia Hihifo. Hū atu e sikalamu. Toʻi mai pē Hihifo. Feinga ke nau hangatonuʻi mai. Toki tali atu ki lalo, konga kelekele ko ia Kolomotuʻa. Toki feinga pop-up hake. Mole pulu ia. Nokoni ai ʻa Hihifo ia. Feinga mai Hihifo, ʻa Kolomotuʻa. ʻIo, kakato ai pē taimi. ʻA ia ko e half time, taki ʻa Hihifo 17 ki he 0, Siako Veiongo. Ka hoko mai e vaʻinga fānau fefine, ʻa ia ko Siako Veiongo mo Vaini. Ko e ʻuhinga pē he ʻoku ʻikai ke lava e vaʻinga ko ia ʻa e Toa ko Maʻafu mo Havelu, maʻu ʻe Havelu e poini ʻi he vaʻinga fānau fefine. Pea toe leva e vaʻinga ʻe ua ki mui ko Lōtolu Siako Veiongo, pea mo e Toa ko Maʻafu mo ʻEua ʻi he vaʻinga fānau tangata. Ko e tau ngaahi vaʻinga ia ʻoku toe ko ia ki he ʻaho ni. Ko ʻene aʻu pē ko ia ki ʻanai pea mahino leva e ui atu e hokohoko ʻetau tuloa ʻapongipongi. Mou toki ō mai pē ʻo maʻu atu e tuloa, ka ʻikai ʻe seni atu pē he Facebook. DJ Shaba. Mahua manu ki loto. ʻO Tavio. Kolo. ʻOkei, ʻo timi. Te ʻalu ki tia kolo. Tau teuteu atu pē tautolu ia ki heʻetau konga fakaʻosi ko ē he fetongi ʻa e timi Hihifo pea mo Kolomotuʻa, Siako Veiongo, tolopu atu ʻa Hihifo, tō e pulu ko eni teka atu, takai mai ki he fika 20 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tō mai pulu feinga ke ne takai atu ai pē tafaʻaki Hihifo. Pea fakamaau naʻe knock back. Tō mai pē ʻa e Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Ko e sokaʻi mai ʻa e Kolomotuʻa. Sokaʻi mai Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. ʻOsi aʻu atu ki ai pea mo Hihifo. Offload mai. Tepi mai ʻa e Siako Veiongo. Hangatonuʻi mai, tauteaʻi he fakamaau, tauteaʻi he fakamaau, ʻikai ke mita 10. Tepi pē ia Kolomotuʻa. Laku mai, Kolomotuʻa, hū atu, tokoto atu laine tatau, ʻikai, nounou, mita 5 ki he laine tatau, feinga atu. Feinga atu Kolomotuʻa, mita 5 ki he laine tatau. Feinga atu Kolomotuʻa ke nau maʻu. Tepiʻi pē ia fika 8 ko ē ʻa Kolomotuʻa, hangatonu ia atu, taliʻi fefeka mai pē ia. Mole pulu ia ki nokoni. ʻIo, ko e mālie ʻaupito e kau fakangai. ʻA ia ko e sikalamu ko eni. Pulu ia ʻa Hihifo. Mita 5 ki he laine tatau ko ia ʻa Hihifo. Mālie ʻaupito e vaʻinga ko eni. Tolongi atu. Feinga atu Kolomotuʻa. Toʻi mai pē Kolomotuʻa. Aʻu atu ki he laine tatau. ʻIo, te nau tolopu pē mei he kolo. Laine tatau. Foki mai e vaʻinga ke kamata mai mei he lalo kolo. Tolopu mai pē mei ai. Play on. Toe mo e kick off mai maʻu pē ia ʻe Hihifo. Feinga atu ki ai ʻa Siako Veiongo. Tali atu ʻi Funalo. Feinga atu ki ai ʻa Siako Veiongo. Maʻu pē ia ʻe Hihifo. ʻI ʻakahi mai ki mui ka nau toki tuku tatau mai ki ai. Foki mai ki ai ʻa Kolomotuʻa. Aʻu mai ki ai pea mo e tifeni. ʻAkahi mai. Maʻu pē ia e fika 2 ko ia Hihifo, hao atu. Tuʻunga e fakamaau. Nokoni. Nokoni, nokoni ai ʻa Hihifo. Mālie ange, toe mālie ange kau fakakaekae ia. ʻA ia ko e loto. Ko e sikalamu ko eni pulu ia Kolomotuʻa. Filikiki. Filikiki. Hihifo. Kei taki pē ʻa Hihifo, 17 ki he 0 ʻa Kolomotuʻa. Laku mai, Hihifo. Hangatonu ia atu. Laku mai ki he fika 3. Tuku mai ki heʻene kapakau. ʻIkai ke maʻu lelei he kapakau ko ē ʻa Hihifo. Pea fakamaau naʻe nokoni pē mei he fika 11 ko eni ʻa Hihifo. Laku atu pea mo e kau fetongi ko ē ʻa Hihifo. Teʻeki ai ke foʻi foki e timi fefine ʻa Hihifo. Laku mai ko Hihifo. Tuku atu e vaʻinga. Tolu fakalaka atu ki heʻenau kapakau ko ia fika 7. Haʻu ki ai pea mo e tifeni ko ia Kolomotuʻa. Toʻi mai pē ʻe Hihifo. Hihifo. Laku mai. Tō mai ki he fika 4. Foki mai. Aʻu ai pē ʻa Kolomotuʻa, ʻa Hihifo ia ki he laine tatau. Pea aʻu ai ʻa Hihifo ki he laine tatau, tuʻu ko e kai. Ko e 22, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 24 ʻa Hihifo ki he 0 ʻa e Siako Veiongo. Teuteu mai ʻa Fasi Māfanga mo Hateiho, hoko mai pē ʻa Fasi Hoata ʻotu muʻomuʻa. Ka ka hili ia, pea hoko mai pē timi ko ia Siako Veiongo mo Vaini, ʻi he vaʻinga ʻa e fānau fefine ai pē. Foki mai ki he laine halfway. Foki mai ki he laine halfway. Toe pē ʻetau foʻi vaʻinga ʻe nima, ia lava ʻetau feʻauhi ʻaho hono ua. Tautea free kick he fakamaau ia timi ʻa Hihifo, ʻikai ke Mita ʻe 10 ʻe tuli mai pē ki tuʻa, toe laulau ko ia ki he fakamaau. Ko e ngaahi timi fefine, mo toe kuata fainolo pē ʻapongipongi. ʻIo atu pē faingamālie ke Tepi pē e fika 17 ʻa Kolomotuʻa, mole pulu ia. Sikalamu ai pulu ia ʻa Hihifo. Sikalamu, vē laine mita 10. Set. Hū atu e sikalamu. Tō mai. Lako mai pē ʻa Hihifo ia. Tuli mai pē ki tuʻa. Feinga lako atu. Mālō. Lava ia e vaʻinga ko ia ʻa Hihifo mo Sia Koveiongo. Ko e ikuna ia ʻa Hihifo. Kakato pē e taimi. Ko e 24. 24, 24 Keno. 24 Keno. Tō mai pē tau pulu fataki. Tō mai pē tau pulu. Mālō Pasi Mafonga. Sade. Tau teuteu atu pē tautolu ia ki heʻetau vaʻinga hono hoko. Ko e timi ena Fasi Maʻufanga. Fasi Maʻufanga. Ko Fasi Maʻufanga pea mo Sipateni. Tolopu mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Hangatonuʻi mai. Fakafoki mai ki loto. Tuku mai. ʻA e vaʻinga Fasi Maʻufanga. Feinga atu kia Sipateni. Tali atu Funalu. Sokaʻi mai. Tō mai pē Sipateni. Langaʻi mai. Hao mai. Aʻu mai ki ai ʻa Tāfolo. Tautea fakamau e timi ko Sipateni ko e, tautea fakamau e timi ko Fasi Maʻufanga ko e Talimaulunga. Sipateni eni laku mai ki he fika 3, hangatonuʻi atu. Feinga atu, ka ʻoku feinga mai ʻa Fasi Maʻufanga ke nau puke tuʻu. Takai mai ki ai paasi ko eni. Taʻofi ai. Tautea ia he fakamaau ʻa Ateni Tāfolo. Laku mai. Hangatonuʻi mai. Laku mai, Fasi Maʻufanga. Ko e ʻIo. Tauteaʻi mai pē fika ʻuluaki. Polo Mafu. Tepi pē ia feinga nau laku atu. Laku, moloʻi atu. Feinga fute atu. Tepi mai pē ia ʻe Fasi Maʻufanga. Haʻu pē kia Tale. Hangatonuʻi mai. Offload mai ki tuʻa kia Polo Mafi. Polo mahafu ki loto ki he fika 20. Maʻu ai pē fika 20 ʻe hangatonu ki he kolo. ʻO Tataʻo. Takahi pē ia hū. 7 ʻa Fasi Maʻufanga ki he 0 ʻa Sipateni. 7 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu ʻa Fasi Maʻufanga. Hapoʻi lelei mai pē ʻe Tausinga. Tautea ʻe fakamaau, tali māʻolunga. Tuli mai pē ki tuʻa. Tepiʻi mai pē ia ʻe Tausinga. Lako atu ki tuʻa. Takai atu. Afe mai ki loto, Sipateni, tuku atu e vaʻinga, falaka, toe fakafoki atu ki tuʻa kia Tausinga. Tausinga, Taufateau. Tō mai pē ʻa Tausinga ia, haʻu ʻo tataʻo. Tuku ko e kai. 7 ʻa Fasi Maʻufanga, 5 ʻa Sipateni, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAka fakahū eni, tolopu mai. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia, tuku maʻu pē kai, 5 ʻa Sipateni, ki he 7 ʻa Fasi Maʻufanga. 5 ʻa Sipateni, ki he 7 ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu lōloa atu pē ʻa Sipateni, takai mai ki he fika 10 ʻa Fasi Maʻufanga. Lako mai kia Hateni Tafolo. Tafolo, lako mai kia Tale, Vitale kia Polo Maʻafu. Polo Maʻafu, tafe mai pē ki ai. Kei hao atu ai pē ʻa Polo Maʻafu ia. Kei hao atu ai pē ʻa Polo Maʻafu ia. Takai atu ai pē ʻa Polo Maʻafu ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. 12, ʻakahi pē ia ʻo hū, 14 Fasi Maʻufanga ki he 5 Sipateni. 14 ki he 5. Laine halfway, Fasi Maʻufanga ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, hapoʻi mai pē ia ʻe Tausinga, lako atu pē ki heʻene kapakau, afe mai ki loto. Lako mai. Toʻo mai ia ʻe Polo, foki mai kia Vitale. Offload atu, ʻikai ke maʻu lelei, mole pulu ia. Mole pulu ia, paasi atu ki tuʻa kia Tausinga. Toʻo mai ia Tausinga, feinga tekelele atu e tokotaha, toe fakafoki mai ki loto. Sipateni, tafe atu ki ai e tifeni, lakulaku mai Sipateni ia. Haʻu ki he fika 3. Aʻu ai pē. Tautea e fakamaau. Kāti kōkula mai pē ki tuʻa. Tepi mai pē ia ʻe Kuli. Lako atu ai pē. Fika 20 ki tuʻa kia Hateni Tafolo, tafaʻaki fakahihifo, afe mai ki loto, taliʻi pē ia homo e pulu. Nokoni ai ʻa Hateni Tafolo. Taliʻi fefeka ʻaupito. Te nau sikalamu ai. Mita ʻe 10. Konga kelekele ko ia Sipateni. Pulu ia Sipateni pē. Tuku ko e kai, 14 Fasi Maʻufanga, ki he 5 Sipateni. Kakato atu e taimi pea mei tuʻa, pulu fakaʻosi eni, konga ʻuluaki. Tolongi atu ki loto. Tō mai pē ʻa e Sipateni ʻo ʻakahi atu ʻo ʻalu ʻauti. Nau mālōlō ai pē, taki ʻa Fasi Maʻufanga, 14 ki he 5 ʻa e Sipateni. ʻI he 5 ʻa e timi ko ia ʻa Haʻateiho. Teuteu mai pē timi ko ia ʻa Fasiloata ʻoku muʻomuʻa, moʻua ia ʻe hoko mai heni. Tau teuteu atu pē ki he konga hono ua. Maluʻi mai he timi ʻa Fasi Maʻufanga tafaʻaki fakatokelau, timi ʻa Sipateni tafaʻaki fakatonga. Fasi Maʻufanga ke nau kamata mai ʻetau vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai ʻa Fasi Maʻufanga ia. Hapoʻi lelei atu pē he fika 10. Offload mai kia Tausinga Taufateau. Offload ki loto. ʻIo. Taliʻi pē ia ʻo tautea ko ia. Laku atu. Mole pulu ia ki Fasi Maʻufanga. Posiano. Takai ia atu e tafaʻaki fakahihifo, hao atu. Afe mai ki loto. Offload mai, ʻikai ke maʻu ia ha taha. Foki mai ki ai ʻa Hateni. Toʻo mai ia. Laku mai ki he fika 22. Toʻo mai. Fakapasi mai ia ʻe Sipateni ia. Fakafoki atu kia Tausinga. Offload atu ki loto. Laku atu. Fika 9 ko ia Sipateni kei hao mai pē. Feinga atu ʻa Fasi Maʻufanga, taʻaki e pulu. Tautea e fakamaau e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Laku atu. Laku atu, mole pulu ia ki Fasi Maʻufanga. Te nau sikalamu ai ʻi he laine mita 10. Pulu ia Fasi Maʻufanga. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau sponsors. ʻEnau angalelei fakapaʻanga kae malava ke fakamafola angatonu atu ʻetau feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ʻa hono ua. Tautea free kick ke fakamaau ʻa Fasi Maʻufanga. ʻIo, tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha e kau vaʻinga ko e Fasi Maʻufanga. Tafe atu ki loto. Hao atu ai pē ʻa Tausinga ia. Tausinga Taufateau. Hangē naʻe knock on. Knock on. Foʻi ʻosi aʻu ʻa Tausinga ia ki he laine tataʻo. Ka naʻe feinga tangata ke ne hangē ʻoku kiʻi side step ʻo loto. Side step ʻoku teʻeki ke lata tēkolo ia. ʻOku ne hangē pē side step, mahalo ko ʻene side step mahalo ki he fakamaau ko eni ko e he laine mate. ʻIkai ke hua atu e sikalamu. Tolongi atu pē Fasi Maʻufanga. Takai mai ki he hafe, kau feinga Sipateni ke nau tekelele mai. ʻIkai ke maʻu lelei eni he tokotaha. Toʻo mai pē ia he timi Sipateni. ʻOhofi atu pē laine tataʻo. Aʻu ai e Spartan ki he laine tataʻo, tataʻo. Ala kae kai ʻo 10, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. 10. ʻAkahi pē ʻikai ke ola lelei, tuʻu maʻu e kai, 14, kei taki pē ʻa Fasi Maʻufanga. 14 ki he 10 ʻa e Spartan. Foki mai ki he laine halfway, ke kamata mei he vaʻinga. Spartan. Spartan, tolopu māʻolunga mai. Laku mai ʻa Fasi Maʻufanga ia, ʻo Samu. Laku mai, Posi. Tafe atu. Tekelele atu. Fakafoki atu ki loto kia Tongia, ʻo Samu. Laku atu, fika 6, tolo fakalaka ki tuʻa, kia Paula Maʻafu, takai hifo pē ʻa Paula ia, afe mai ki loto, kei hao mai pē ʻa Polo Maʻafu. Takai mai pē ʻa Polo ia ki he loto kolo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa Polo Maʻafu ki he laine tataʻo, tataʻo. 19, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. ʻAkahi pē ia. 21. 21 ki he 10. Vave mai e tokotaha fetongi ko ia e Spartan ki tuʻa, mou toko ono pē. Ngaahi foʻi pulu mei ʻolunga, mālō. ʻE Kolomotuʻa, laine. Ko koe te ke aʻu ki ʻolunga. Tonga na ke tō hena masia lavea. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei pē fika 10 ko ia Spartan. Laku atu ai pē. Feinga atu. Toʻi mai pē ia. Laku mai he fika ʻuluaki ko ia Spartan. Fika 3, fika 13 ko ia Spartan. Feinga atu ki ai ʻa Fasi Maʻufanga, tautea fakamaau. Tepi mai ʻa Fasi Maʻufanga ia. ʻOva mai ia ki he tafaʻaki fakahake. Tuku mai ki tuʻa. Afe atu ki loto. Fakafoki mai ki loto. ʻAi ko e tautea ko e fakamaau. Tā ko ʻene tautea ia e Spartan. Ka ne hiki ʻene nima ʻo pehē he kau he Spartan ko e ʻuhinga tautea Fasi Maʻufanga. ʻAi ko e fehālaaki pē fakamaau. Tepi mai, laku mai Hateni Tafolo ki tuʻa kia Paula Maʻafu, toe aʻu ai ʻa Paula Maʻafu ki he laine tataʻo, tataʻo. 26, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. ʻAkahi pē ia hū. ʻA ia ko e 28 ki he 10. Mālohi ai e timi ko e Fasi Maʻufanga, ʻaki e kai ko e 28 ki he 10 e Spartan. Fasi ia hono tuʻunga, ko e fika 2, ʻi he Pool A. Fika ʻuluaki ʻa Kolomotuʻa, fika ua Fasi Maʻufanga. Teu. Kolose 3 veesi 23, teu lau. Kolose 3 veesi 23. ʻIlonga meʻa te mou fai, ngāue fengāueʻaki ki ai, ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ki he kakai. Kolose 3 veesi 23, teu lau. Fakamālō atu ai pē ki Spartan, mālō ʻaupito e vaʻinga, toe teuteu, ʻoua ʻe tuku hoʻomou teuteu, ke tau feʻauhi tau fitu hoko. Vave ni mai pē. Tau teuteu atu ai pē tautolu ki he vaʻinga ko ia ʻa Fasi Noʻata pea mo e ʻOtu Mōmuʻa. Toe pē tau vaʻinga tolu pea kakato e ʻaho ni. ʻA ia ko Fasi Noʻata. Fasi Noʻata pea mo ʻOtu Mōmuʻa. Oi mai na. Teuteu atu ki he vaʻinga ko eni ʻa ʻOtu Mōmuʻa pea mo Fasi-Loʻata. ʻOtu Mōmuʻa, tafaʻaki fakatokelau. Tolopu mai. Hapoʻi lelei mai pē ʻe Fasi-Loʻata. Feinga takai mai, hao mai. Piki mai tokotaha e tifeni ko ia ʻOtu Mōmuʻa. Kei maʻu pē ʻe Fasi-Loʻata. Taimi eni hono 21. He fakamaau fakamālie maʻa e timi ko ia Fasi-Loʻata, ko e tali māʻolunga. Afe atu ki loto. Fasi-Loʻata hao atu. Kei hao mai pē tokotaha ko e fika tolu ko ē pea mei Fasi-Loʻata. Hangatonu atu ai pē ia ki he loto kolo tataʻo. Tataʻo. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū. 7 Fasi-Loʻata ki he 0 ʻOtu Mōmuʻa. 7 ki he 0. Teuteu atu pē ki he kikofu. Tolopu māʻolunga mai. Fasi-Loʻata. Hapoʻi lelei mai pē ʻOtu Mōmuʻa. Nau laku atu ki loto. Tuku atu e vaʻinga, feinga ke nau lakulaku atu tafaʻaki fakahihifo, tali atu ʻi filalo. Feinga atu ʻa Fasi ke nau kaihaʻasi e pulu. Pehē fakamaau play on, mole mai pulu ia, Katieli. Feinga hoi atu. Laku mai ki he fika tolu. Hui mai ka kuo ʻosi tafe mai pē tifeni ko ia ʻOtu Mōmuʻa, tali atu ʻi filalo, loto mita 10. Toe pē fika 9, fuli atu pē vaʻinga tafaʻaki fakahihifo. Fika 12, ki tuʻa ki heʻene kapakau ʻi he fika 20, kamata hao mai. Ka kuo ʻi ʻolunga e fuka e fakamaau laine ʻauti. Tolongi atu ai pē ia. Tuku mai e vaʻinga ʻOtu Mōmuʻa. Feinga ke nau lakulaku mai. Offload atu ki he fika 17. 17 ki loto. Tuku atu ki tuʻa. Laku atu. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Te nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni. Pulu ia. Fasi-Loʻata. Ko e sikalamu ko eni, ʻi he vahaʻa ko ia e laine halfway pea mo e laine mita 10 ko ia ʻOtu Mōmuʻa, pulu ia ʻa Fasi-Loʻata. Hū atu e sikalamu, tolongi atu pē haafe ko ia Fasi, toʻo, takai atu e tafaʻaki nounou. Naʻa toki tuku tataʻo mai pē fika tolu ʻa ʻOtu Mōmuʻa kae taliʻi pē ia, toki lele atu pē ki he laine ʻauti ʻo ʻauti. Feinga ʻOtu Mōmuʻa ke nau laine ʻauti vave. Laine ʻauti ko eni toʻo mai pē ia, maʻu pē ia ʻe Muʻomuʻa ʻa ʻene kiʻi foʻi ʻaka paasi mai ki heʻene kapakau. Kae tō e pulu ko eni ʻo haʻu ia ʻauti. ʻAuti ko eni. ʻI he laine ʻauti tafaʻaki fakahahake. Pulu ia Fasi-Loʻata, fika 12 ko ia Fasi-Loʻata ke ne lī atu e pulu ki loto. Teuteu mai pē timi ko ia. Tolongi atu. ʻAi, Sia Koveiongo mo Vaini. Tautea free kick ke fakamaau. Tepi mai Fasi ia. Laku atu ki he fika 20. 20 eni ʻoku kei hao atu pē. Toko ua, takai hifo ai pē fika 20 ia Fasi. Ki ki he laine tatau tataʻo. 12 teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. Teuteu ke fakahū ʻa e fakahū. Teuteu mai pē Lōtolu, Siakove Iongo, ʻi he timi tangata. ʻAkahi pē ia hū, ʻalu hake ʻa e fasi loa 14 ki he 0 ʻa ʻOtu Moʻungaʻua. 14 ki he 0. 14 ki he 0. Laine hāfoi, teuteu ke kick off mei ai, fasi loa ata. Fasi loa ata pea mei he laine hāfoi, tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei pē ia. ʻOku kamata pē ia ʻi he 10. Laku atu, Manase Kaufusi. ʻA e ʻuluaki keimi. Laku atu. ʻA ia ko e keimi ia he vahaʻa ʻo Kolomotuʻa pea mo Havelu. Laku mai ʻa e ʻOtu Moʻungaʻua. Loto mita 10 pē ʻa ʻOtu Moʻungaʻua. Nau fuli atu e vaʻinga tafaʻaki fakahihifo. Tuku ia atu ki heʻene fika 20. Kapakau ko ena Moʻungaʻua. Kamata afe mai ki loto ka ne toe takai ia atu. Fika 20 ki he 20. Offload mai ki he fika 3. Tukuange fakamaau e faingamālie maʻa Moʻungaʻua. Nau laku mai nautolu ia. Kei hao mai pē, paasi mai ki heʻene fika 14. Fakafoki mai ki loto, kia Manase. Laku mai. Tautea e fakamaau e timi ko ia Fasi. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Fasi Noata. Tepi ko eni mole pulu ia. Tepi ko eni pea mei he ʻOtu Moʻungaʻua. Tepi pē ia lī atu. Homo e pulu ia. ʻOatu pē ʻa e fakamālō ki heʻetau kau sponsor. ʻI he kautaha talapaʻanga ko ia ʻa e Manatu ʻOfa, Tuʻutomu Nakao, Office Equipment, Tonga Cable Limited, ko e Broker Construction, Tonga Rugby Union, pehē ki he Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻi he Matalupe, Hū atu e sikalamu. Pehē foki ki he hōtele Tanoa Dateline, ʻAkahi mai ia e fasi loata ki mui. Takai mai ki he fika 20. Takai mai fika 20 ki ai ʻa ʻOtu Moʻungaʻua. Tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 10. Toe laku fakafoki mai kia Manase Kaufusi. Tuku mai ki he fika 3. Afe atu ki loto. Hū atu. Paasi ko eni, tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko eni ʻa Fasi Loata, tuli mai pē ki tuʻa e tokotaha kau vaʻinga. Tepi pē ʻOtu Moʻungaʻua, tolo fakalaka ki tuʻa, ki he fika 20, 20 ki tuʻa ki he 14, ʻo tai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Fuofua poini ʻa Fasi Loata, 5 ʻi te ke lau ki ai ka fakahū. Fuofua poini ʻa ʻOtu Moʻungaʻua, 5 ki he 14 ʻa Fasi Loata. ʻIkai ke ola lelei ʻa ka fakahū. Ko e mālōlō ia, taki ai ʻa Fasi Loata, taki ʻa Fasi Loata. Taki ʻa Fasi Loata ko e 14 ki he 5 ʻa ʻOtu Moʻungaʻua. Teuteu atu ki he tuʻunga ua, ke tau teuteu ki ai. Tau teuteu atu pē ki he konga fakaʻosi e vaʻinga ko eni vahaʻa ʻa ʻOtu Muʻomuʻa pea mo Fasi Loʻata. Fakamālō ai pē kia Tevita Puloka, ka ko e fakafofonga ʻo e vāhenga Tongatapu ʻuluaki ki he Fale Alea Tonga, pehē foki ki he kōmiti ʻakapulu toko fitu ʻa Kolomotuʻa, pea mo e kiliniki foʻou taha ko e Sausini Pharmacy Clinic ʻi he building FWC Fasi-moe-Afi, pehē foki ki he Coca-Cola Amatil Tonga. Fasi Loʻata teuteu mai ke kick off mai ʻetau vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe he fika 18 ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Ko e 14 ki he 5 ʻa Muʻomuʻa. Laku atu ki loto kia Kaufusi Manase. Tuku atu pē ki tuʻa ki he fika 20 ki he kapakau ʻa e tafaʻaki, feinga ke ne tangaʻi mai. Toe afe mai ki loto. Fakafoki mai kia Manase. Manase Kaufusi. Tuku mai ki he fika 13. Laku mai, ʻova mai ia ʻOtu Muʻomuʻa. Toʻo mai pē fika 3. Toe fakafoki atu ki loto ki he fika 14. Tolo fakafoki mai ki tuʻa. ʻOku pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Pehē fakamaau naʻe paasi muʻa. Te nau sikalamu ai mita 22. Konga kelekele ko ia ʻa Fasi Loʻata. Pulu ia Fasi Loʻata. Hū atu e sikalamu ko eni. Maʻu mai pē ia ʻe Fasi Loʻata. Kiʻi ʻakahi mai ki mui ka nau toki lova mai ki ai. Maʻu mai ki ai pea mo e tīfeni ko ia Fasi Loʻata. Toʻo mai pē fika 3 ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Fika 13. Hangatonuʻi mai. Hangatonuʻi atu. Fakafoki mai ki loto kia Manase. ʻA eni kiʻi foʻi ʻaka fakatō ki mui. Kae toe toʻo pē ia ʻe he tokotaha ʻo e kau vaʻinga ko ia Fasi Loʻata, ʻakahi ʻo ʻalu ʻauti. Teuteu ke kamata mai vaʻinga pea mei he lalo kolo, tolopu mai pea mei ai. Tolopu mai, tolopu māʻolunga, ʻakahi māʻolunga pē. Hapoʻi atu pē fika 12 ko ia ʻOtu Muʻomuʻa. Hangatonuʻi atu. Feinga ke nau laku atu. Mole pulu ia. Tautea fakamaau e timi ʻa ʻOtu Muʻomuʻa ko e offside. Tautea ko e offside. Tevi mai pē ia. Fika 12. Fakafoki mai ki loto. Tautea fakamaau e timi ʻa, tautea fakamaau e timi ko ia Fasi Loʻata. Tevi vave pē, loto mita 10 eni ʻa Fasi Loʻata. ʻI he lekosi pea mo e fika 2, ʻOtu Muʻomuʻa. Kei hao atu ai pē, tali pē atu ki lalo, feinga atu ʻa Fasi Loʻata. Tautea fakamaau e timi ʻa ʻOtu Muʻomuʻa ko hono puke pulu. Tuʻu ko ē he taimi ni. Fasi Loʻata. Teuteu ke tolopu mai. ʻAi, ko e tautea. Fili ʻa Fasi ke nau ʻakahi mai. ki tuʻa ki he line out. Line out. ʻI he line out ʻi Tofakufahake. Tolongi atu pē ʻi muʻa e fasi. Fakafoki atu ki he fika 12, laku atu ki he fika 9 pē fakamaau naʻe knock back. ʻAi ki foʻi ʻaka, sāsiʻi ia. Toʻo mai ia ʻe Manase Kaufusi. Tuku ange fakamaau fakamālie. Toʻo mai pē he fika 12, laku atu e piki tuʻa ki he fika 11. Kiʻi feinga afe piki tuʻa ka toe foki atu. Tokoto atu pē laine tautau tataʻo. Ngāue atu muʻomuʻa ki he laine tautau tataʻo. 10, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. ʻAkahi mai ko ia ʻikai ke ola lelei, tuʻu maʻu pē kai, kei taki pē ʻa Fasi Loata ko e 14 ki he 10 ʻa e ʻOtu Muʻomuʻa. ʻO ka hili pē vaʻinga ko eni, teuteu mai ʻa e timi ko ia ʻa e Sia ko Veiongo, timi fefine, pehē foki e timi fefine ʻa Vainī. Ko ena ʻoku na tau hoko. Tolopu atu pē ʻOtu Muʻomuʻa. Toʻo mai pē fika 12 ko ia Fasi, Fasi Loata, afe mai ki loto. Toe fakafoki atu ki loto. Falaka mai he laine halfway, tuku atu ki loto kia Sala. Falaka atu he laine mita ʻe 10, Sala, offload atu, tuku atu e vaʻinga, ko e mita 22 eni, Fasi. Fakafoki mai, ko e fika 16 eni. Laku atu, tolo atu ki tuʻa ki he kapakau, ki he fika 22, afe mai ki loto, he tolo mai, kei fute mai pē. Toe release pē ka ne toʻo atu e pulu, kakapa atu pē ki he laine tautau tataʻo. Falaka e kai, 19, teʻeki ke lau ki he ʻaka fakahū. Toe aʻu ai ʻa Fasi Loata ki he laine tautau. Ko e kakato pē ia e taimi, mālohi ʻa Fasi Loata, ko e 19 ki he 10. 19 ki he 10. Ki he sēveni hoko, vaveni mai pē. Mālō muʻomuʻa, toe foki pē ʻo teuteu mai. Foki pē ʻi Tau hoko atu pē ki he timi fefine ko e Sia ko Veiongo pea mo Vainī, pea hili atu pē tau fai vaʻinga ua pea kakato e ʻaho ni. Mālō, mālō, Sia ko Veiongo. Tau teuteu atu pē ki he vaʻinga hono hoko. Kolose 23 veesi 23 ē, teuteu, lau. Kolose 23 veesi 23. ʻIlonga meʻa te mou fai, ngāue fengāueʻaki ai, ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ki he kakai. Kolose 23 veesi 23, teu, punou. Mālō, mālō Fasi. Timi ʻa Fasi Loata mo ʻenau West Lauloto. Ka kuo ʻosi loto malaʻe e timi fefine ia Sia ko Veiongo. Pea mo e timi ko ia ʻa Vainī, teuteu ke na vaʻinga. Timi ko ia ʻa Vainī, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatonga, ko e Sia ko Veiongo, nau maluʻi mai tafaʻaki fakatokelau. Teuteu ke kick off mai. Atunaisa Latailakepa, ko e fakamaau ia. Tolopu māʻolunga atu, timi ko e Sia ko Veiongo. Hapoʻi lelei mai pē Vainī, loto mita 10. Nau vaengaʻi mai pē tafaʻaki fakahihifo. Tuku ia ki he kapakau. Fakalaka mai he laine halfway. ʻOsi motu mānoa mai kapakau ia Vaini. Takai mai ai pē ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. Aʻu ai ʻa Vaini, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū, 5, 5 he taimi ni. ʻAkahi pē ia hū, 7, 7 ki he 0. 7 ʻa Vaini, ki he 0. Foki mai ki he laine halfway, ke kamata atu e vaenga pea mei ai. Kae ko Vaini, tolopu mai pea mei he halfway. Tolopu ko eni, ʻaka ko eni ʻikai ko ha ʻaka lelei. Tautea filikiki he fakamaau. Tautea filikiki he fakamaau. ʻA e timi ko ia Vaini. Teuteu ke tepi ʻa Kolomotuʻa ia. Pea mei he laine halfway. Tepi mai pē Kolomotuʻa. Hangatonuʻi mai. Offload mai ki he fika 5. Kae ke ne maʻu lelei. Mole pulu ʻe toʻo mai he tokotaha kaveinga Vaini. Haʻu pē tafaʻaki fakahahake. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene fika 4. Fakafoki mai ʻe Naisa. Ke nau sikalamu. Fakafoki mai ke nau sikalamu. Kave laine halfway, pulu ia Kolomotuʻa. Siako Veiongo. Toe pē ʻetau vaʻinga ʻe ua. Pea kakato e ngaahi vaʻinga ko ia ʻaho ni. Ko ʻapongipongi, ko e ngaahi fainolo ia. Tolongi atu pē ia Kolomotuʻa, tō mai pē nau lakolako atu pē ki loto. Fika 21 ki tuʻa ki heʻene kapakau tafaʻaki fakahihifo, feinga ke ne takai atu kau tafe atu pē ʻa Vaini ia ki ai, feinga atu ʻa Vaini ke nau taki mai pulu. Tautea e fakamaau, tautea e fakamaau timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ko hono puke pulu. Vaini, tepi mai pē ʻa Vaini pea mei halfway. Haʻu ai pē ki loto, ʻosi ʻalu atu e sapoti ia, hao mai ai pē ia, fakalaka atu e mita 22, kau kei tuli atu pē ʻa Kolomotuʻa, kau kuo ʻosi aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. Tataʻo, toe aʻu ai ʻa Vaini ia ki he laine tataʻo ʻo Tataʻo. ʻA ia ko Lake Kai ʻo 12 teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. 12 teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻIo. Tuʻu maʻu pē Kai 12, 12 ki he 0. 12 Vaini ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa e Siako Veiongo. Vaini. Tolopu māʻolunga mai Vaini. Feinga atu ki ai. Pea fakamaau naʻe knock back. Mole mai pulu ia ki Vaini. Mole ai pulu. Ko e tokanga makehe ki loto. Timi ko ia Kolomotuʻa. Hū e sikalamu ia Kolomotuʻa. Tuku mai ki he laine hāfoi. Toʻo pē he fika 8 ko ia Kolomotuʻa, fakafoki atu ki loto. Sitafe mai ki ai e tifeni. Play on. Laku atu ʻa Kolomotuʻa ia, hangē naʻe ʻi ai ha foʻi tali māʻolunga. Tepi mai ʻa Kolomotuʻa ia, feinga atu ʻa Kolomotuʻa, loto mita 22. Kiʻi tāufisia he fakamaau. Ko ia toe naisa toko taha kau vaʻinga Vaini. Tuli mai pē ki tuʻa. Naisa. Tepi pē ia ʻe Kolomotuʻa, hangatonu ia tuʻu. Feinga atu ʻa Vaini ʻo nau puke tuʻu. Mole pulu ki Vaini. Laku mai Vaini ia. Ka ʻoku ʻOku ʻikai ko ha ʻōfisiale au. Kātaki ko e, ka te ngenga, te pile ko e ʻEva Mafi. Sikalamu, pulu ia Kolomotuʻa. Sikalamu ko eni, pulu ia Kolomotuʻa. Kolomotuʻa. Teuteu ke nau sikalamu. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia Vaini. Feinga mālie mai timi ʻa Sia ko Veiongo. Kolomotuʻa ke nau tuku ai ha kai ki he papa tohi kai. Nokoni ai ʻa Kolomotuʻa ia. Loto mita 22 pē ʻa Vaini. Sikalamu. Sikalamu. Lock mīsini ko ena Kolomotuʻa. Pauni mamafa ʻaupito, feinga ke nau tekelele. Mole pulu ia. Toʻo mai ʻe Kolomotuʻa. Hū atu pē mo e fika 5. Laku mai ki he kapakau. Hangatonuʻi. Tautea, ko e tali māʻolunga. Tautea, ko e tali māʻolunga. Tepi pē ia ʻe Kolomotuʻa, fika 20 Kolomotuʻa, hangatonuʻi atu. Laku atu ki he fika 17, hangatonuʻi atu. ʻOsi tokoto hifo pē ia he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Kolomotuʻa, timi ʻa Sia ko Veiongo ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻalu atu hangatonu pē ia ʻo hū. Tuʻu ko e kai. 7 ki he 12, 7 ki he 12, pea mo e kakato atu ʻa e konga ʻuluaki. Mālōlō ia. Nau mālōlō ai. Teuteu mai ʻa Lōtolu, Sia ko Veiongo. Teuteu mai timi ko ia Lōtolu pea mo e timi Sia ko Veiongo. Ka ko e tau vaʻinga fika 2 fakamuimui ia. Pea ko e tau vaʻinga fakaʻosi ki he ʻaho ni ko e Toa ko Mafu pea mo ʻEua. Ko e taki pea Vaini. 12, ʻi he 7, ʻa Sia ko Veiongo. Tau teuteu atu pē ki he konga fakaʻosi ʻetau vaʻinga ko ia ʻo e houa ni. Vā ko ia e timi fefine ʻa Vainī pea mo e timi fefine ʻa Kolomotuʻa. Sia ko Veiongo. Laini hāfoi, teuteu ke kamata mai ʻetau vaʻinga. Tolopu māʻolunga mai. Kae kehe maʻu lelei Vainī, aʻu ki he tifeni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe tō mai pē Vainī. Laku atu ʻa Vainī ia. Tuku atu ki heʻene kapakau tafaʻaki fakahihifo. Kei hao mai pē, feinga ke ne takai mai, kei hao mai, falaka mai laini hāfoi, falaka mai laini mita 10, kei tuku tatau mai pē. Falaka atu he mita 22, afe mai pē ke ne maʻu mai hangatonu ki he loto kolo. ʻO tatau, aʻu ai ʻa Vainī ki he laini tatau, tatau. Laka e kai ʻo 17, teʻeki ke lau ki ai ʻa e fakahū. 17 ʻa Vainī ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. Manga atu. ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu pē ia hū. 19 ki he 7, 19 ki he 7. 19 ki he 7. Tolopu mai. Haʻu. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Kolomotuʻa. Pop-up mai. Pē fakamaau naʻe knock back. Feinga atu ki ai ʻa Vainī. Naʻe knock on. Knock on ai. Teuteu ke sikalamu ko eni, pulu ia Kolomotuʻa sala, sikalamu ko eni, vā ko ia laini mita 10 pea mo e laini hāfoi. Konga kelekele ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toe pē fakamaau ke nau sikalamu. Hū atu e sikalamu. ʻIo, play on. Play on. Feinga atu kia Vainī. Taukei fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko hono puke pulu. Laku atu, Vainī. Paasi atu ki he fika 17, tuku atu ki tuʻa, ki he fika 9. Kei lakulaku atu pē ʻa Vainī. Hū atu ai pē. Tuku ki tuʻa ki heʻenau kapakau ʻi he tafaʻaki fakahahake. Vainī. Feinga atu ki ai ʻa Vainī. Meimei au ʻio, pē fakamaau naʻe tataʻo ia. 24, 24 ki he 7, 24 ki he 7. 24 timi ko ia ʻa Vainī ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laini hāfoi. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga pea mei he laini hāfoi. Vainī, laini hāfoi, tolopu māʻolunga mai. Haʻu e pulu ko eni, tō he mita 10, toʻo mai pē fika 22 ko ia Siako Veiongo. ʻEne pē ke paasi ka ne hui mai. Offload mai ki heʻene fika 7. Ko falaka mai he laini hāfoi. Fika 5 eni ʻa Kolomotuʻa. Ne fakasio ke ne offload mai ki heʻene kapakau. Kae haʻu ia ʻauti. Laku atu ai pē ʻa Vainī, tuku atu e vaʻinga ki loto malaʻe he taimi ni. Vainī, falaka mai he laini hāfoi. Feinga ke ne pampa ʻi mai e fika 20 Kolomotuʻa. ʻOfa atu ki heʻene kapakau ko ē he tafaʻaki fakahihifo, takai hifo ai pē kapakau ia. Naʻe tuku tataʻo mai pē mo e fika 10 ko ē ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku ʻikai ke toe felave. Aʻu ai pē ʻa Vaini ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 3-1, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻAkahi pē ia hū, 3-3. 3-3 ki he 7. 3-3 ʻa Vaini ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. 3-3 ʻa Vaini ki he 7 ʻa Kolomotuʻa. Kick off maʻa Vaini. Haʻu māʻolunga pē ia, toʻo atu e fika 5 pē ia mei he loto mita 22 pē ko ia, Sia Koveiongo, laku atu ki heʻene fika 17, 17 ki tuʻa, ki heʻene kapakau he tafaʻaki fakahihifo. Mole pulu ia, homo e pulu ia. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Teuteu atu ke nau sikalamu. Tolongi atu, tekelele mai ia, toʻo mai ia ʻe Vaini. Vaini, feinga ke nau lakulaku mai. Pehē fakamaau naʻe knock back. ʻAi knock on. ʻIo, knock on. Knock on ia ʻa Kolomotuʻa ia. Teuteu ke hū e sikalamu. Toʻo mai pē ʻe Vaini. Laku maʻa Vaini ia. Feinga ke nau tuku mai ki he tafaʻaki fakahahake. Afe atu ki loto pea mo e kakato ʻi he taimi pea mei tuʻa. Vaini. Paasi atu ki heʻene fika 19, 19 ki loto ka ʻoku toe fakafoki mai. ʻAkahi pē ia ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti. Kakato ai pē ʻetau vaʻinga ko ia. ʻA ia ko e timi ko ia ʻa Sia Koveiongo. Naʻe 7, 7 ki he 3-3. Tau hoko atu pē ki he vaʻinga ko ia ʻa Lotolu pea mo e timi tangata. Timi tangata eni tau hoko atu ki ai. Kolose 43, veesi 43. ʻIlonga pē te mou fai, ngāue fengāueʻaki ki ai, ngāue ki he ʻEiki, ʻikai ha kakai. Kolose 43, veesi 43. Timi ko ia ʻa Lotolu. Pea foki e timi ʻa Sia Koveiongo. ʻAisea, teuteu, lau. ʻAisea 40 veesi 21. ʻO hā matatali ʻa Sihova, fakafou honau ngū, naʻa puna ki ʻolunga hangē ha ʻīkale, naʻa lele kae ongosia, naʻa lele kae vaivai. ʻAisea 40 veesi 21. Timi ko ia Kolomotuʻa pea mo e timi ʻa Lotolu. Toe pē ʻetau vaʻinga ʻe taha. Fakamālō ai pē ki heʻetau ngaahi kautaha sponsors. Tevita Puloka, ka ko e fakafofonga vāhenga Tongatapu ʻUluaki ki he Falealea ʻo Tonga. Pea foki Kōmiti ʻAkapulu toko fitu ʻa Kolomotuʻa, pea mo e kiliniki foʻu taha ko e Sausini Pharmacy Clinic ʻi he building FWC Fasi mo e Afi. Pea foki he Coca-Cola ʻAmatiu Tonga. ʻI he quarter final. Tau teuteu atu pē hē ki he vaʻinga ko ena lōtolu. Pea mo e timi ko ia ʻa kick off atu, lōtolu. Hapoʻi lelei mai pē ia he timi ko ia Siako Veiongo. Nau lako mai pē mei heʻenau loto mita ʻe 22. Feleti. Feinga side step mai. Haʻu ai pē Tavakavaka hake. Lepa. Ki tuʻa ki heʻene kapakau, ki he fika ʻuluaki. Ka kuo ʻosi aʻu atu ki ai e tifeni. Feinga atu ki ai ʻa Siako Veiongo, laku atu. Viliami Makafi. Laku ʻova atu kia Tovo. Afe mai, toe fakafoki mai kia Pila Makafi. Tautea e fakamaau timi ʻa Lōtolu, tali māʻolunga. Tepiʻi mai pē ia ʻe Siako Veiongo. Laku mai kia Lepa. Haʻu kia Leti, afe atu ki loto. Loa. Fakoloa. Laku atu ai pē nautolu ia ki fika 16. Tony. Makafi. Feinga atu ki ai ʻa Lōtolu ke nau kaihaʻasi mai pulu. Ke fakamaau play on. Mole pulu ia ki Lōtolu. Maʻu mai ia he fika 9. Tuku mai ki tuʻa ki he fika 5. Fika 5 Lōtolu ʻa eni ki he foʻi ʻaka fakatō ki mui, ka nau tuku tatau atu ki ai. Tuli atu pē fika 22 ko ia Lōtolu, toʻo lelei atu pē pulu. Hangatonu atu pē ki loto kolo. Kiʻi tuʻu ai ʻo mālōlō. Pea ne toki lomi hifo tatau. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, aʻu ai ʻa Lōtolu ia ki he laine tatau, tatau. ʻAkahi pē ia hū. 7. 7 ʻa Lōtolu. 7 ʻa Lōtolu ki he 0 ʻa Siako Veiongo. Teuteu ke kick off atu e vaʻinga. Lōtolu pea mei he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga atu ʻa Lōtolu. Feinga atu ki ai, sokaʻi atu pē ia e kapakau ko eni ʻa Lōtolu. Foki mai, toʻo atu pē fika ʻuluaki, fakafoki mai ki loto ki he fika 8, fika 8 ki he fika 5. ʻA eni ki he foʻi ʻaka fakatotolo mai ki he tuʻa kae tuli atu e fika 22. Kaihaʻa atu ai pē, pē fakamaau naʻe knock on. Kae knock on. Knock on. ʻA ia naʻe knock on ʻa Toloa. Fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni. Pita naʻe nima ki he laine tatau ʻa Kolomotuʻa. Hū atu e sikalamu. Toʻi pē ia ʻo laku atu ai pē ki loto. Tolo fakalaka atu. Fika 22 ko ia ʻa Siako Veiongo. Loto mita 22. ʻAkahi ko eni sasi ia e timi ko ia Lōtolu. Ka ke ne maʻu lelei. ʻA ia ʻoku knock on ai. Kae toʻo mai ia e Kolomotuʻa. Toʻo mai ia e Kolomotuʻa. Feinga ke Kolomotuʻa ke nau lako mai. Lako mai Kolomotuʻa ʻi tafaʻaki ke tuku mai ki he fika ʻuluaki, ne kiʻi langaʻi mai. Fakasifiu, fakasio ʻa Fakakoloa. Lako atu ki loto. Kia Tomasi. Mole pulu ia. Toe maʻu mai pē ia e Kolomotuʻa. Feinga atu kia Lōtolu. Lōtolu. Kolomotuʻa. Feleti. Tuku atu ai pē ki tuʻa ki heʻene kapakau ʻi he tafaʻaki fakahifo, hao mai. Toe fakafoki mai ki loto. Ka ʻoku maʻu ia Lōtolu. Toe fakafoki atu ki tuʻa. Ka ʻoku ʻi ai e fuka ia fakamaau ko eni ʻe tafaʻaki fakahahake. Sokaʻi mai pē ia ʻe he timi ko ia Lōtolu. Aʻu mai pē ia ki ai. ʻOlunga e fuka ko eni ʻa Mamaloa Kuluka. Tautea ko eni, laine mita 10, tepi mai pē ia ʻe ʻOfa. Feinga ke ne takaiʻi mai. Tuku mai pulu ki mui. Laine mita ʻe 10. Feinga mai ʻa Kolomotuʻa. Tepi pē ia, laku atu foʻi tā ko eni. Play on. Tolo fakalaku atu ki tuʻa ki he fika 23 ko eni ʻa Kolomotuʻa, kuo ʻosi takai atu, kuo ʻosi aʻu ki ai pea mo e tifeni ia ʻa Lōtolu. Tautea, tautea fakamaau, tautea fakamaau. Tepi vaveʻi mai pē ia ʻe Siako Veiongo. Feinga mai ʻa Feleti. Hangatonuʻi atu, aʻu ki he laine tataʻo, tataʻo. Aʻu ai Siako Veiongo, 5 ki he 7. Kei taki pē timi ʻa Lōtolu. Ko e 5. Ko e timi ko ē ʻa Lōtolu, 7 ki he 5. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū pea mei he timi ʻa Siako Veiongo. ʻAka ko eni, ʻikai ke ola lelei atu, maʻu pē kai. Taki ʻa Lōtolu, pea ko e mālōlō eni. Kei taki pē ʻa Lōtolu ko e 7 ki he 5 ʻa e Siako Veiongo. Teuteu mai ʻa e toa ko Maʻafu mo ʻEua, vaʻinga fakaʻosi ia. Mahuʻinga ʻaupito e vaʻinga ko ia ʻi he poini, koeʻuhi ko e pau e mālohi ʻa ʻEua, fakatatau ki he poini, ʻe fika ʻuluaki ia ʻi heʻenau pool. ʻOatu ai pē ʻa e fakamālō ki he kau sponsor. Toe kau mai foki ʻa e tokoni ʻa e Ports Authority, pe ko e Poate Taulanga, ki he tokonia ʻa e fatongia ko eni heʻetau tautau toko fitu ʻi he ʻaho ni. Tau foki mai ki he laine hāfoi. Konga fakaʻosi eni ʻetau vaʻinga ko eni. Siako Veiongo pea mo Lōtolu. Kick off atu. Ngala atu māʻolunga. Toli atu ki ai. Tautea ʻi he fakamaau. Toli mai pē ki tuʻa e tokotaha kau vaʻinga ʻa e Siako Veiongo. Makaʻi mai pē ia ʻAkahi maʻu ʻauti. Nau laine ʻauti e tafaʻaki. Back 10, Red. Back 10. Back 10, Red. Mole pulu ia pē mei Lōtolu ki he Siako Veiongo. Tolonga tō mai pē Pila Makaafi. Afe mai ai pē. Feinga ke ne hangatonuʻi mai. Tukuange pē ka ne toe tuʻu hake ʻo lele atu. Offload atu ki he fika 16 ko eni ʻa Siako Veiongo. Vaʻinga atu ai pē. Tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 22. Feinga atu kia Lotolu ke nau kaihaʻasi e pulu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Siako Veiongo. Ko e kiʻi tokanga makehe maʻa e timi ko ē Siako Veiongo, tokotaha kau vaʻinga, Pila Makaafi. Ngali faingamālie pē. Tepi mai e timi ʻa Lotolu. Laku mai pē ʻa Lotolu ia, feinga ke nau takai mai. Nau toki tuku tataʻo mai ki ai, tafe mai ki ai. Ka kuo ʻosi takai atu ai pē ʻa Lotolu ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. Laka e kai. 12, teʻeki ke lango ki he ʻaka fakahū. 12. ʻAkahi pē ia hū. 14. 14 ʻa Lotolu ki he 5 ʻa Siako Veiongo. Tolopu māʻolunga atu. Toʻo mai pē he fika 15 ko ia Kolomotuʻa. Aʻu atu ki ai pea mo e toenga timi Kolomotuʻa. Takai mai ki ai fika 23. Laku mai ki loto kia Pila Makaafi. Laku mai ai pē ʻa Siako Veiongo ē. Loto mita 10 eni fakahoko e vaʻinga. ʻOsi tafe mai pē pea mo e tifeni ko Sione ʻOfa. Feʻunga hangatonuʻi mai. Laku mai ki loto. Kae ke maʻu lelei. Toʻo mai ʻa e Lotolu. Toʻo mai Lotolu. Laku atu ʻa Lotolu ia. Feinga mai Lotolu. Feinga mai pea mo Siako Veiongo ke nau tā ki he pulu. Toʻo mai pē ʻa e Lotolu, laku atu pē nautolu ki he tafaʻaki fakahihifo. Kapakau ko e tafaʻaki fakahihifo, fika 22. ʻI luelue mai. Takai mai, hao mai, falaka mai e mita ʻe 10, afe mai ki loto. ʻIkai pē ke toe felave, maʻu mai hangatonu ki he loto kolo. Siki atu ai pē he loto laini tataʻo tataʻo. 19, teʻeki ke lango ki he ʻaka fakahū. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. ʻAkahi hangatonu pē ia hū, ʻalu ki he kai ʻo 21, 21 Lotolu ki he 5 ʻa Siako Veiongo. 21 ki he 5. Laku atu e fetongi ongo timi fakatouʻosi ki loto. Lotolu pea mei he laine hāfoi. Tolopu māʻolunga atu. ʻAlu atu, hapoʻi lelei mai pē he fika 15. Tepi mai pē ia Siako Veiongo. Paasi mai kia Pila Makaafi. Makaafi, nau laku mai pē nautolu ia haʻu kia Feleti. Ka kuo ʻosi aʻu mai ki ai pea mo e fika ʻuluaki ia ʻa Lotolu. Toʻo mai pē fika 16, laku atu kia Makaafi. Makaafi ki loto kia Kope. Afe mai. Afe mai ki loto. Feinga ki ai ʻa Pila Makafi ʻo toʻo mai pulu. Toʻo mai ia. Siako Veiongo. Haʻu ai pē tafaʻaki fakahahake. Tafe mai pē ki ai tifeni ia ʻa Lōtolu. Tautea e fakamaau e timi ko ia Siako Veiongo. Makai pē ia ʻakahi mai ʻo haʻu ʻauti. ʻAkahi mai ia ʻauti. ʻA ia, ʻoku teuteu ke nau line out, ʻe line out tafaʻaki fakahahake, laine mita 10. Konga kelekele ko e Siako Veiongo, pulu ia Lōtolu. Tolongi atu. ʻIkai ke maʻu lelei ia, kae knock on ia ʻa Siako Veiongo ia. Fakafoki mai ʻe Kenipolo. Tongotongo. Feinga ki he laine mita 10. Tolongi atu. Pehē fakamaau, te nau sikalamu. Ko e sikalamu fakaʻosi eni. Hū atu e sikalamu, pulu ia Siako Veiongo. Toʻo mai pē ia ʻe Siako Veiongo. Laku mai pē ki he fika 15. Feinga atu ki ai ʻa Lōtolu. Tafe atu, ka kuo ʻosi tafe atu pea mo e tifeni. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni ko eni ʻa Lōtolu. Laku mai pē. Laku mai pē. Fakafoki atu ki loto, Siako Veiongo. Afe atu ki loto, fika 18. Kia Kope. Taliʻi pē ia pē Filalo, fuʻu tangata lahi ʻaupito. Toʻo mai ia ʻe Lōtolu. Toʻo mai Lōtolu. ʻAkahi atu ai pē Lōtolu ʻauti, pea mo e kakato ai pē ʻetau vaʻinga. 2-1 ʻa Lōtolu. 2-1 Lōtolu ki he 5 ʻa Siako Veiongo. Teuteu atu pē ki heʻetau vaʻinga fakaʻosi. ʻA ia ko e fetolaki e vā e timi ko ia Toa ko Maʻafu pea mo e timi ʻa ʻEua. Timi ko ia ʻa Toa ko Maʻafu. Kamata ke tō mai ki tāpuaki ʻi he malaʻe Halano. Kick off atu ko eni. Vaʻinga ko ena ʻEua pea mo e Toa ko Maʻafu. Laku atu. ʻAi kiʻi foʻi ʻaka mai ki mui. Tali atu ʻi Filalo. Laku mai pē ʻa Toa ia. Feinga e Toa. Nau kiʻi lakulaku mai. Timi ko e Toa. Nokoni ai ʻa e Toa ko Maʻafu. Te nau sikalamu ai nautolu e mita 5 ki he laini tatā ʻo e Toa, pulu ia ʻEua. Hū atu e sikalamu. Tolongi mai pē ia e Laukaulolo. Takai mai pē ia. Toe toʻo mai ka ne feinga afe atu. Aʻu atu pē ia ki he loto kolo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻEua ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. ʻUluaki kai ʻa ʻEua. 5 ki he 0, teʻeki ke lau ki ai ka fakahū, ʻakahi pē ia hū. 7. 7. Foki mai ʻa ʻEua ki he halfway, 7 ʻa ʻEua ki he 0 ʻa e timi Toa ko Maʻafu. ʻEua, tolopu māʻolunga mai ʻEua. Hapoʻi lelei atu pē ia, ʻosi aʻu atu ki ai pē mo e tifeni ko ē ʻa ʻEua. Feinga atu ki ai hafe ko ē ʻa e timi Toa, laku atu ki he fika 10. Toe fakafoki mai ki he tafaʻaki fā ki he fika 20. Laku mai pē ki tuʻa. Afe atu ki loto, ki he fika 21. Foki mai ki ai. Haʻu e pulu ko eni ʻo ʻauti. Laku atu pē ʻa ʻEua ia. Fika 5 ʻa ʻEua. Afe atu ki loto. Saiti atu. Naʻe kiʻi helekosi ai pē mo e fika 15. Afe atu ki loto. Fika 15 ʻa ʻEua ki loto laine tataʻo. Takai mai pē ki loto kolo tataʻo. Aʻu ai ʻa ʻEua, toe aʻu ʻa ʻEua ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAkahi ia ʻo hū. 14, 14 ʻEua, 14 ʻEua ki he 0 e timi Toa ko Maʻafu. Tolopu māʻolunga atu ʻa ʻEua. Tō e pulu ko eni he loto mita 10, mafua hake mo e aʻu atu ki ai ʻa e tokotaha e timi ko ia ʻa Toa. Nau pāpasi mai. Laku mai. Laku mai ʻa e timi ʻa Toa. Feinga atu ai. Tali atu ʻi Filalo. Feinga atu e fika 8 ko ia ʻa ʻEua. Laku atu ʻa e timi ko ē ʻa Toa. Fika 4 ʻa Toa. Laku atu ʻa Toa ia. Hao mai. Kei hao mai pē fika 9 ko eni ʻa Toa ko Maʻafu, feinga ke ne offload ki heʻene kapakau. Pea fakamaau naʻe nokoni. Sikalamu ko eni, laine haafe. Hū atu e sikalamu. Tautea free kick e fakamaau. Tepi ʻa e Toa ia. Hangatonu mai. Tali lelei pē ʻEua. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Toa. Puke e pulu. Tepi mai pē ia e timi ko ia ʻa ʻEua. Fika 5 eni ke foʻi ʻaka fakatotolo mai ki mui kae tuli mai ki ai fika 15 ʻa ʻEua. Sokaʻi mai ai pē fika 15 ʻa ʻEua. Toe ʻano kiʻi sokaʻi mai. Mafua lelei ʻaki ai pē pulu ki he fika 15 ne toʻo mai pē pulu. Takai mai pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe aʻu ʻa ʻEua ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu ki he kai ʻo 19, teʻeki lau ke ʻaka fakahū. Aʻu ai ʻa Fasi Maʻufanga, ko e timi ko ʻEua. ʻAkahi pē ia hū. Half time, 21 ʻEua ki he 0 e timi Toa ko Maʻafu. 21 ʻEua. Mahuʻinga ʻaupito e vaʻinga ko eni ki ʻEua, koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē ʻe aʻu ki ai. Ka pōnasi ʻa ʻEua ʻe fika ʻuluaki ia ʻi he pulu ko eni. ʻApongipongi ʻe kamata ʻetau feʻauhi he 10 ʻapongipongi. Pea mou meʻa mai pē ki ai, ko ʻetau keiti ʻe toki ava ia he 8:30. ʻOua naʻa ke vave mai koe kimuʻa ai he ʻikai fakahū mai koe kau ngāue ki heni. Tikite hū, maʻu kotoa pē ia ʻapongipongi, ʻa e ngaahi timi ko ia ʻoku kuata fainolo. Ko koe ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu haʻo sea ki ʻapongipongi, haʻu pē ʻo mamata vaʻinga, ngaahi vaʻinga mālie ko ia ʻapongipongi. Tau teuteu mai pē ki he konga fakaʻosi ʻetau vaʻinga fakaʻosi ko ē ʻaho ni. Vilo mai e timi ʻa ʻEua ʻo maluʻi atu e tafaʻaki fakatonga. Maluʻi mai e Toa e tafaʻaki fakatokelau. Tolopu māʻolunga mai e timi ko ia ʻa ʻEua. Hapoʻi lelei pē fika 23 ʻa e Toa. Nau haʻu pē tafaʻaki fakahahake. Fakafoki atu ki loto. Tokoni ai ʻa e timi e Toa. Timi ko ia ʻa ʻEua. ʻOku ʻi ai e kiʻi tokanga makehe ki he tokotaha kau vaʻinga ko e Toa ko Maʻafu. Fika 8 ko ia ʻEua, ʻoua. Fika 8 ko ia ʻEua, ʻoua, ko e hangē naʻe tama naʻe konituleki. Ngali fetoki mai pē ki tuʻa fika 23 ko eni Toa ko Maʻafu. Timi ko ē toa ko Maʻafu pea mo ʻEua. Sikalamu ko eni, loto mita 10. ʻIo. ʻIo, ko e fika 8 ia ʻEua. ʻOua ʻe toe holomui kākā. Loka mai. Bind. Set. Loka ulolo. Tolongi atu. Nokoni ai ʻa Laukaulolo ia. Fika 8 ko ia ʻEua. Fiefia, maʻu e loto fievaʻinga. Fiefia pē ia. Neongo e nokoni ko ia e timi ʻa ʻEua, kei fiefia pē ia. Hū atu e sikalamu, pulu ia e toa ko Maʻafu, tolongi atu pē ia. Feinga atu ʻa ʻEua ke nau tekelele. Laukaulolo. Feinga atu. Mole pulu ia, kei vaʻinga pē. Laina atu ʻi vave ʻa e toa ia. Pē fakamaau, nau toe foki mai. Toe pē tau miniti ʻe 3. Ko e line out ko eni pulu ia e toa ko Maʻafu. Laine mita 22. Tolongi atu. Maʻu ia he fika 4 ko ia Longolongo. Fika 18 e taimi ni. Lako atu pē nautolu, afe mai ki loto. Saisaiti mai. Toe fakafoki mai ki loto ki he pampaʻi mai. Takai mai ki ai fika 10 ʻa e timi toa ko Maʻafu. Ano tēkoloʻi mai. Offload mai. Timi e toa. Maʻu mai ia he fika 21. Lako atu nautolu ki tuʻa ki he tafaʻaki fakaifo. Timi e toa ko Maʻafu. Toe foki mai ki ai he naʻe ʻikai ke maʻu lelei he kapakau. Huʻi mai. Kamata hao mai. Tolo fakalaka atu ki tuʻa ki heʻene kapakau. ʻOsi afe mai ki loto. Kei hao atu pē. Taliʻi pē atu ki lalo. ʻAuti. Laina ʻauti vave mai. Kau pē fakamaau. Te nau pē fakamaau foki mai ke nau laina ʻauti. Ko e tuʻu e taimi ni. Tolongi mai ʻe ʻEua. Tō lelei hifo pē, kau pē fakamaau naʻe ʻikai ke hangatonu, te nau sikalamu ai pulu e toa ko Maʻafu. Ko ʻetau vaʻinga fakaʻosi eni. Tautea filiki ke fakamaau. Tepiʻi mai pē ia e timi ko e toa ko Maʻafu. Takai atu ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu e timi e toa ko Maʻafu ʻo tataʻo. Ala kai kai. Nima. Tokelau ke ʻaka fakahū. Nima. ʻAka he māʻolunga mai, ʻikai ke ola lelei. 5 ki he 21. 5 ki he 21. 21 ʻEua, 5 ʻa e toa ko Maʻafu. Timi Toa pea mei he laine hāfoi, kamata atu e vaʻinga pea mei ai. Ka he māʻolunga atu, hapo lelei pē ia. Haʻu ki he fika nima ko ia ʻEua. Tokolo fakalaka mai. Haʻu ʻEua. Takai mai fika 10. Afe atu ki loto. ʻOsi tēkoloʻi pē ia. Lako atu. Feinga offload mai. Toe takai pē fika nima. Lako atu ki he fika ʻuluaki. Ka ʻoku tautea fakamaau e timi ʻa Toa. Tautea fakamaau e timi ʻa Toa. Lako mai pē timi ia ʻEua. Afe atu. Sokaʻi mai, pehē fakamaau naʻe knock back. Toʻo mai he fika ʻuluaki ko ena ʻEua. Hangatonu mai. Lako mai kia Laukaulolo. ʻUlu ki lalo hangatonu ia atu. Feinga atu ki ai, tautea fakamaau timi ko ē Toa. Tepi pē ia fika ʻuluaki. Loto mita 22 eni. Feinga takai atu ai pē fika ua ia ʻa ʻEua aʻu ki he laine tatao tatao, ala kaikai ʻo 26, teʻeki lau ke ʻaka fakahū. Mo e kakato atu e taimi pea mei tuʻa. ʻA ia ko e tatao fakaʻosi ia. ʻAkahi māʻolunga mai ia, haʻu ʻikai ke ola lelei. Mālohi pē ʻa ʻEua, ko e 26 ki he 5 ʻa e timi Toa ko Maʻafu. Puke mai pē pulu kātaki ka fakamaau ʻo tānaki mai ʻi heni. Fakamālō atu ai pē kiate kimoutolu kotoa pē naʻe malava ke mou kau fakataha mai heʻetau polokalama fakamafola hangatonu ko ia ʻo e houa ni. Tau talitali pē ki he lotu tuku. Pongipongi toki kamata pē taimi 10. ʻE kamata e kuata fainolo e fānau tangata. ʻA ia ʻe kamata ʻa Kolomotuʻa mo Havelu. Kuata fainolo ʻuluaki ia. Hoko mai pē kuata fainolo hono ua, fānau fefine, Kolomotuʻa Ngeleʻia. Hoko mai kuata fainolo hono ua, ʻa ia ko e vaʻinga fika tolu, maʻa e fānau tangata, ʻEua Lotolu. Hoko mai e fānau fefine, Vaini Halano. Fānau tangata, Toloa Fasimaofanga. Fānau fefine, Havelu Siakoveiongo. Kuata fainolo fakaʻosi fānau tangata, Malisi Ngeleʻia. Pea pehē foki ki he vaʻinga fakaʻosi fānau fefine, Hihifo Toa ko Maʻafu. Ngaahi vaʻinga ko ia ʻapongipongi, kamata pē fānau tangata, tau fakavahavaha ʻaki pē vaʻinga kuata fainolo fānau fefine. ʻE toki ʻoatu pē eni he Facebook ke mou maʻu, tau toki kamata pē ʻapongipongi, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, ʻi he ʻaho ni, ʻaho fainolo ʻapongipongi. Ka mou meʻa ā, tau toki vakai ʻapongipongi. Ke fakaʻosi ʻetau ngāue he ʻaho ko eni, mau fakamālō atu ʻi he tokoni ʻa e ʻAfiona, lava lelei e ngaahi fatongia ʻaho ko eni. Fakafoki pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ki he ʻAfiona, koeʻuhi pē ko e talēniti kuo ke ʻomi. Pehē ki he ivi mo e mālohi, tokoni kuo fai maʻa e kōmiti Kolomotuʻa, pehē ki he kalapu, lava e fakalele ʻaho hono ua. Toe pē ʻaho ʻapongipongi, fakalaolao natula, pea fakafaingamālie meʻa hono kotoa pē. Maʻu atu ai ʻemau moʻui meʻangāue ki he ʻAfiona, fakakakato eni he tui, huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito kāinga, ka mou meʻa atu ā. Lava kakato ai pē ʻetau polokalama fakamafola lea hangatonu ko ia ʻo e houa ni, pea mei he malaʻe Halano, pea mei he Televīsone Tonga, ko Finesi Tonga, Malaʻe Lone, pea foki Viliami Pouli, pea mei he Letiō Tonga, ko au ko Kevin Lea. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. She was floating up in the sky with her eyes and a beautiful smile. Oh, my baby.